O le ua uma ona fofola fala o le taulafonga. Wa ta ota fo i pangati o le tautianga. Wa mai a fo i ona tapui le langi sā. A wano tātou wā tapua ia ma le tapa au le langi. E ala i ngā luenga o le tala le lei sa fi tā i tunga i ei au. Le au fai ngā luenga tatofia le atua e mai se fo i sā moa ma le tapua inga i le nei aso pa i o le alii. Ma lo fai o le fai vai i tau susunga i whawhia ngainga. Ma lo fo i le tapua i le mamalo le atunu o Samoa. O lea fo i wa tātou toi wheiloa i tātou porkalame Masani. Le aso sa muli o Januari lua se fuluma le ono lua whelua lima tālofa lava. Le maotau Samoa vi inga o le atua mana unanga Masani. Tu sa o atu Pete Worley sini au se tālia. Ba lua male ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le fionga le taitai sili. Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tamau a inga. Fo mai o le polokiki. Le fo mai o le tulafono. Ai o le taitai o le vaenga whai e puipuia i ata wa tangata Samoa. Sunga tu le e pafatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fia ngaru malemana na yoti ai ono Dr. Sailele Maliele Ngaoi. Vetalenga ya mulitalo. Sailo. Tuli fau ma le kampani ma losi a le Didi Sal ma na onanga whaalau iloa. Masani, ia ao sina mea tonu ma se mea hota mawai le fo i le ata fia mai le hero po kalame le a fionga le whaipule le itu malo fale ata tolu. Tau whale ale le pule, fe pule a i matafeo tu puola tu au pepe le ale le au loto le ale manua rimoni a yafi. Aso soifua ma so whailonga ina le mamano le atunu. A o vi ingo le atua soifua e pe ona langi ina le tele o au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. E whaatalo whaatuai au ona tatofia le atua i so se whaatatapuai. Le whaafenga ingo le maot Samoa vi ingo le atua Reven e sau a sora viena le anama le whaletua ia upulasi. A fionga le aki e pikopo, fionga mo se tui. Patele, pa i o le itu ai ngasa. Ma le mawalunga o le ekalesia katoliko. La wafionga le prestene o le ekalesia metutisi. Sunga le prestene o le auso whalafani, le nofo asea. Sau wha inga ta maa matina malo lo manu malo. Sunga i tausi matanga luenga. E mai se le mawalunga o le ekalesia metutisi. Le sunga i le toe ina le taitai o le ekalesia metutisi Samoa so whaatasi. Revensione tauleota. Ma le mawalunga le ekalesia metotisi so Samoa so whaatasi. Whaatalo whale taitai fono le ekalesia e whakasa ma le whaletua. Le nofo ato i ina sunga i whawhia ngai mai se le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga le toi ino le ekalesia la mo sa ato i fuata ina. Revente le tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no. Ma le mawalunga le ekalesia la mo sa ato i fuata ina. Ma lor soifua manuia i au na mwhaletua le ekalesia e o Chile i tūpālangi ma Samoa. Tā lofa atu lau sunga basta visita whelawa i a mosa ma le whaletua i a vai tama soali i. Basta sanga le tula epa ma le whaletua i a whai upu. Basta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Reven awa tama ta whai ono ma le whaletua i a Katenari. Basta moana tuloro kapeteni poloka i vau ma le whaletua i a Petala. Talo fale ekalesia so fitu le tūpālangi Samoa. Basta soninga solofa ma le whaletua ia whaavai. Basta ainu umori a ngā vi sama inaia ma le whaletua ia saipeto le ekalesia Emanuelu. Kalesia le upa i o aso ngatai, lau sunga le epikopo. Sia nava te vita ki o sia nava ma le whaletua ia Jacinta. Moli maua i o wale ekalesia so whaatasi kanana fōu o a uma ekalesia o alatua i tapua i ngā Samoa i le atua whaamalo le tapua i. Tā lo wharisau wha i ngā tamama tina malo lo manu malo. Reven Tavita Roma ma le whalitua i a Tailua Roma. Reven Sawa i loto ma le whalitua i a Peri se loto. Reven Muli anga telesoti ma le whalitua i a Potofou. Le tina malo manu malo i a pevi tautua maua se aso whau mui longo tae au muli pola whale o manu sawa inaia Julia Moli malo lava le tatalo. Fatalo whale au sina sio tātou watunu malo le finau. Malo fo ili ono sa ili soifua matua o lo whiangai mautou.
Tau mia i le falaefu ma le apulpulusia o tō whanga i so se maota, so se lawa, mai se tonu o maota ngase. Ia tau ia ina ianga le leile atua lango maluina o tauta o tonga ti ngai le ne yaso. Isi o sio tat fatalo fa sio tata watu no pele o Samoa o lo ia a inga wo mai masani. La wa fionga le ama malo so tata o malo maloma. Sio fola fionga le. Tu ia ana tu imale li fano vale to aso ala vile lua man masiofo. Fio talo fo il pa io a inga matama o tama ma a inga le usonga pule mtu mua i tu au mala tau a inga le tai ma le va ofono ti. E hale tapua inga sio tata o motu mai sa e asua ma le vai fanua fo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa lua. Le afifio fatu i to fa le ula lau na mtasi ma upu ya te ole motu sa. O e maltu la fono i la wafionga le sa o le o tasua tele tu fele ma le fale tua ya so a Vivian Perfume tu fele. Ta lo fale fionga le tai sili. Tai il vaenga whai puipuia ya tawa tangat Samoa. Lau susunga tu la epa dokta sa ilele maliele nga oi ma le fale tua ya chilen. Ma le mamadua tupu mai o le vaenga whai le HRPP. Wha malo fo i mo le unsui na le fono i le maiaso tuana i nei. Alo fa tai le atu e fina ngalo mamanatu e me sin to file mu tai fo ile HRPP supporters lango malo si po kala mel mo Samoa vi ingo le atua la wa fionga al professor to fa manino ai o le forma ai o tamau a inga le fionga komiti tu ma o le karesia metotisi sunga le faila unga fa mao ni o le tana ile lei ya fa ya o ngasi ni o le University Samoa doctor Professor Dr. Afualo luanga lau wha amwe tau roa manu wut sa lele tui toloma amal falitua ya Rosemary. Me se o tupu mai o le tau tua Samoa. Superhero tatou po kalame. Fionga le li fai pule. Le ala i le pule. Ia ale autostusi fo i le vaenga fai pui ia tau tangata. Me se fo i le falitua ya Sharon. Professor soifua maloloi na Dr. le ausa to le fua tupa i Samoa take na seri mal falitua. Malo tautu ato noo. Fionga ia lilo fotua manu, ma le falitua ia baby Fretten, ma le nofua alo mai Hawaii. Fionga ia vui Nicola Wofo, ma le falitua ia Molly, ma le nofua alo mai Sini. Fionga ia le manu, le ala misa, ma le falitua ia Fafango, ma le nofua alo mai Melepone. Me se sunga ia tupa ia le vaililingi mau mua nanu, ma le falitua ia Marina, ma le nofua alo i Sini. Ia mes foi le sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le faltua ia Maria ma le nofoalo i sini fa taitele lango malo si po kalame mo Samoa vi ingole atua fa manuia le atua i pisinisi o lo tautua ina isi o tatou atu no tuila e pafai ai ma le faletua ia maunga mu ma lo tapuai se umanu matamua fa ali ma le tausi ia sinta lofi pole patu uma Viena na nai fau muina le ana tupu fia ma le faltua ia mo nan ma lo la val tapua ia te o tau le au sina se o tatou watu no uina itama matina matua talo fatelesia se kolasi tikato o malo tatalo au lele matapula se umalo fereti funga so vale fa alaba au tio inu ese Paula Banks fa asu tusa fa fili le sina le avai Maria Akiau Tuala Maria Blake Lock, pepe si itia e pangalu afisau fo i malulota matangi vila wano. Longo i pule peleti to i loa le ifi fa ai ufa mau moana e ke loma. Rosalia mo popo mila, fei leu, ia mese le tina matua ia telesia sa nele a foa, mafuta mai moa. Pafta i tele ia te o tau tina matua tato pokalame. Vi ia le atua ona o tau, whaftai fo i lango malosi le fionga tai sili ma le vaenga wha aufai, e me se fo i lango mai le nei pol kalame. Ma asili i fiti i fulisia inu e tele ili wha aso o tau mamata au malo o tapuai. Talenga ia ngafo pula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana, lau fili a rona whai ngafa ma le faletua le susunga ia to ali ma le ifi pope tuala ta ma le langi ma le nofua alo. Tamamatua ia te o sanele tunai ma le faletua ia te o matanganu vao leota me le sea ma lo soifua manuia se wa muli tui poloa ma le faletua ia te o amataio tapua i le fau ma pepa po ama i o lua papo ali i Paulo Ioane ma le tausia a kenese moe malo tanielu tito manua timu faletanga o ai Farani Swan ma fea o taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina
le musu ngā uta brown ma le tausi ia tina. Lolo mataua ma pauli ului ma le whaletua ia ngā fosifulu. Pali i tele muangu tuti a punau lo tango ma le whaletua. Se iuli ali i lango lango, fatia lofa pōvi ma se iuli whale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale, tuala tau uma le lua ale si o muripola. Si lia la e ma le whaletua ia le Lovi Burtis. Ma tau tia sanga la a pelu se asom Celestina. Tu au pepe se te ma Josefa ma le whaletua ia ko leti. Si o ne haitang, tau e tia tafu a sua maroini, sua pentito po a mai o e tamamatua. RJS, TV upati le lominga, vai tovi Filemoni ma le whaletua, King Solomona, Vita Smith, Dwayne So'ohalo Tia, Robert Peterson, tau whaiula making i le au pepe lome. Pionga ia misala au ma le whaletua ia Stuila, whanana i pupupani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane, tupa i o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka ma le whaletua, Manusina se Stefano tole foa ma le whaletua ia matai a tio sa whaatonu ni umata. Mau salafa ono sa itu whaanatu eti maulalo. Braces langi a yang whaalua mana o seli na aling nahio. Kolkita tuala Maria tu sasione onsi whaanongo lele. Veronica a Samuel. Malo lava ia te o tau tina matu a tina feololo ma tina lai te o tatou pokalame. Ia whaatai fo i tosoani malo sin nei por kalame. Ia pento woni lotu pea. Petonia salele mo pola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa ia pele sauma. Le fitalenga le fale fitu le tofa ia lapa kolisi le ota ma le tausi. To e sulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lusi pa utalo se walunga ma mali umai. Tau a fesili amitua na i malisi. Le vave ma Monica Bala Smith, afa Malau Brown, vaya ma Janet Langshu, a matawhai a Vito Iosefo malfaltua i a Susana. Moto sangele toi tu ma Anastasia Piwiva, lofi posia mo a pelua ma Rosita. Faumuina po wesi tangi lima matania, neu marikau me valo ia pasu i murivai ma le tausi, vala i Felice Ioane ma le ai ngali i. Talenga ia le whau wau tu ua ngase ata, ma le whaletua ia Lisa Sole ma leipen, au atua Julia Leifi, whautua le le Iosia Savila ma Jenny, ta te o fatia lofa, mai nu woti, fionga ia unasa mai na lepa Kay Jelson kuka ma le whaletua, whaumuina se fosione Alabama, ma le whaletua ia Alabama, Mika Muripona ma le whaletua ia Filomena, nganga e olo Tony Taleni ma le whaletua Papa Sama, Lupe soli ai whalupenga ma le whaletua ia Tile, masoilo roane misa ma le whaletua ia Oli, whaumuina lea lali au waa ma le whaletua ia Lita, fitalenga i le whalefitu ia le muamane e mia ma le tausi ia Lei, tofi lau ma le whaletua ia Wanaem, ma le whaletua ia Lina Tiuli, whasavalu liu ma le whaletua ia whaalongo Felila, tu ule au talili, sua filikari ma uliuli tawai uliuli, o le ale mea watupu. Na mula ulu ma le whaletua ia taua le toa pele pesi te tamasone, fiti sai whelo i tula epa, taputoa ia feta le ata au e lua tavale, me se fo i le talenga ia au mua pita le au tutu manu lele ua, e le tise manu lele ua, luku Jimmy, tali au avau tu ua. Olo manu usini ma le whaletua, ma lo lava le tapua ia te oto uma, ia e meise le kālesia kātoliko Samoa Ruti Hill, lau whetalenga le whalefitu, liuliunga tā le tō whai le taulangi Robert Stewart to le afoa, talenga le taulau niu o no fia nā uma mānai a ma le afionga i a sūla Daisy ma le no fua halo, Elisabeta i te tamausu, ma lo lava le tapua i a te otou. Ia mese tau po inga le afionga le sao i a tau manu pepe sopo tā whea mali i tonga tuki, ma le whaletua i a peka pāka tonga tuki, manuia lava nene i aso i lau fionga le sao. Ia me se fo i le fitalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i te mani sa mau mai pest. Ia me se le tausi au le ia mana ia ma le ai ngā lii. Whātai tele lava i lau fitalenga sa mau tapua i mai nei pokalame. Tai fo i le lango mahalo si pokalame le maut sa moa vi i ngō le atua. Whamanuia tele le atua i lau fitalenga sa mau tausi ma le ai ngā lii. Ia me se pisi nisi o lo tautua ina isi o tātou mālo whapelepele o Samoa. Vi ia le atua in mato au tuistusi lungo apio fōlinga me se fō i lungo tātou YouTube le mafuta mai fō i le nei aso pa i o le ali.
ia whamanuia atu le atua ia te o tau. Mafuta mai tātou pokalame pe ona masani ai o le vi inga leo le atua. Tātou te fellowshipi whaatasi ai le nei tūlao le fiafi a matalio le tātou pokalame. Lua se fulu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le vi inga o le atua sa ta pena ina le ekalesia katoliko mai fale se la uta. Pe o na o tau sila mai ai le lato au fai pese matango fia le lato toninga me se foi o lato si fofonga. Ia o lo i lalo le taita inga le fionga fo il frentua ia vai laa. Pe o na o tau sila a vai laa. Tole foa. Va fusuanga tole fo ken potoa pe ona o tau sila mamai mo mai ai le wa fa malo atu fo in mato o tusi no apio fo linga le wa ai atu ya te o tau nei tu la le fiafi ya junior sauni ma persone Josefa malo so i fu sa mo malo lava pa pe fo ia manutai fa sao malo so i fu maluia fa pe fo ita ese etuale. Ia e mese le fionga ia tuala Emilia Leota au kuso lea fo i mafuta mai ia whamanuia atu le tua mo oe male ainga uso. Willie P. Smith ia whamanuia le tua mese le whalitua ia loma le ifi mafuta mai Amerika ia whamanuia atu le tua ia te oe male ainga loma.
Ropena pe fo ile autupu e ropena mo mafuta mai I tufulele I Samoa ma lo lava le autupu e mafuta mai le uliu te wila maxi ia pe fo itina ia bila wano tupa itaala taputea sera tangaloa ma lo soifua mai se lava le tina ia se ma lo fereti funga vi ia lava le atua se ma lo ia ono le ma lo si fo ina pe ia te o tina ta te mafuta I pe lungo ta to pokalame Doreen Misa pe fo I Lucia Ioane Loka Chiti tupu I liu ma lo lava le soifua manuia Mary Tateo ma lo soifua maua pa pe fo I Moealia fala ma au ma lo soifua se la tupu Filippo ma futa mai I falefa o pe ia ma lo se la tupu Filippo ko kiki au man tuan me te ma futa mai ai ana fo pe Samino Flo J Raymond ma lo soifua manuia Flo e mes fo ile fionga ia sula Daisy tonga tuki le fo ma futa mai fa manuia atu le tua le nei tula le fiafi e vile Solomona ma lo Nicole Ioane ma lo lama pe fo ia le fionga ia matai ati o safa atonu ni umata fa ftai lava matai amor cappuccino ia fa manuia tu lava le atua I la fionga pe fo ile ai ngali tai le anga le mai nei po kalame nga fo pula salua tele mos tai lava mafuta mai ia fa manuia atu le atua le nei tula le fiafi Nati lai Mans Walker, tai la wafionga alfaltua, mafuta mai I New Zealand, ia le atua nati. E mai nu woti, mafuta mai foi au kilani New Zealand, ia me se foi misitea ale faio, ia le atua, tai songia, ia lava le ali I le nei tu la le fiafi, ia watatou le mafuta foi nei tatou ofisa, ia ona wale tau nuu le fio mai le fionga le tai sili, ia lea, le alava tātou te mafuta ia so umai lunga tātou porkalame pe ona masani ai. Ia a o whaanga solo tātou porkalame mo I lātou la ia ele I o ni lotu nei aso. O te fia lava e whamatala mo tātou ia ele I o se lotu nei aso. O le tala la nei aso. O le tala la ia tā vita ma koliata. Tā vita ma koliata. Ia, mataulia fo I o tāvita e pito le titi a leo le whanau o toina. Ia, o lana ngalue ngā la sāwhai. Ia, o le nofo fo I lea ia nui ai ia manu o toina. Ia, wao nei la uso matu o tāvita e tau le tau a lea ma o la fo I ku. Ia, I ora kaua ma whiriskia lea ngā. Lea ngā kā ua ia fo I ngale I le whono at pale me. Ia wo nei la uso matua o tāvita e tau sosoani a saulo o tau wino o tau. Ia saulo la ia o ia na o tai ole vaenga au. E whaalongo uma la ia le au tau uma ia sau. Ia whai mai loa leo le tālale a mātu o tāvita sau. Sau e adu e ave ia le mea ailea mana I o uso lai o le taua e. Ka lo fai na yo uso ai awa keling ila kwa ngaka wa umanga nga kafasi ma ya ki nga au ngaka bika nga alu le usita ia ta vita ka bika ki nga ai wa ka yo mai ale fai mai ya ma to ta vita sau ave me ai nga yo uso ya lo ta vita fai lo le ia le tapenanga o le mea ai halu loa I ole mea lai fai el tau ko ke loa le mea ngupu e alua ku ka avika fiu e vava ai se lele I loa e ka avika ia bala au le ngō lea tapa ai ngā le wha longo ko ka avika I le leo maka ukia sau sa isa la elu ma ke kau e makwai tua e le hanga lalo o leo a le leo wa ta lili mai ale au taua ale tai o le au taua laitu au kaula le fliskia le ka ua ia fo ilele sau se sara elu matatau ia wa kili ainga va ile pupu vao ia e lafi ai ia le
ia le isala elu ia lafe ko ai mauso ka vika ngei pengi king on kolila nga ave ngei kawa ia wala lafe atu ai fo i mauso ta vita ia lafe ko ai fo i marika ika ia o mo fefefe ko i fefefe ai le sau le leo mai ka alili mai o le leo koliata ia le meana wati ngale loto ta vita ki ngale loto ta vita vai akunga ele ai wa fiu e vala awonga uso ele ai se ai kau kulo ia saulo kau le kai la le ole afa o fe uso vai mai lo le o saulo kai no po fere ngi popo vao o la lafia ia ko kau vala au ia ka vika ai nga o ka dili mai la vala au saulo nge sau se fit se sala elu ma ke kau sau wa vala au ia pe vala au de sfa fingere lenga na malo a mai ya ea Saul la fakulo leo wa ala me ko la fia fai mai ia kala a Saul ele se singa ke mafia o fa ko baba ai akur kamalo e kingo ese kamalo ka vika oisol ol makwa o mga va o ko Aila ki ai loi la lo ka ka bere be ai le ngai nga mai fa fanga ia o ngau so ngai ia ki ai la lo me ai wo fa fei ka so ka vika wa foi la le wa le ai be ai wo ika ka vika ki ai loi la lo man me ai ka ngo ku lo ma ka vika mai la wan o hai le fidiskia le pe ko minga kala le ka vika o le fidiskia le pe ko minga ile ma fa fang mai le o le ku ia ai fai mai eu so a wo ke kaukala ikiki o lo fo ka vi ka le ikiki ia le so a wo ke kaukala ikiki ia o li fai ile mau ma ngai ia fai mai lo le hai le la wa ma ke kau man fidiskia la ia o so mai lo le saulo kalai mai o fo saulo ma ka dia fo o fo saulo a fo a bea uma ia mata mai ia le puro le o bea o ia wa mai fo ele so ani nge ke wa sau se kao ia wa lo fo o ele fa ngi fanga kai mi ngai le ngi fanga ia fa kwa mai nge ia le ka fanga ia la le ia kai mi nga mo me au fo ele le le la ia ma mo me o sape ia ma ko ia saulo fai ofu ia ko ole mea wa umangenga fai ofo ka vika wa o le pulo wa ka vika solo ma le pet pedu le fa mo ia sau fai mai lo ka vika ke lorko ka ngo ka vika mo kwa ma fa e mo fo ka vika le kiki ele ma fai ka vika nga ave nge ko nga ke wa fa pe nge le ma fai mai lo markara ka vika lorko ko o ke le ma sangi nga of ya ko e kango ku lo ka vika yo ofu le ma mo e nga ma sangi ko fai la lo makavika fai mai la yar kala les fai la unga eli mama akavika ngalu makai se kile lo se po yesa ya alu lo le kavika manga maka ya kilo mai saulo o kilo mai le ya koriaka ku mawalunga mai fa pesca mai kavika ila lo fa pe fai mai le kala saulo ya kavika o hai le ngei o ngi kama i monti ya saul nga aka saulo ya kai piora waka le fei kai la ko la aka saulo o hai le ngei le mafau sau ya ke aunga o hai le ngei kama i monti como fa kusa kama i mea fo ile le ia le vili la va le ma ka vika la va ai ko wa ka vika se be alu nga eu makau dia fo ofo ka mai apa mai anu nga ka ula loi ia nga o lum ma le moa o lu le va ai e ta vita ia nga le vili fa mai lo marcaria ka vika e kali en filiskian e ke sau ia ke au malau pelu mau mea uma fapenga
ai o ke alua ko ia ke o sua fo Yesu nga sasau al ma tata vita alua ko pa sasai luma ai family se faila alua ko pa sasai ko ia vala au ko lo le ki o le fare ko ai lu mai ia fai mai lo le markala ia nga veke mai ale sa wasa nga o ki lo male ia o le tala na mo tatou e le ioni lotu a o le o nga la male o nga tala au al fa mawalunga ia iloa na o fa atasi male atua ia emanu ia o sapadinga le wa mafuta le wa mafuta mai le fionga tapa fa sina ia to le foa le nga fa alo e fa feiloa e lau a fionga le tu ia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo o le na tu ina tu ia o le tonu mai pe a o le fa ululu ngole ai nga malo si se ba ne foi la ufitala ngai le la u lo tau lau niu a le presidente o le kalesia katoliko sa mo ruti hio malo le so ifu mau ne tu la le fia fito le fo Malo for soi fu ma le langi ma e ne foi tu la e te tantonu e le tuas fam talanga i nu mo no fa talo fa le fio le nga pa ia ta to maftanga mo foi no fa tu lo ia fa pena foi na fa taire lo fa malanga le yo ta to li fa ola a mese lava le lo fa le tua lo fai pea il ta to maftanga le ta to wa lia mai foi ia le so nei le so luas le ono le so nei le so fa na Australia fa malu le so ta ai no ia pio ne tasina bainga taua ia ta to lo no fo nei Australia nei ia le anga le yo le tua hala mane nei atunu ili tio fa fa le po fina le na fa ya no ia sembo me ya feta ma hamo ia oe sembo e te no fo le fa le ia feta i lo tato mai ne tato tangata ina me tato no fo nei nei atunu e fa le ia feta ia maroso maro fo lange mai nu ia tato tau fa fa malo la va so fo mau sa ka nga va be mai le nga fa makala kala mo e le yongi lo ia sei ada nga kala wa apa me ke ro ka dikama male filistia ke le fa longo ia le se me ia wa kuai mai ia wa misi fo o ia tala mo e na o lot na le yoni lot o te muso de talia tu wa ka fo yo fo la filiskia vai dei po kala de vai mai vina le su e falu manga mai ka ya fo yo mai fa pe mai le ama ole te mori e si di inga ia nga fa punga ina fa filiskia ia le la te mori ai te muso te tau tala se uma pena pena nga fina le tato ma fo fa e le uma fo na fa tu lima mamaru le tunu tama matina ma tu tato pokalame tali foi le fio le fio tai sili wa fo le pokalame masani le nga maulunga mlanga fa tai ai no fia le tau sanga mai tau sanga e tolu ian tato fina mai ai wa lu le fa wa fia le la tato anga le lima ma dia la le nga no fia fina le ile tele o te mi taulu ia nei fina uma i lo tato mai le tau unga fina e sa wale up e ai lava se mea e fina le pongisa pea ia te mi sa wale malam le lau tato wa ai wa tafa mai ata o tau le leia ia wa ai te mai tai o lo wali i lava le ia fa pena se tu lango tato wa ai atu e moni lava le up e tu wai lava ai fai mai le lau tato wa ai ne le fetoso inga o koriaka ma matavita ia wo o tonu palemene wo mai ai sa fa pea tai tai o me ngakai fai fia e na tai ai fai fia malato ia wo o tonu palemene wo vatu ia isa ma eli ma finale mo le filiskia e me ta o ifu ngai ngoa e ta pea ta vita ma Jonathan tau peta vita ma Jonathan o le tala vina le mo au kesiano e se fai ngā bo ina ma fana ya ela malama la verta ma Jonathan ya solo ya ta vita o tala na fi fa no le tino va tu ton a mena va me filiskia e tau mai ai de te leo ti ngara ya e tau mai ai eu te le lola po fia me filiskia po
O te nei loa por tato tamai tai palemia. A matalia o filiskia le na fasino ile o koliaka. Ai a fa pela e matalia o tato lo le si sengo filiskia me Israel wa. O le filiskia le pelitolmina. Lo inga ka mai o palemia la fa fua. O le matua le fitau ia o le la fonga mena tau wa tere mena sa noi olo na tu fa lunga le to fa ya olo pa pe ia to fa de fionga le limista ave ese me ye tono le na ngala lo le ia olo ia wingo mena a fa pela fia me le fa sino le filiskia dia ola ya tato lo ele perito le min e fa pera na ave sitina an me ave tamaro o matua le fitau ia fa ftai le fionga le mista wa ese ala fa no mana ia matolia foila isa mairi ia te le mam na pe mam na tangata nei o tangata nei le fa so no mertala pa so pito ia pele ambo ia mena na tu at foila fionga te siri ke le mam na mer tu spaia bena na fe tu inu ia fa penelo tato tilo de o mana o le ane me o mai fo isa mairi i to tono le kesle ia ta vita me filistia o le overking ake o overtele tinga o overtele tinga o le filistia o la sa fa mo ai ana sa no anga na fa ile asolua le asonga fua fe silingi ale media male manatu au mai ile fonga fetala yo la to le ye numera ia male watu ia wa ese fo ia ngal fonga fe kala ia wale luas full wale full male vanu ia le wa or full male lima o se malo wa ese ngai malo ia mena te fa tu fa mtalanga e fa fena fa vinga tala la isamaili ma le filiskia e mo na e mafa fina le ile au nga tupulanga te pe o tupulanga fina le tatu Samoa e fina le o te fu na pe fa fena fa tatau e le te tala fengai ma te le isamaili so mai lunga ya apale ambo so mai sa ako a fu la ya ta vita ma mene te le lo la po fer va nga fa sino ai isamaili ia male filiskia ia fa pe o fia mele fa sino le filiskia va nga filiskia ia e te vitawina bea anu o te taritonwai me tonwana ta wale ese me finale e tata no me fa pene aki ngare loko ia tele hatala tala na ia yona tana mtavit ia bueno fo ia ti ngalo lo tanga ta wale ko yo mai intala le wana tala le tawia le mena fa peta ita ia ai atu fo la uni fa pela sa loanga tu lepa e ala no vai me lo tu ia da wa fenga le te sin e wana na leo finale tu lepa e ala no vai me lo tu nei lauti ia o fela me lo tu nei lauti ia lo tu ia no ngobinga o le fa alo la va finale wa mo wai al me sa ton tu fa apa le pesini ai se me lang tan tu fa fo lang ale wa moria e adu fa ina ana bal menan fa me tala me tai pa bia alu italia morianga ya ane usa ya molaki ya le fa ya le tu mai na terminate le to lo yo folding to no parliament o te usita i mo le fa tali le fam snon ya na no sa nei ton ya on le ole do tala la fai ia sa rofa vinga ia filiskia ma isamail tu ma le fitau itu pulanga o talana ne te tu pulanga te mi apale amo me te mi le ta me ta vita fa so longa mai le o le gafa o le melalia te ma fa vai e ta wa te sa nwanga le fronte te silina fai e ta tala fina le ai le o se fa ya ngole e le o ya yo fai portiki na kai ngai de fai portiki o tena no mena nga fa sere tunu o fa ta ya olo wa be sere mta fa ta malo tole fo ya o fa ta dia fo ile tai me bala au mai ile fionga ta sili sa o fa longo ile sa no anga fo ipole fa ta no ina fo ia le fionga ile tamai tai fai pule ya moripola ana rosa molio na o fa longo na ala na o fa longo le anga sa vala au mai stasi fo ia o te tanga fa longo le anga fa sikele o le kilipi le fai ona
Ato la me mau mai tanga fa longo ia na o fa longo la vale ato le fo. Ia mana ia fo ia le sau no anga tama tai fai pule. I le la tau lava ia i tu. Mai pe lava ole ngase a ma lolo tu la i mai i le la tau lava party. Le na sau no ia i le fionga i le tama tai fai pule. Wa o whaalongolongo le lei man tatoa i saunoanga le fionga fo i tamaitai whaipule le fionga ia muripola. Ia, wa matuato tosa ma la tauto le foa. Wa tutosa ma lava le pāki le, mai se lava ia minsta ia e tula i mai nei. Na le lua lava minsta to le foa o le whainga malo le talun tula i mai, o te fia iai. Na o le fionga i le minstale ia matamua Basati Pulfanga. Ia ma le minstale ia to susulu Cedric Schuster. O te fia i minsta ia to lua. E ala ona o fia i minsta ia to lua to le fua. E fai lava la uanga luenga mai la ua ia mafau le lei. Pe le lei pe le angalo na taunu unga. A o la ua ia tilo iai. Ala mai la mafau ua pau ala mea wo iai le la ua ia fo ia tau mawhainga. O mingisi ka uma iai maka mai le fionga ka mai kai pare mia to le fo o le makua kala pe pelo au nge mingisi ka. Ka lunga kura i mai le ngei whainga malo le fasa i kokongo le. E tau a vea le tatou. La le ua mori mauina. Le ua toi mori mau mai lava muripola ana rosa ia. I la ua lea whauinganga o le makua pepelo lava o mingiska nge whainga malo nge maka mai ka mai kai pale bia. Ia lea sa sisili mai lava ia lale mea ngoi ia makali ia ila fionga ka mai kai pale la whaipule to le fo. Ia o nā la na ulo ingai le wha maonia o wha matalanga ia lea na mai e pepelo umal whainga malo lea. Ai pau nane mea na e lua mea na o tau fia mai saunoanga wa o lātou wā ia kusa le wako e ka ua e lesi. Ai pau nā mea lua na o tau fia mai i le saunoanga le tamaitai i whaipule. Le fionga le tamaitai whaipule. O le tusi whaapea o le tusi na au mai i mātu o tu au. Na kona au mai lai i le imin ia le tai pale mia le fionga i tamai tai pale mia ai na sisi umai na to na tofu umala to o minista o le kapeneta ma le kopi o le tusi le o le saunoanga na le tamai tai le fionga i tamai tai pale mia ia a moripola pe ai se ala le mea wa tu umia tusi le ai le nga yo tusi nga le faia ia se sa no anga tamai tai pale mia le tusi le ai atia wia o le ale mea wa nga i kasi ai tamai tai pale mia o mai la tau fa ale o mal tusi wa le ai se nga luenga pale mia fai se la tau nga luenga o la tau min star ka peneta o la fo ia mal min star leo ia o ia o tele lo ala po u por tusi to le fo o sa wa o tau masal e pe ye folinga mai o tusi lea anga yo tusi lea wala ve ina mai ai la u le tusi lea fu al feita ma au mai le tusi lea e se lava le me le tal le moli ai la u e se me ia la tau ma fai tanga tanei e tatai i ai le fina unga le fai nei i le masai i le ma le pelepe ai o le lato vaenga fai to le fo ma le lona lua o mea na o tau finga mai. O le te silingia lea e lea fionga i le tamaitai pāle mia o tamaitai whaipule ia muripola ana rosa. O le tamaitai pāle mia. Pe iai se mafua anga wa ave e sea mai ia mai le minsta o tupe anga i le minsta o tamaitai tinama tamaitai lea iai ne. Ai tani tamaitai pāle mia. E le se mea o whaale tonu. Ai o lea na tatou o mai o te le whaale tonu o le tupe le atunu. O lea ua solo le lei. Anu lai e wa ai mai le lato prokeki, le apo le pepe lea. Lai whai ngoa lato o le pepe. O lea ea, ka ino po anga ko inga prokeki wha vale a whapenga. Ma ngai ngoa vale a whapenga.
Ia, o la lai, no fa pe no le sole. E pepelo uma lava. E o le tamaita i pale mia, o le makua pepelo lava o pepelo. O le ale mea na o mai, o fa le tonu, te pele tonu. Ua le nga o mai ka ano i kele o ku pele tonu, sa fa putu putu o le HRPP. Le lava e sa unua so o lava, ia ile fio ngal tai sili pea o na faile. Ia tātou Paul Kalame tole fo. O mea la na e lua se i tatala mai ai lau tō whae tō sai ma lau whaalongolongo i whaataltano anga le fionga i tamaitai pāle mia tole fo. Whaipule tole fo. Malo, e whaftai ai nuu mo le manatu fina leo whaalia fo ia whaafonga le pa ia lasi o sio tātou atunu. Ta maam tina, ia ma fitu whaao le tātou atunu. Ia iri whaingofia e nuu, ia e te taritonu, ia e se teimi tu la mai te fionga te te sile hanga tonu ai fo ia le tu langa lea la tau ia ai ono se ai tu fafo ia ta tau ia pe na fisingia ia te tali tonu lava la ta fai ia tu se la ngona vai me mo na fa tu lo le tato wa le tato tame tai palemia me se foi de kakeleta pe a totala lo i tu langa fa pe nei ia we ta wa foi wa ele tali tonu ina le tato kapeneta ia ele tio sesi we lo uma lava de mamaru le tunu na iai taluai ona iai nei fai pule fovia ai uia na tu tonu lo vena mista le sunga ya ni wava ia talo sia sa ole ngoa si o ala pes lava si uso le se de fie iai ia fa pena fo ile le final to fa ya fale mabanga pole fiona ya fi maono titi maya se tasi fo io o uso wa la wiloa lo na fa maoni i misi fo io be ia ma a finale ma captain ia tatu au man Samoa e misi fo ia sa be ma fa ya au man Samoa ia tu langa fo i tu la i mai ia lo na tau le leia fa tai tele lava o ta fia lava o to fia ia fa ma mista ia fa pena fo i sunga ia lang aia po le talenga fo ia lang aia ia se tama fo i mo leva fo na tau tua ia mo longa fo i lo na tu la i mai na aso ia lo fa wa e mese la fu ma to tu ia ile te mai tai pa de bia ia a mese le sunga ia mau ia te lo la mau la va ia e o ne lo la mau me lo ia tu langa wa fo te lo ia te lo le ia te fia fo isi nei fo tamali ia o vanga ia to fainu te tari tonu tangata ia leva na tau na ia te tonu le fainga malo le ia ale la wa ese menei la vanga le ia o ila le sa we do fasidi ia ai manuia la tu la me to feminista ni wava pe foi ia fa le mavanga sunga langa ia ma le sunga ia mau ia to mama na wa foi nei tau sanga ia te toyo le tato malo foi ia tu la fasili ai no pe na ta ua ia tu langa le fionga pole sunga foi ia mulpola no rosa molio ia le ses le po foi male le fa fonga ngale tunu no fa sila tu se vai ten ia le o sister in law ia e mulpola ia ai le na o le wa lunga tu langa nei wa onga me ta pole tu mai no ia e le apala ia le ai ngai me nei ta lava no tara no sa pole lava le melo tu lai me nei pa marulu tu foi ia mulpola ia va pe tali no tali fasile ai lai tu foi le pai le tu tato pokalami o le tulaga le masau noai nei mo le pola ai nu i lau whanongolongo atu e se tusi o se tusi ina tusia e mai le tina o tu au ia asisi uma ia lātou tono le kapeneta le winga lātou uma lava e lei ai le pina lātou ilo umar tusi leo whatatia le luma lau ngā whunu whatatia luma tamai tai paramia o le mea lana iai mai le lua whenua tasi lua tolu o ma lua whalua lima e le itara noa inga lava tusi lea te le lopo ngā whia tonu ana me le tusi. Paul me leo te iloa ina e le tusi pena sau noa ia le fionga le tamai tai whaipule ia mulpola mulio. O le mele wa tupu a whena le inu, wa le tari me le tamai tai palemia, le e batu tari i le atunu. Pe batu tari te le lopo wheme tari e tamai tai palemia, wa le mena e tatau na malam na mai tātou. O ai la tari e tamai tai palemia, pe tari o le tina o tu au. Pe tari i le tono le te le la po fela rufe mai ai le sanuanga sunga ia mulpola pole mea e pasea ina wale tali mali palmia ia lato ia pole tali mali palmia o o pesidi foi la mena si e lato le tusi ai mai tusi ia
e tusi sa o ale tusi ana sisi la ia le komisina o leo fina la tau ia le tulafono ia na foi sisi e foi famsinisili i le tulafono e avele tusi lea aloa ave nei le kapeneta ar kapeneta lea le mafuli kapeneta le vaenga lauti le la to vai atu nei i tonu alani le na vatu ar famatalanga le mitanga la val tatu pokalami te mi wonga onga tatu mitanga fina ngo upua nei le mo ngo tatu pokalami ana tatala to fa te mai tai paribia o manuia Samoa e le wata tala to fa de sunga ya molpola ya la fa te tala tu no i te tala to fa te mai tai paribia le wa matan tala mai lo fa malo lo la o dia le tariana le ta o tu si le dan si umala tu no vinga dei o malabar kapeneta no vinga la i de menene ya tatu fa te tali te mai tai paribia awa o le facility le lava tu me lo mafofa ai se me wala nga de tusi ana fai nei la ele finale a pupunga tia la audi pe ele tu dia e fie me la audi e ala fa mata e mau e fa per tusi le ai ala me wa mai ele termine ina wa tu por fala vela ia long winga la ele no te mai tai parembia e a faina e a faina o male la to competenta le sai ai wa o le musuina le nganga pa ia ele finalista ia o se a faina no le vana musu ia te mai tai ia mulpola ila aso le tusi de ia le la ftua o mai loi ile pupuanga tia ia la audi le la ftua o so mo te mai tai ia mulpola fai do tu langa le la me wa sa wi mulpola fai tu langa le ala to tele la to yen tu fatas wa mai lava mulpola sa fai tu langa le ai sia ai on ma fa finale pole lava e la wa va ai la me wa tu la i mai ai le tu langa le nei wa fisi mo na ia famsino le lai tu por lo ia lai tu e se mafuanga ftuata wai me nei a wol levan tup me la ia le wol levan ta wa na eta to mai tai palmia ina ta tala mai to fa a tonu na por vai asolia on ta tala mai le te mai tai palmia por al mena na roe na lo salu ia tu do lava le na lo mul pola moli o aru sengi mele e wai ta sin na sa no anga tole fort mai tai fai pule le fio mai mul pola tele me ia ngungu al mai tai palmia ia a file fam tala tu vale o le ta to te sufi pe te mai tai palmia i ona sa no mai mena nei o le na bota tala to fa mul pol o le na fa mai mul pol la finale tele me ia la le ala o mele tu sile a mata mai ai le la ta to fa long ia ma nei la o le fa mai te mai tai ia mul pol la molio ia terminei e tele me ia de tau talai te mai tai palmia nei fi le mua ia de ia ale me monia mar fa mauni o le tusi le o le aunga le o le me na mafu ai ta to tana no mai si me cha o le tusi da le e a fia mai ala to kapeneta Mariela o le a fia me o le a fia uma fina la to a o le tali fia me o le tali fina la to a me foi o tupu mai nu o le fto ala langa mai ina ufa a faina se tasio lato o fesili la na todo e ona tato mafofau o le ala le vinga me le ufa ale le pina te mai tai ana Mariela e le lo foi tato po le alfi na ngaro tato tapa usi le langi a ton se wala le e fa lor te mai tai parmia sa e fa matala mai o le al mele na lo anga lo sai oi a mo pola nga lo sai oi i Hong Kong sen ia ile pisinisi na ia le masa no mia vinga ya laudi o le no fana no fata no le fianga ia fa walo ri aso e le se me fa pena tonu kapeneta no vinga la o mea nei no atanga nei fai e le kapeneta le la le bota to wo nei vinga le mea nga le wa vinga le to telefone e la to te tapo ia la fianga te mai tai palmia ia fia me to telefone e tapo ia la uli man la to banga le la wa tu dai ona lo sa fai masu ia banga la uli sidingia te mai tai palmia le tusi le ia ma to dia de vai aso fa nga solo ai vai den fino fa ia tu se ta la finale pa on melo fa ma maro le tino
o lea lawa tātia nei la le tūlanga na o man whātātia fia me tono le palimene mai fia me tātia atu mea nei se temi o na whamataraina lai lea lea lai e temi nei te mana tua lava o le sunga le anana whātua le mea ngai karo le fia me mai le la atu udu mai o ai mai tō whamamaunga lea lai e tā whamamaunga o le fesili la na ngalawa mai e fina le morio o le fesili ana losa morio o le fesili le ia tātou i le tamaitai palemia ia le lau fesili foi la tātou tamaitai palemia fai sau tala le mele na le muri polai o me mua na o le ana te whātaritari fina le ainu o le ana sau whingalo i le tusi le ana mai o le hane na tusi wa le tusi le ana mai i wa te le lopo le ale tusi na pawan me o te mafu e le te mina fa longo ai nu na fa longo ia e le te tama fo fa po fele me te mawanga ai na fa longo ia fa maruru mai le tunu fa maruru fo i le tunu fina la pe pela tala le na fa longo fa tala fa pe o le tusi fina le pi ave ese ai ave ese mai nei mea e awane i toi tau talangia le mariu le ia fina le mafo fa fina le o sitina o le mena na whalongo ai le se mauti noa ai pepe o whamatala whai whatu lau lava le atunu ia a whaila se tūlanga whapena ai nu e te leela le ngonga tusi mea tonu ana le nsau noai mulpola o le saile ni tamaitai paramia longa winga e te leela le ngonga tusi lea wa le tusi lea fina lea iai e lea a fia ila na le tamaitai paramia ma le vaenga le ia fia foi le na fina le o mai e poi na fia tusi lea o ai lan tusi lea wa le wata fea tu fa matalanga ai sia me wa fai loa na kapineta ai fa fea leo o me o mai tu la fono anga i leo pena i loa leo le tusi lea le ala wa mai lola to e fa leanga ma to e fa leanga ma fa leanga ia le fa in o le meana na mai la to tonu me fa leanga le malo o me umma ta to malo o leanga i nu le me se me o le le la tato vai nei bo o la to finga bo o ai ale ia le tato va ai ai pion tau no le fai au fina le fai au le spero sa mo le no fai au le na ma no le isai tools fu le la mo tau no ade tala na ia o le ma pa masiasi no le si pa masiasi ia na tato tau no me nei in se me matangani me e fai atu o malolo ia e uto e uko e la langa mai mena ia a faila wala langa mai e la langa mai umba la langa mai umba le vai aso e manuel i fata perta to parliament ia o te faitaila ia mulpola na rosa ia watu lai mai i fa matala sia mea wa forma mangale tinu ia tato fata talia te mai tai palimia ia poleana sana fa malam lama a fa mai lo te mai tai palimia o me ia lini me malo business la udi po business la to ia te tauna na face fai unga ai no ele fa pe te latu te tonu sau le fainia wala fa la tu o mena le tali atu na o le tali no lua le lo fesili tu langa fina le fa pe mena atu te tonu e a fina le lintupe ia ele lo fita to ia por al fina ngalo a fie me nate sa no por fina ngalo ia tamai tai palmia ia taunu fa maru lu fina le fa fia fo ia mo pola ia ratu de stofinga ana wa mai disi e suina ia ele lo ala ta to le mena a fa pio se tala fina fa pe mai o le ni tupe ia ta to te lo le ia inu mai ale terminal ese le HPP le mo ma wina masa no anga le fonte te si e o ese te le ale tupe la tunu sai ia ia te milane ia o le se tupe a to no na tala mena tamai tai parimia e di ma ro te mi tara no pa wal me lo te lo te mine o ese ia ma fide mbu e to fidi me le tunu to minister nga te faltato maro ma fa lava ino io e fa pena fo ia o telefo e o fo ia tamai tai palemia ma la to sfulu di mare ia nei ile tatau wale mana tau na malolo le mana tau na malolo telefo e tamai tai palemia ma la na sfulu di ma malolo ko ai ma le fasa io ne ane me ko o mai e ko e fai le malo o le wa mata mai na ia la to na male pe mai ia la to ia la to ia pe mena le fata tadi mai tatou wa le sina mea le fata tadi e o proclame le fiona te si o le ai fa wa le malo ia e fa wa le malo e to sfuru lima ia a ta pual su vadu ma le dos fu o malo o mapi e pule mai lunga de numero la po a pauran malo e pule tu numero la titi ia e le taun tatou wo fa pe e matanga mai le mo le anga i se fa nga malo mo lumana
le ala nan tato fatetari fa petaitai ai ala fata apele parliament Maliela. ia petai ia ese lava fuanga tangata ma fuanga lo papena lava na tato usita ia fo ia me lo tato vava ai O que eu for lava tole foi se fai pupula o nei mea. le le sina me sinita wo O que fina coi o for kama ikai pare mea ma ngai mea fai pupula fa penge. ele na tamai tai pan mia finale ai nu ma to dia fong fetalai o ia le na fa pele la fo fa ni fe fam talanga na tele ta dia ina se la fo ia longa winga la a fai wa fai mai fong fetalai na te le ta dia ina se la fo ia o ala winga nei me na ta we tele se ipsi de fe te te si ia ali ai fo ia le tari fe te te si ia la to tari fe tato po kala me pe a male po kala me le fiong te te si ele ma fai na o talia se ta po ngonga fa penai no e na ngai abia fa mo ye lo ngaru lui a fa pe tau fa alo vina le se tali a mai ia o ke fa sanga tu ma tu fa matala le tu fo ia le ma le do fa le to ia ta to tau an ta to no fa ma se tar ia per tali atu na pe sini la fiong le tamai tai mota ma fa la Ma lo fa aftai fo ia ile fionga ile tamata i fai pule ia ana rosa mola na ia fo ia fa matalanga mataulia so se tala lava tauna lua i tu o tala. Mo O le ana sauno nei la hauli wa fia fono ele awal tamata i pale mia ma le ma la tau ia fa te ane na to lima le alen sauno ia le fionga i amulpola. Fa pea. Asa lua su fa lava le ana watu ai leo e loka mai ia lauli. Ia o le asola na fiua e tu vili tamai tai pa le mia mo se la vea i mo lauli. Ai le tali. O le ala na fai ai loa le o la tau fontanga. Ia ma faa te a ia mal tamai tai pa le mia i la tau saini mai lava le tusi i le asola va le tasi. O le ana fai mai ia le kangi kala la uli ia ua fia fono ele awai le ala na fono mai lo lato ia ua fe ku fo inga o kanga ka pepelo e sa oa ele manatua pepelo pe apa fai pepelo ia matari foi o lato ana mulu nga befi ia na me ala to ia apa o me ia tato na le usi ale mai moa ma falongo ma falongo titilo tu I ma titilo I ia fai lo na fai unga fa na tato ia ia le la wa fai tato fa masino ia wa le fo fai mai la to ia o le tali lava e tasi wa le fa to ina te mai tai pare bia makuli ia la to ma tali fai le fo ina fai mai ia sa no anga ale amuripola ia o le fono ale e tasi le so lo su fa le na to le o lo ka mai la uli na le kali pare bia le fo kuli ai ia pe me avena ta una aunga ia le pe aunga le tusi le vai le tu mama ina ia to le fo le tusi le e ta tauna mara malama le tu no po le ale tusi le o le wa mai te mai tai ia mul polana lo sa mulio e ta tauna malama le tu no ia po le tusi le o le tusi le a mai le tusi le e ta mai ai ia tia wa ia mala wa fa minga ngal tusi le ina wa tupu manol fa la vele alauri tua o lol ma fo fa wa vanga le tusi ai sia me na le mai ai le vanga le tusi i le temina mai le tusi a fa lo le ai on fa pero lo fion te metai par bia o le amato ese ta le tusi le na fa le ai kia le la me wole ave le tusi le o le ave le tusi le o ave le tusi le ia ona mai le an mele we tupu non mele ya lauri lo mai lo vanga le mele tusi le o mele le fie lo tato o le ale tusi ia po se kusi oki po se kusi pi po le ana ko nga kusi fie lo le tunu pala tusi faila se tusi fa te fa te inga a mai le se tusi pe o le nganga tusi le na mai ai e ave ese umani fa masinonga pe ave ese mina ia na ngona le fa no ma diela lua wo so ina po ina tusi ma le fai mai la to tina tu ia le mele silina ta wo mene e avet fam snonga no langan mata upule avet fam snonga e pule fia me e de pule la to fai ana tu sina vatu ia fia me a si e la to e no mai le na fai na le tu la fo no wala to mai fa masia si le il tamai tai pal mi tu si le ia avet tu la fo ne lo po nga kuri mo ye lo wa ma to dia me fa pene me mo le sta ya fa ya ku fa ko nga yo marolo ai o mai fa me fa pena
ia mena ta le atu i matua a Ai le te o sila atu fia ia le o pale tele. mia le vo fitu fa na awala Ai te sila fia o tele fo. O le ale mea ua toi lo te ele tusi. La mea ua koe lo ke ele kusi. Inga ua pōpua ngā kia la auti. O la a fai o le tusi awana i toi tala noi. Awana i toi tala noi. Ele na la uri le popo ngatia. O moripola o fina le o semo ia o fina le o leoka lati ia malauti o la to mai le popo ngatia ia masui minsta o malava Ia wala ngā leo fua fai kau pule ngā lea ngai. E kua i le madiwar ka mai kikile ia le ale le pule. a fai le nganga ia te la to le temi nei e tam fai la to e fa le ngā ina fa msnunga le ia cha wai pe fa pe tu so matematenga tuai tua tango vinga pe fordinga mai a le ava no le ia le tamai tai palmia e tu mai lumbar fa msnunga ma to le fa msnunga fa fa ya me ma to dia ta to ya fe puari la sofa na le tu la fa tu la fa msnunga lauti au ti do la fa msnunga lauti e to fa ya me e wat mo te dia va tu lo fa tu langa e fa msnunga le ma u ma lauti le fe australia o mo fa tu langa o la sofito mati yang wali le la uma e sa we lauti mena mo yanga Ale koe sa. ya kede loa ia lauri pa on mele ia o la fa ka le to e lua so la so fu no fitu va uma la no ya tali ya ia februari to tali la to tali la so fitu mati fa ma fam snonga mati a pelila bef to fa fam snonga le sambo e mo mo la fa fam snonga le o te lu ia pe au loia mai pe lauri mo te fam sino langa e fa pena fa fam snonga le sambo po le ana vale tu pe alu la mi tono le tu ele fe ngo fiena maua ai nu Ma dia ya na we to yo tu langa le e te tau lava ona to e faini si morianga i le tusi le o ma Mea matau ngā ia o ngā ere kala le ngō whamakalanga ngai. Awal kau no ilu. Ia le wa ia filiskia ia lako se isala elu la ke kau. Ia le wa lako nei kama isala elu le wa pāoi. a fil me ne denga mai la to me dam tanga o leva na to mai to ia to le epa fa le anga le chapipi fa mai wa lepe le chapipi mo matanga ta fau ia mo tangata e mafau le anga fa pena ia o la to fau ngale ta lepe le chapipi ia ro ma lepe Ia talu ai tole fualanga le wa ia tua passive time yo le fionga tai sili. ia le Ia ale vi inga leo le tua i moli tua i fo ia lo faanga i tau mi ai fala efu ma le apupulsi o to fanga. Ia o nisi o le mamalo le atu no i tono maota malawa e me se fo i o maota ngase e me se lava le tinga so i fo matua o lo feanga i pea mamatua ta maamatina i le aso ma le aso lili umai ia o tatu so ta inga ma le fionga tai sili.
Se fuluma le 2 minute ua te ai nei le tu lai 5 i sini au se tālia. Malo lava le whaafonga mai le mamano sa tātou atunu i le nei tu lao le afiafi. Malo fo i lau whaasausaunga. Lea ua mafuta mai le afionga le taitai sili i lungo le tātou wala laina. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le fo mai o le tu la fono. Fo mai o le porkiki. Ai o le fo mai fo i o le tamao ainga. Le taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a taua tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ai lolo fia ngaru male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele Maria le ngaoi ma loso i fua manuia. Ma lo le fo lawi langi maa. Ma lo lava mo le usuia o le fono le vaiaso ua tuana i whaaptai le atua. Ma whauwhaunga ia meise o le toa file mu mo le tau vaenga. Ia wha ma lo fo i tautua i le atua e ala le Ekalesia Katoliko. Ja. Malot po ile tato iloto ofisa ile pawo wina pea tato pa soa i sama noa ia pia fine o aso leli. Maria Ja. Tay lama le nganga ole asal la mai se tatu talanoanga le lo mua fo e lo to le tio trete yane wa to sui fo ia tonu spai on le tulanga fa wo peo kontanga al palmele lo panga solo nei Maria ia male tulanga le motonu o ia isi o tato o tunu Maria te tawai on a toa pea le matu o va ile pawhenga iai male malo ia meise ia le vesi o iai le tato painga malo Maria ia o le tūtāua le nā o te whaara lalo tuai Ia le a mogus tato te lo inga face to face ia Ia wa mesia tu foi la wa fionga le nei aso. ia pai aso le tua Maria o le taua foi o tato whakarana e a matai upu foi fola Maria o fionga le tua e siana nana o le o mai le mai aso Maria avea mata iala mo tātou i le ano le mau pawhati a tā mai o tātou pawhengai. Maria. Ia, mai e le ia se si fo e tawale me tātou te whaia. On whanau manu le tua, molon tinangalo. Maria O tusi la sa utele o le so. Mo tātou Paul Kalame. Ia, o le tusi ane mia. Maria O le mia, o le tusi upu. Mai na whatonu ina ia whaitau le tula whono. Ale tua i le motu o tangata Israel. Wa lelo na le tua whalongo i tula whono. Maria E tātou te manatua fōi e tātou talanoanga mua. E oi po le taimi na fio mai ai e o tātou. Wa ono se lau tolu i a
le au fai o tu la folo fa festeke iai ele au falsaio i tu la folo mo se numi ai tangata Maria da. nei le ano nei mo tu la folo ai ua se numi iai o le mamla mai matangata e tu la folo tonu la mai mose e se folo Maria da. e ale ala ua o feo ia whapea ma whai mi winga i li tal te ngai si pangale atua. Wola le tula folota. Maria la. Ia, mantua foi o le tula folo o whapopo e la falsi. Ta wapa furu rima. Ia, o tira tula taua ia, tula fono na tangata nei lo tula fono ale atua. Sau tonu il fale. O furu o vai. Ia, tele i si o mai tonu il fale. Na mo na le na poi e nga vo le Yesu ma lo so il fale le spazio io. Te o matala il fale to e lo tu ia fine. Allora tu fa un alo na lo e solo i vai o Yesu. Ma se sa male fangu malongi nga tonga ta. Ala pasa e pola e lingua. Ma pau wai vai o Yesu. Patangi a vo lele ia la sala o salbo. Maria la. Lela o mama ai vale te tau atu iai ia yuto al falata o apostolo falta se male au forsei il mal fine le fai bo mato saloi ele no posso che inga Yesu la petala iai lo e al tatu i mafo ponga le fa vai Maria e la tope. Wa le ma fo fo yu to ia i rona ma fo fo yu to fala. Ma nei. Anga o mai ave pakau e mo wai tu fa mai matstiva. Ma to lo ti le ngai Yesu. E to te tu mau ke matrata matstiva o pa pa. Maria da. Mele vai finelea. O fata i buanga lea o lana tōng sala. E mana tua a maliu le tata eu. Eu Yesu lana riva. Le ula lea o fata i mua fine lea o le maliu o Yesu. E mapea lo Yesu o mele fai e fine lea. E tene lea. Ole o na tala e o tala i tu pa la la. Maria la. Ya la ka ko pe ka waya. Le ka ko pe ka waya. Ba u fati mo na sio nga ya e. Ele ta o mai la tu si le. Ale tu se ta le ta o le mele. Poi la le no tene. Ya Maria Magdalena. Matai la Maria Magdalena. Ole tu fine o la salolea na toi Paola Yesu. Maria da. Ya ma lo no so maleta. Maria Magdalena ma maleta. Maleta la le. Tali lilo no la. Tu so se fine tentale. Ai ua matua sui atoa lono lama. Ma avea e masitasi o so'o mawae. Le lango ya Yesu. O ia po ila lea na mua whaangi a Yesu na utoetu. Ia Matalena. Al mapuangal na whaangi ai. O le taua o le so'o le mea. Matuali liwa atoa.
o ta wala ia mea. Ona, wale loa tangata tulapo. Maria da. Lela na mau mai atu si tulapo no lea. Ma fai fatonu la fai tau ia tulapo no ia se furu. E nga fai kau mai ai kai au se kaare, te suru leo. Tutu lai tangata leopo kata. O le fatu a whalongo leo fai tau. Tau mai e nal fata mala o la tō fwoi o staulanga. Ea ele ngā tere la. O le tūlanga fwoi o le tō tere tō ngā tere whai mau ese mai le tua. Le nei ua fwoi na ngalu toki ai le tua i mose. E alue au mai mai o mai ai kupito. Mai lo le tua lo i ai tu la pono i ngole. Mantua le tupu mo melea ai le yaki. Ma toki e lo i la ia mose lea ma tai o tangata Israel le mai tangata lai o walo foi ele tu fasa wa ai kupito. Le voi la foi ele pale na tu mo se le tu ele foi na lui ele lo sau. Se ta. Wa se le mata. Ole e fai atu ia le atua iai. Alu, au te le i fai a ele ngungu. Au te le i fai a ele tawaso. Au te matu upu lo upu tau talai. E langa lo leo mo se a mai tangata. Mai o e kupito mai te lo mea na upu ai. Ale tawal na ole kuki lea. Ale tusila corneto ma tusia luka pasi umi ole o mai ai tusila paulo e corneto ma tusia luka alo o mai ai paulo le tulanga po ile o tangata tofia e le tua e tofu tangata malmalo pale tua oisi le ma apostolo oisi le perfetto oisi le ma oisi le malato e fai valenga oisi e fa malolo e mai o loro we o man fatulanga mai le tu tangata se totas ya la tu malu mai pai i tangata se totas mai pai mal papao lo vinala o e ana tofi e te foi ona e te bon patino leli na e tofi ai perché e avea matatai le calesia le lei fatu ai mi fai atu i lungo dei papa perché tu le non le popete Texas mai le palatino Texas papa ma le papa malo lo no malossi lo la e malossi palai i lungo dei papa fatu ai la calesia ya me no tie la no tie po nga na le pa na me fa manga lo sala ya mai o la na ta ang la
ele malo ai pai to so Maria da. ya ole ai agua le kalesiawa ole alwa ele mo fakitau ya ole alwa le kalesia ele o le o tafutia Maria da. o ele mau ele foi mau que esse seiba tonu le kalesiawa ya ole ai alwa le kalesia ele o tafia ole mela na ole manino e to fuata to isi to fiera de apostolo to isi e to fiera perfetto isi ya wa e ma wa o isi la to te pa malo lo mai ya ma tu la esa e te poi on fatta o to Gesù na e to fiera e gai ya te tai e te tai Maria da. ya il tempi e fio e la mia te e parlo con ya apostolo ole wingalale na ole tau tu si ta toma ta tu to fina e tawana yesu ta e parlo con la to da vis o la pula va te la ta te el te ta ala no venga o ena wa tamia ai le leustai to singa ale tu Maria da. ole tau ole na ole se au le o mai ole mele o yai le tato tu ole me mone ole se mago Maria da. Awai le pulea sto titi se malo to titi se tu Maria da. o le winga le na o bebe o malo fate mukalas malo fate mukalas o le tai polizia ya il palmente le fai pule na e to fielo le ma e fai il malo o fai il malo il capeletta Maria da. allora winga il te mirale ne ole sì ole la tu la alta to malo e alla ovviamente mala bensta Mana solo lima. e solo lima lo solo le va alla ovviamente e fa uole la to fai malo e mato e solo ma non è mato che non ho fatto ma il mato poi tu se non fa le nulla le o tu le fai o fai tanto fatti non il mato ngalba o le o mai o bubu o poi mako qua Pele pele tasina ba nga le fata tani mai le tunu lo fionga le te si o le ma qua che le fa che cavolo le o le fai Maria da. Come avevo col papà. Ya mi papà lo fumo. Io mala con papà. Maria da. Mala mamma con suba lui, con il papà. Maria lava. Maria da. Oi, fale lei bo bo. On parle. No, ma io non la idea. Fai il fondo da tu. Ale anche lei la ngalva di cavoli le vuoi. O se me fa mal vedere tele il va in baia. A tu la il mele mo kupu ya sapa. Maria lava. Maria da. E akangia mai ai. Le tu le tu fa mal vedere tata. Ele vai mai le a tu balbalama. Maria da. Ya. Ele não tem como se levar bem. É verdade, não faz coisa que se Congo. Se Congo é com a cola. Olha, tu lá tem a cara lá. Tu só olha o está e a filha é tua. Oi.
Yo e pe le tūlanga. Ia, sau noa lau whiong te Ale tisi. tūlanga la na le ua e tato malo. E mantua voi ale nato na luenga le whawhautua. Maari e Maari e la. la. I. E oke le mak le venga le maku whawhautua. I. Te ale voi le leo, voi le ka balbaloa. Al whawhautua. Maari e la. Ale mai sa o ta ua foi le pato upuna ane ina ua o whamawai I. e la ua whai e le whamsinonga mawalunga se unga mkaukia. Se whamsinonga o kalsanga se unga mawa e mkaukia. Kau ia ngā whatenga. Ia. Ale rolana o palau loa ai o na ua talia le ao le mano. I. Ma o pailoa le tu'utulo le malo ia kene usai matulapono le matou te pi'ipiki ia i le tulapono I. tulapono o le fa'ato'ofi le pu o le atunu I. e taua ia matou le mele la ia ana foi silafia le mele o e matou ma ke atu e fatau to matou a mai leo mo me pa o me pa kupule so me papea Maari e ka la. lo o ai kai no ni sila la ko ke fa ye me papea o le pa o le pa e te ma ko ni me ola wa papa I. le turanga la na o le wo ye tato malo Malo. ke le al fa le kongule ya e le me masan o tauron fa tatil palmen Maari e la. ele tau na fa wa wete Maari e la. ele te turanga fa le manino fa te nei ya le ma tu e olo ale fua ele vai nei I. ma tu le tu ya ma le ya swinga o batu matau lo saupea i tonu a le vaenga lo pulele tato tinu e peo tinu ngalo i la tou sa palota e lango swinga Maari e. ia le voi la ua mate tūlanga e la tou na mara swinga le ia ua iai ia tou na la tou sia iai Boy. e te le fale tonu leo ua iai ia tātou tino kua ke le al fale ko Maari e la. mai le tūlanga al whawai o le me mo ia uka lepe al whawai le ho ma lepe al whawai al whawai o le malo Samoa o le ala e mātou tēnā no pa mate tū ia matalo pe le tua e mo mai ai le pasino manga o le me tau fai Maari Maari e e la. la. Malo. Malo sau no whatupu lau whionga te te siti. Ia o leo whaafonga rea tunu o leo e sau noa nisi o tūlanga sa taritari e fwoi la tau. Ia e ui lava ia e mai manino lava lau whionga le taitai o le le tuangai ia polo whionga fwoi te siti o tātou pokalame. Pio tūlanga ne e whaale o manino o fwina le. Ia leo pe wātangia me lau sau noanga. Ia le tūlanga le an whaapea i le whunga whitalai na te le tadia ina se lafo ua le whatutuina le malo. Ia le foi sasa no tamai tai palemia i tūlanga o le abatu fina le tūlanga ia e avi o le fautuanga o ia avi le fautuanga le ao le malo. Al fesili da lo fiova. Ia, o le tonua le wei tato o le wo family e ina umba ia inga e to ilona la al malo e fachan fai unga Maria la ia na tonu. Ale tūlanga le na le wo family e ina inga o whawai le matou tinofo mata e mapufua wa o le mele o te otone iai te ia o lo uwhai o le ale malo le pale mia ma lo isili a lo isili a lo tuai le fautuanga o le mevoli na le sa
tua ia ia le malo ai macha le tomatai le sa fai fautua al malo opereta sanga mai ata ole fautua nga ole fautua nga ula al malo te tau ona o se la fautua nga ale ila al malo ale fai le fai nga palo to po ile to tu le a fo ile ia le mata o pu le la na la ia fa si le al malo fai fai nga palo ta ai ko ka o mai ele fa si di lungo ole morianga ale kuchime ale memoia le moia na tupu na ami mai ma ua ai moli ma wafi me na vala mai le al malo ma o tu ma o ia lana le al malo ana tau no mai o mana tu tu fata apel pal mene tu penga palo tu sei manilo mai la ko tu so pai mo mela tangi la ala fai lo to no la sa wa o tel no ma tu vai ma el siempre tel toy la tu vai no sabe ma tel no ma tu vai ale ma tu fa tuanga ole tingalo le ma tu vai ma te ole ta tu ke lo ia el lango la pai ngolen pai mai aba o kime ya lo vinga va tu le fa tu nga fieme ese la molia ya molia no o fai ma tu fale le ole si la na me la molia ya o se kwa be se te le me ele o lu fa tu ina o le al malo o finangalo le al malo ia na fai se ia le na fai ma dia da le ala e fai mai wa le o fa sala le bala le yunga le malo na ya ma o ki me la pa ma ni a che me la pam ka la tondo ya lo fai tenga palo mo pasina be o pasina be o fai le mato sengalima le un ton moria e poi ma o sengalima o fale le nga ma ta me mai le foi la to ya ale wingai no mala ma ya mal ma ni vai ni ne sa ku ya ma ko ma dia da o foi la se la floco e ngai sa fai palme poi le memo mo ele aise laule al malitoa ma dia da la o tu e lunga fa sa ol fong trai e sinia wa ta upu nei ora meta upu na upu to no ma to le voi me fa fong fong o me ela tu no ma dia da o fa to ia lauli lo ti luma ela le fa punga voi le o lauli e me lauli o lauli malitoa aluale alula samali lo ku ko longo lo ele longo lo el felo tusi le avo ele fontalai o le se ele se sua fai ngo lauli malitoa na lauli nessa pañal mele fa pongo un baile tu ma ta fa la lau e anta mala ulola e el punto la to sau e malia la to fai lau patonga se ele se me ngo se la lau del malitoa e fai le fa lo le swapa le la e palotai ola to no te palo e ato se fai lo totonga ola uli o le se malito ya
la o pulino ai le fons kalai. Ile sola male. I. E io se la uli al marito o te fa malu ko i. Se uso ya la. I. E la no o te ta io il mal o la io le tuangai. Ai se me o te no ele sa to no fa sa ina. Ma dia da. La no tu e lunga la wo ye pa masina wo man pai. I. Le wo tu mai lunga i si le i ngol pa masina e fa mau le ele ai se swapa e tono le e ngo o la uli il malito. I. Ala wa mai ele ngol pa masina ma ua o mai malapta i ngo le pa ma o so tu la pa. I. O tele e sono tula se si tula lau tu fa sa o lau tu tele lau te ta i le tu ngai ia o tu lunga o tu fefe fa sa o mata o tu se o mai lu mal maut Maria da. o ta fo anga le tino e fa tino ai le matu tau tonga i lu mo le tua e matu te whaia la me tonu malami tonu Maria da. le malana tula i le uso ya la uli ma fatu ma tau e foi lo na tu le sine le a tonu I. na tulia ma le mauta le se sina La vea. la vea le la no tu ai lunga ai fa fisili la le men la vese ai al mapua ole mato tala noanga tala pote I. wo la na uli ili matau o mai no ile tanga luenga ole al faltupui I. tanga tau put faltupui ala au mai ai iai le modi la fil modi vatu fa olai le faltupita o te mipipe ai le wina I. e tawala la e sa fi awale ponsa wa ponsa o faltupui e tu puoi fare di lamo Maria da. I. o taimi tonu aia e tengo fielo e pago ta o la cocoltea faltupui io la tawai le avo le proketi le ale le la o mai tonu o le talo tope Maria da. te milan na le ministati alla vea tu e lo e lau e te ile tau o no le tau na matuai te muse la guafea le tau I. ai tu la ia lauli sau no le te ona era nati e mo fai tengo filo moi le tu malo ato I. na ele ato se la wafe I. Tenen varsford. I. o aula wo te mal me moia wo fia no fia il pasa longa le alau I. ma tu te mi le o te mai il malo wal ese malmato vai lo fia la il pasa longa lau ole a o mawai ya le kakale pelo I. ole tanga luenga o faltupui I. ya al fasal longa ala o tu le longa o te mala ola e fa mauni wa mo lo fa mauni ya o mapa lo nga yo inga e pa ya mo ka pena in tanga luenga le I. ya lo simi lo le ya la o leo te mana o lau sauranga e mo muai lo tu malo ato
ele afilega e maia na loi potsela wa petala ai pata sa neia sa o wa sa so vai o wa so mai I ro tu malo ola e wa koi leina o moria le malo la mo ku malo e moria le malo ola la wingo la ufa si la malea ai mai lo la o le wingo la o pa si la la ye la wasi na mai e mafai o na buelo tu malo ato o la mala o la mala o le leila taula na o mai tes pa marninga pa to o tono le o le palmene la ta o tele la o fa sucina o lo le so sa lo amba ya fa marninga nei ai sau o te fa marnia e la wa fita o fia la mai e pai o na mo lo tu malo tão ofia tu no la tão tale o abaile o fiso le leo sai lau ala o tu lo va tu fatal al tala le o enfermenda tu salia mo tala tu sia le al mere mo la ya fa mamenga alo lo fa mamenga a mai pepa al tau le asi po ai na bayai ya la papela o no le huele o maya ala alelo o ile fatu watu le la foi alelo como tu que la tu que oye sai no be papene ma boy se la tu li alelo ile tanga lo o ile comitio o tu que el palma el comitio la boy le pot ma maya esa oye le hacía la uni la mai ai olha filha na mai le ele itele tute mas tu se ai ele o sea le pusai na tu mi foi la le tute tal se ngai bel pusai ole a fo il pisimisi le a fo fai per portele a pisimisi fo le pa un fare meglio me ole pisimisi ale a tino ole ala e ngalu va kasi kama mlanga wo ole la va ma avelo lei o ile l'ipoti la mai il comitio tupe che la mai fam sala kale ya tu lo ya la poko kama ma mai le tele yo ina le la ngata so male lo to le ana ya tia ai mana o le committee sa tauna le o le committee o amionga tawlo Então, foi lá no turno lá. Pai de mele e me la o ele sui. Então, ele ripoti le committee to lá. Ya ona o maile o to ta ma yo sui. E fatal o mailo le ripoti. El committee to lá. E coi fa ba un ma meia na ripoti mai el committee tutte. Au mai ai loa male whaasalanga. Whaasalanga na whamalolo, pe whamalolo, pe na tolu e masina pe fia. Ia, o le whaiosesi ko i ngā whaasalanga, e tei o le ane i ai o se la pēna. Dieta. Po i mai loa le ni poti le la, whaame vesi no e la auli, ia. O le wa mai au ke e ngal lipo o tau whaleanga nele moi ia o le la wa tala loa le lipo wa patala loa wa tau la wa mai e kua e lo pa mai mo i de i fo mai
ia tu siloli ni malunga le lani mo na mata po le wanga le lani sila oe le tua sila mai oe le tua sila waka ka al mo kwale le o fakifaka e mudinga ko James Bond extra James Bond al mo kwa James Bond la e se lo la James Bond la ele si kamaka poela nga John Wayne o ke fai ngoi nga ya John Wayne ela nga e vage kere le se ya John Wayne mo se fanga mo ya ole fai lola la fa pene lunga mata se pea o mai se angelu kai mila mo la pure lo no doto sila mai o le tua al kai mila le ma ke e ngopo e me o ka fai o mato vai o le tsuparia no musu tu lo le na si me o le so pa tua ma a mai lo fa tua nga ko le la vale sina upu voi le la pta e tu le lunga ki me sa no le tu la la e a mantua la o le fata tali ma o sa upu ya o ku lo lunga ale a faila o fa ku aga wala le la pta o ya ku e lo ifo pa ma vai mo chava li o ala pe lo ko la la maui isa momo wala vale upula pta molo so ya le pa ma bai ya pa ma bai il mo ole lo tu fa fa la ya la fa la longa mai fo ya samo sila mai Samoa. Mama kaya nga se kia Samoa. Ai nga e ko foi lo pulo. Ile foi tu nga tra. Malon na mafai on na pa se etraka. Ma dia da. Ole tulanga la na. O mata ku mai le foi la to e mai ai la si da la va sola lo tu vai fa sa sa ta fai si me fai la mea au tu mai a cha mo tu foi fai lo to talanga ya vole ai wa lu fa po pali te sa de ko kia vo ile wa mata mai na ona fai na ya la to fitia wala ko le me ke ro wa umau kanga ko fiki ngala ya le tulanga la na o fa sa o na me ya sa tau le si mato ma dia da ma le la wa i mato tu ya o le mela le mate tu wa ofu mo bua kwa ya soma ya la to ya a kuile ka ya ba ko fa ka wa ya fa ya ofu mo bu e va ngala le speaker la le ofu mo la e ofu ni mai lu wa te yo la to mala a fi mo speaker o le la e mato te no flo mate tu ale vanga la le a fini la o furi matwa la to ya ele to foi atu le la me la to te si la mai la to te si la mai ai ile tele fale tonu le o yenta to malo mai ele atole ia tu mal malama ma dia da ele fo ci le fanga le tua io wai
a fo o tulanga ia whaatawai. Wa le metona iai e nā o le tangata o loo iai le whaatuatuanga ale tōtele o le parimene lona winga o le funsia iai. E le funsia la le parimene tengine il kapeleta o ye mei. Ma o le lai whaatalitali po le alisi a yo inga te tau e le alusia e tong whai le al malo. Ma le la. Ma e o le whaatali le tunu wa e le whai e sto sulu lima mi whai unga e a pia e le tunu ato. Ma le la. Mantua voila e tusia sa o patawina. Ta fata auto fatena e le tua ia tulanga tofi o momeo o apoio o lona malo. Dia O e mose o le aveo e mateta. E te alu te tai mele nu. O e arona o lo tute le tai. Na ona te te a tangata ia ero, ia mose, a lairunga, la le mele whai mose. E sauroa na ua sulwhai mose le tua, na mai mose, na mai le tua. Aloe a umai whakaukaringa ro mātua la malato taulima malato ula aulo apa menpo e whauai ngata e a whai mase sa taulo na angele patau mai runga e kutile e tangata e kutile e whasau ina mai le ngata wono na wa ko ko wa tumu le mea ngaka wa le wa le oki ule oki ya e la mea na tu e le mamla mas le so yo kai e mamla pai ta ko amala malama mangkuang kupu ia le mele o mai ngaku sa afe ni mo se lau tau sanga ole i whanau mai masi kula e malkaminge ku sa kolwate di masel au kau sanga neleng kupu ai te mila kolwa fiku yo ele ya la se isala elu se osikaulanga o se kusi upu o se latu kayo ya po se sankerini e malama po se valsayo ile melenku awa ile mamlaba le sakaulole ai pa ko malama e no maliu ka ko pao ma dia da pa ko malama lo melen na po ina patono ile tua ia mo se fause te sataulo ia na o mai po ma ato me mo ame mo e fau e ngat wa e sula la ni ke le fakika u ni mo kule mai mo idele wa lo fakika u ni kule mai ele ile va il fatto non mai le tua sta ona fai se me i lima se tu può vota ya ma fai e mi fai nga palo al fatto ala mele voto le un fatto non mai e fa usa taulo i limo tangata paule a voi le ngata i limo tangata quel faule ia le atola au limo tangata to e fauma ma se lafi
ma kerupi o whatangata tu ai rungo le ato lao. E mantua la e angeru hoi lato. Angeru o lato ia e a koe whatino ina le finangalo letu. Au nei letu. Ea, ale tulanga hoi tātou i tusu singo iai. E iwa i ku ai ngā o angeru. E iwa i ku ai ngā o angeru. E se te rupi, e se ia se lafi. E se maisi tu o mo meo kai kai. Angeru, ngā angeru e se te vaenga leo au pai pese iwa e au pai pese ngai. Angeru, e iwa i tu ai ngā angeru. La tau te tau tua inga mpalongo i le upu mai le tua. E iei fo i male a fo i Saulo Tonga. Le Saulo Tonga le fo tu mai a tātou e Filistini a ele tangata. E usta i pele usta. E au tātou fo. E ale Saulo Tonga i whai tangata le umolele. Le lana patino ai sakani le lana Filipini nga Saulo Tonga. No fatou te ai lo ele tu. Maria daf. Ia malafo ia i loa ai Filipini ia Mikael. Ia vea matute ta i angeru uma. I la. Ia. Makaukia le bela le weikako. Awa taun whapea le aeta tō te ngangala e mo meo whatulanga na tōwhinga le mo inu whatulanga Yesu tōwhinga o lana ia po i laenga e sea apostolo na tō skulua apostolo ia e whapupokulo mpoko whapitoa apostolo lues ngā ko skulua le ngā makamaya o isika kau ya o so o Yesu Maria daf. Ya le kulang vale komulanga le wakako le ni kai Malo. na le tatali po pele me la ayu e kako Pe yo le vaenga le na ia le manino le fafonga anga le tunu ai te i latu mato singo dora fiona te sili se to fa manino mai ya le tulanga le longo vinga na o le tato maro te mine yo lo taita i le sfulu le dimba ia por vaenga o fulan uli o le fiona te mai tai pare mia FMB ia so oi merto vaenga o papa ia lo fiona te sili ma tato HPP sumar valu ia ai lo se fulu au of mumu le vinga le fisili longo vinga na o lo tato wo fa so tu la fono ia lo fiona te sili le manino le au kako so tu la fongo ia kado fai e kai ne wa te a masan ia ku umalo la le wala tai mala wala nga la ido le al malo ma palmia ma ballo si le me ka fai le wala ma to te no foama kilo ta pumbaya e mantua fo il termine lo fatau e matou le to si le mula tu Maria da wa su mai fai ia fai le tu la to si le mu ia pe o a pre tu langa lo le termine ia wa lena wa le to ia se mali lenga le malu ia le lola pe o mea wa abe ese le famus nonga le mali lenga le malu ia por mea la vai ele ele tango fia la vai ava no na tu langa la lo tu mo pele pule le malu no vinga la le au tenenga anga le ai ngile HPP lo fronte te siri to le lo pe fa fiona fa ia tu langa le nei tu so le wa alu fa pe se ma manu le la si awala
Tato fatatali pede anga vaalole hanga ia tu famsinonga e. Wa famsinonga na mai era vaanga le ton. Ya, ele o famsinonga to ave sia lato. Rai, ale makuafo. Lau tala ven faya. Ole te lo i pea le i tapipi. Ma lo tom fai pe matu e fa koe le ko fa mao. Fa lango le uta stala i po le uta tapso. Wai maua mai. Le o maua atu. E la le mantua fo le upu fo le mantus pa i. There is a season for everything. Ale aso ma le mea tupuai. Ale teini kisiai ma le teini whanono ai. Ale teini whanau mai ai tangata ma le teini oki ai. Ale teini ala ai ma le teini moi ai. Ale teini fuafuata tau ai ma le teini re fuafuata tau ai. Ai. Wala via ngā me ke wakamungi. Ia se eba te pela na ngona le tunu urewa ne o te whaad me whai a tia usau ta fiofi. Le whamina ngona le mamaru le tunu. Pone mena lau whiong te siri o loa iau a au ma le HRPP le tūlanga lau iai wā o leo tato vai atu nei le whunga whitalai. Ia o leo whai mai e na te le tere ina se lafo ia tua whatu mai te palia. O long winga lau o loa whionga ma le HRPP lau iai nei le atunu te mine. Mantua fai al mele na makai ta taranwanga ka optau le tua. Na mamla matuai. Ola ia au le tua le matau. Malie la. Ia, te whako i me ia Ole au te loa. Ole au te loa. E tō te malao e whai atu sensi o tala. Au te matua sese. I whai sau tala în whasala i leo au ele. Ia, te whako i me ia sidi dau whionga te te sidi. Ole tua la i ai le taki. Ola tula ola e marina o a. Ia mana tua. Awa tātou te whalango. Tātou malosi. Tātou te ele tua i le teimi o le tua. Nā, ni e rawa. Ia, e te tau fo i lau a whionga le tai sili, na e mataala i le a whionga le tamai tai pāre mia. Le a fo i sa rua tusi a ao ma tamai tai pāre mia i le lua malienga e sa whai. Ai e mo i fo, ia wai whai pui pui ai. Lea, e leo le nā. E mantua fo i nai a awa me puma. E tatu tene lo fo i la ia fo i whai unga i whai ele tua. Nā ria rafa. Ia lo mantua le tala fo e ale le e to ino i opu. E leo e na walau i le tua e fo i le tangata pai a umana. Ia ai alo ko i masakan. Se o fa e te sawai. Ta o te alo wa i lalo. E wa e sila la o no yopu yo e se kuma ia tinga ko ia ka. O ne va ai le tua ia o le e te le pa i lo nola. Ala la na ka ko kiri vai. Ia, ora se e ia le. Ia ana ngai ki ngai fo i maloko lau sapora sia. Mantua la. Ati ngalo lo ko sapota. Ni nga wa kuma ye kua. Ia, la tato se. Ia, la tato se simon tau pule la fiona te sidi do manino. Ia tu atu ye do mai a o le tuale tato mtau. Ia pena e sau noa, ia male ang tau fui nai te fi nau mai lava pe amatu anga ia tu de tu lango tupu mai. E si la pe sidi mana ia te lele
O lena tu la ia tu u lunga mafari lo na fina ngalo pe e sia mua alu e se le ata fina le Yesu la ngalo fa sai dungo le lunga. Le ale se fai ana e pa le ma to te le lopo ana fiana a mataina pipi i le ata Yesu tonu. Ia ale a fulma fo anga wa fa longa tala tu fa persa no anga le al fai pule. O le ai se to fa ia po se tu ala lo po se fa tu anga te mai tai pale mia. Wa e se le ata. Alo te mana tua pe o le ata ea, le fufu a whina le wha vai le tua Samoa. Te le lo se ato toanga pe e manelo sau noa langa tasi nā mata upolo videsi dungo pe ngat whailangi. Lo whianga te te siti. Nāre sa o le mea. E manto ho e le te tonu pare mia. I ata. I. E a fo e le tulanga lana le apo le mapuanga lana e te tonu ni atole e manto fo e o tuane fo yo le tulanga lana e fo e kalesia e la to mla pakena ele te tonu ini ata langa o kai fai diba e fai di mo tangata o le fo ko puale melanga ai fa winga i le tula pono fo le au te ifos alo no winga u le paliani o nga peke e alo se fa lo i se me fai diba le winga la tala le fai atu a fo le mo ki o le mele pa umana mai le le fo le tu la pono sicuro ta mai le mele na ne fai lima ai ko mo pole ko mo ko fa ko ia mose mose fa un e benga i lima que le la fa mtalanga na mai tua al bam talanga na mai ko fa ngalo ba fa e o vola il meglio fa shotata tal fa shotata o fa shotata la tela o qu'il fa o le wa ka bo le sa le timba sa pe al da mo e mo lo e fa shotio mo in le mo o ya mo sa lo la palasi lo ila ai ke iwa ka kulo lo lima ai pa i la ya li digo ko a songi o ai ko lo la ka u le o simina o fa sota al take le ai Mariela. Ai se me va pela o bai el tus países la o e pui lo wa mo ine de ele se me va pela o ala la le ngo ye ba pa ngalo pa ko ka Maria da e va pela vo tu singo la sa le sa le vo e tu sai ta ya Yesu ka sin ngame moria Yesu o soli sapat ya e ve mai Yesu la ko o le io sapat ele i fai le sapati e pure tratta pure tratta e pure sapati lo vinga na upo Yesu ele o le tangata mo sapati le sapati mo tratta mai ele ka fia ngalwa ngale le tong pai o sila ngalwa ngale le o kakal Kalau ngalwa ngale mel na o tika Maria da Yala sa kalau mereka kau ho el sapaki le sko ngai wa le sapaki ko mu ba le sko na ho la tanga de talo mo soli fo ya sa ya ko e ka te ku ka me ai wa la tanga lu la ya la lu no le me pa ngal fa to tanga ta Maria da la na le yo na pa fa ngal wa po ma
Whawhaingalonga te ngā tōle mai, whawhaingalonga. I rea tōna i ma lea sā. O le sā pati a le si e kare sia ma lea sō le li. E kare sia tēni sano uma. O le kare sia o ao. O le whaingalonga uma lea sā, langa o mea kāu. O mea le. Te po ngā whai mai esu, e ma whai ngā whaingalonga le nei. I le aso sapa. Maria da. E le whapelanga ngā o mai esu. E ngā ruai o so whakingo. E le whapelanga ngā o mai e le whakingo ka whakingo le esu wha a malolo tawata. Maria da. Ia pēdau le ata lea. E Maria tangat. E whaikau kuspa ia e le. E whaikau umeia. Ai le mga o e uska isi dea e le uska isi dea. Wa le fai mai de le mato maftanga te mi nei o langa salau kasi pa ki o le fasa o le musu le aka Yesu ia ai te tatonu au. E sa o e le ana le kusi faku pese. E fai fua le alfa kusa o le o fai kau umar kusi sa. Ia nevo. Ia nevo te ni. E fai makali e. Mo ile. E ngā me vanei ngā lea ngā uku. Le kua e la. O le si fai pule. E la e su i e li kai mang. E la mei e le kakaonga makua ia me fai koko. Sa o le le. E mi fonga makai. O le fonga makai, le fonga le fai. Maria la. E mai o le kasina ngā tūlanga whale anga ru. O le sua. Iyo. E makarikari e. Maro. E o ia e su e foi teimina. Na atai e su ia. No whai an tala mali e ana apostol. Sau mawhawhau a whapea lau whiona te siri. Anga whapea la se aka se kua ao, se siri anga ku urungo i o ngā maka mai ai, malai whaaloalo i ai. Ia e leo le haka o lea di whaola o Yesu o le whaola o ngā kauma. Ia e ui lea, whamaka la a koe fo i mai e mawhain koe mai le haka Yesu kongo le lango Yesu i whaavai ai lea tunu. Pere ai. O le mako kai mi a konga i ai lea. Nei lea ka vanga ngā le kau whai ui unga. Au ki kilo fwoi wale saka. O msida kule i le fwoi. E fwong kalai po whelak. A mea ke mile ngā e aluai e a fwoi e supare misi e mela mai le whatanunga te mea kau e lesa lak. Ka no whai. Ano kwa e fwoi runga laka. E la to tu uai ko. Ale mo le kolesa. Ia o to. Inga pe fo inga me fe ya Yesu. Ai o te malama i le tulanga le sa la yo na sa no ya lo fi par bien la te. Ona yo to i to nunga pale kalesia. Mo ile de. La pena è le voy a un tilo pero o forsa e calesiela tu tiene la nome vaquea e che vai a cui mo quale ya ka lo kuisi ala ku bal kolus ma me volna le te mantua ma fate aere to inale o pap el te follow Irate. Ono le nalo fale na avatu ele aki epiko. I o il falsa o le corruzione. Pe ale sa o le mena pai il forno le calesia. E fai natale me allofa ale aki po tutte tono falsa. Na avatu ya. Ya ale mena le sinela ma po nga pa ke ai skoi. Ele que fongo le koi
Ia le fionga fa muina. Ia. Ale la po ia. O me fa pe. Ala le fa musino mai le tu te uma o maso uma. Ia. La le faina le wa matona psili ia. Le o manino le. Le o manino fa fo ngal malo tunu. Ia o fil te me fio melo fio te sili ma le HPP e to me fil ata tato li faola I mana na o mai tanga tale ata wala to faola. Le si mene ona mato mana tua lava ia pili e to fa pe. Pole mena wa pe ese ai a langalela a nga I pili ia e lua ia ai me se ala le pili le tua fune fa vai sa boa te fa fu tua. Ai pion mena o na matua na ma fo nga fai vale ana le o mai ale na tali de psidi dia lo fronte te sil. Mato se e tu dis psidi dia. O ke ia pe dat lis mat psidi. No. Boy. Le mele na ta o le fata tanoanga le fionga fo le mista o le finale le fai pole ya mulipola ana losa molio. Na ia fata tanoa ai ma le fata tanoanga mse tasi fo yo pokalame o New Zealand. O le mele le fia fisili tu fa pe ia finale mulipola. E le fia fai te mai tai pale mia. Le tusi na mai le tinao o tu au. Me tusi o la lava ia uma malato le finale e ato malato uma lava tono o le kapineta o le mato fasili la o la lava pela na saunoanga finale le tusi le po le al mea o le tali me ele mai tai pal me tusi el tinalia ale mai uma makopia la to o le fasili la lo fa fea ia ko nga me fa pene i lo finga le tete sili pe foringa mai o le wa fina u vanga ia ai e se me fa pena tupu lo vai te mini me fa pena tu dia tu ai o fa sanga tau mai te mai tai palmia pe foringa mai ana le tu dia le te mai tai palmia tu langa na nei ele o fa sanga tau mai ala le tau le me e tau me le fina mai ana losa fa mole lo fionga le tete sidi mo fa funga anga le maro le tuno tau mana tu le o ele minsta Awaya tamiai lo na vai. Dia da. Ale tu na tawa. Ale tu si avat. Eta si ale me mawai le me sao o leo. Ele sai ele palemia se fai a pena. Ele o si sole leo fai le nga yo inga fa leo. Le to nga manatu le lo winga atu wa ia loses avelo ia le o tu ia avelo Maria da ni fa tena ni me le me e vengo fianga e go e me fa use wa ina sitanaka avelo le o mai kaka moria esa o manatu ta mai le minsta tawena ia le whaia ia ko ngā mga ku bai whapea. Le mta upu le nā, mta upu e o te le loia ua la toa mea. E le lope na tapa le palemia se whautuanga. Awa nela e masani me whai, tapa le whautuanga mai leo whate fo i ma loi sili. Io le tani, e vai tele na mea e tau na faiso su e nga leo e mantola le na na faiso su e nga fa leo mo le la ya fu ai molianga ia mo ina le tulanga la vai e alu e talia e alu ia la e talia na molianga Malia la me la vesi Tapa wale mea, e tasi ata ngata lea ngai ai. Alu e talio na moria. Malo, ia ai batua mat simun muri do flok. O le avoi o le taupu lea. Tau e whawhongwhonga mai ai tu malo. Maria da. E ana ia Fai pule. E le la wa me se mamat. Ai sea. O e moria le si tangata
ai o po e o ma wai o la to to Malia. ni e lava. lo ka mai ai era ngai ko ku malo fa te mai ku malo la ngai algo es mo I che muri ai le fai le a metto ko per la voi ia le minskaya a sao mai ai ia ona sao ale ai le fai nei to ang tao may ilto vai na mawal ta to malo Malia. ya le la o pa umaw lo makanga Malo. taliatu na ile mata upu pai si vai tele o makopo Malo. Ia ono tulanga fina le ia i pe foldinga mai ia e za ma pa pe ia ro fion te sit. Ia le o no file bu foi. Vai tele ia tulanga wa tulai mai. Ia na o pale mia le wa fia le tunu. Ia ni tala tua. Le si mea fina le fa no longo tu foi ro fion te sit le da tu matu si muri. Le si mea le fa pe ia fina le tulanga le na ia ira. Fa pe mai lo te mai tai minsta ia mul pola. Si tia ia le si tulanga fina le a minsta fina o milionga ia ale la wa fa pe mai na tu tonu le fainga malo ia o fa le tuntupe ia lo le tupe ia la le le tulanga na ai ta tu milionga ia fa pe na fa matalanga o le nga ia pro ke ki le o milionga ia wa fe alo fangi ai no ma inga ia o fusia mai ia tele o no i pe ku fa kasi de fa vai le po le anga finga le ane fa no ku akola se milionga ko malo le mo mar fa ka usanga la lima ona le o makul na sulo ngapele oh iso a ko el makul wa milion ale tulanga la le wa se me vela le no fa ku nai wale le bang ka ya fie me nga kale pe ese le apo le komika awa komiki sa kaunga pa ma so sangi ine fa fa mo fio no bo bio la al komiki ko wale nga ma puai o nga pa ka ya o wale bio nga ya le moka o la ulia o la tonu le voy a te fa longo la tupu ya le resi la inga le la tu fa wale o fa tu fa malu la ulia se va la me pio sa pa ni le ku ia le si pa nga inga o makupe o la ke lo pa nga la tosui ya kupe esa ka la milio na me pio a mesa Malia. yo amakama ko usu ko bikia Maro. Ko ia le vo vai municipal ali yo la voy mo fiu pa ile la ko fer pale yo ga sua ele se pale ole me mo ya sa ko pe ile iskaya ya le million o ku le tanga la to te fai al pelo ba ko malo e ka wale skala usa wele ai ma se e ko malo le skala la ko ala ko kongi a de la ya lua a me so min skala ya lua ko ngoko la ko ka awa la ko pale la ele nga ka pa po pa ai ko e ku le si ko mo il kangale al ska por buscar la e ba ke te sa me pi o fa pe ala mo kwa pi ale pa ngo twa po le kwa se me ko ole ala e da vea tuila mane finale ye le sunga ya mangele le fuida ye le yo ola vea to kon vanga dio la vea ko po ma le voglio mangele fipulea fipulea la kuai va pe wa vere kamuk la kamuka morio ma kamuka morio fa ka sim Oi.
O nā ka o whai le kumaro. Malo. Ia, ko langa mo meu. Ne pi o e whai whapengi. I. E whai a le ma ke kilo. Ia, e mai se le avo le belen kupu kukuila. I. Ma kua mawa e ngā mea ia o pasi. O whena o iai mai pasu. saipa. I. Ni ko ngā mea whapengi. Si o koe a whekasia ku lava lau whionga ke kaisi di nanga le la o marka whakakaranga. Si koe a whekasia kua ki mangkua fwele la fo lea le melenga ngā aluai ia whinga le muripola ngā losa muri o saingi ia mele o i Hong Kong. Lea ngā kua koe luma le whapere o fia mea o la kua ku luma le lau ngā whongo lunga palimengi. O a whea lai e langa me ngam ka o pupe o ka kia ia whapenga. No whionga ke kaisi. Tua le winga ngā le lapo le ngā whai kaimira ngā. I. Ba le lapo le ngā whai a ngei. I. Inga i whakaakia, inga ia whaali ai o mako mga kua whakarangoa kako. I. O le ala le, yo, i e whaasolonga o mako mkau. Ine i o i hai. Ia, ele yo i ai. Ia, o le kulanga ngā le mako whainga le whai. Le kua. Ia. Ia, le afo i le whai ungo le mea unga. Maari e lap. Ia, la vakul mako. Ia, sau noa mai. Ia. La vatu mato fisiri mori mo. Ia. Ia. O le mato mua na whamawina nei whaftai umo le atua, whaftai fo i lau whionga le teitei siri le lau teimi whaavanoa, whaafonga le maro le atuno. Ane mato fisiri mori muri. Ia manisi meo toe misi ai mato. O le ala tūlanga na wei nei le whontanga le tato atuno i le wale se tala whaapopo le tala le tupe. Ia a lea o tawai atu whinei, o lea e mai pili ia whina le alvaenga lea pe o le toi whainga pālota le la whai nei, whapea e o mai a tangata i whafoe e pālota. O lea se tūlanga e wafo le whafonga anga le maru tunu newa i aso whanga soro le whono. Lea le tūlanga lau i ai lau whionga le tete siri. Wan mātou manatu ia, a whawhea pēr le pāsia pili e tūru. Po pili a me vanga i e lua ia. Pe whawhia fwoi pe ale pāsi el tala tupe, la tūlanga la o le tato atunu. O le tūlanga whainga tāla. I. Awai, o le kaimia mai e kala o kupe. I. Ia, o le kaimia ngā e ongo whai ai lo le lapo. I. E mangkua voi o le kala fo le kupe ngā ale esi mako le se kupua ile ate se la walu. I. I. Alonga winga la o se me fatena. I. Awa ele kai wal mela nga nga ai la. O le o whakaato el palme. I. I. Le kulanga nga e uia le fe mai ama. Le kulanga leo ua ia ngai. Wale kon whai el malong ko te isa mea. I. Awa e whalao lango i le io makou po le io po le ai fo i o le vaenga la lako. I. La nga o le mele ua e kako. I. O mkwa kua el whale kong. Aku al whare tu. Ai le au mai ala le mele o le whaiaka. E fo ai whawhikau lia te ngai male kong e so uma. I. Konga fo. O lea e a fo o le tele whasa launga pelo ia mai whalmati. O lea me a maa whalmati. I. Ala ko ke lea kai o koe le yang kele whala au ele maua. I. Ma kulanga whapena. Tulu aku i fomai, ele fomai. Wa kongi fomai e waku e ia ele kongi fo. E waku e afo e encore. I.
Ale tulanga whaingatala na lese ngai me Samoa. Ngā mako vai ako me kupu valurua e on kupu. Ia pawala le mele whai. Ia, ole whapeltaki. Malo. Ia, pio nei mato fisili sa mato whataritari ai. Ia, ai nanga le pa solo lava tau no manga le temi nei. Le ol mato fisili muri whina lau fionga le te siri. Ia, rot vai atu lava i temi nei le fontanga. Pia le o tau lava le tele lava tu alalo le ave ma me manuele tu no whare sauru vai ngala auri ngane nofo lava. Mata puai. Ia uilea. Ia e nisi me te fisau no ai. Ia ai nau mori atu. Ia ole tulanga la. Ole matuti. Ole kenyungi. Aroko fama. Pata oto matu fofanga. Mato le kalier malien fai mako kalo ngapiria. Matal tela no awai manino ya mato me fai. Ale roi mako ke makai kuinga ya le ke idea Ira por mena le fai mai ale po fena to ia fata sanga taruai. Ya na ko ke Ya ale para velar ko inga. Ele lolo kali. Ele lolo kali se me on como lepe le ole. O yo. Como lepe mai pa malama mai video el fale el malo que le leo. E nga aire le mal mai me. O ko ki a o lunga o ke ko ngwa ke le me le sa o ku ngwa o el commission pour le al malo. A ku po ide le va ko le ka ku mo. Mako kiri kio foi se mako uso. Mo ide de. A foi le kaimiri ngai kawai nga lupe sui te kero. Te kero voi fai fale eku. Ale kuai nga fale pakoale e te kero. Che mamma malleai so dan sa ka fa foi pel pakora ma ka winga ya mio al mako fel pako I wasa wala le sa nuanga maulolo ne fai I pe se me alo iai ia alena matu sidi o fautuanga na watu wode mautari doa ia malolo a de fa pe le mautari a tau sawa ia I pe le wa sau no ne ka langa de suisto ina le wa fa me maria tatu atu no ia ole aka elanga dan sawa o va ko ka mil mamao nga o sa vai longele I aporima o ka mil mamao ka fa mi voi ni nga ke lo le leia ele ave o malao so fa lo e maulolo fa ya sa plesking e fo io le sosie fa ya le skanga fa le kongula maulolo le ku maulolo ne ka wa o mo ko professor ne ka wa o ma dia da ilola foi se o fai sim aqui o meia ku ya ko mo langa o le ku ko mo ka maulolo me nga o
ia ele mamla mai la ia skoinga le la ngai se la ka fa yo le sa o ngai yo ese foi me no fama ia al mela nga kaunga ang kamu fai kau kai meia la le il makopiko ole il makopiko a foi fai para de la de ya mako ai sa que le ako te manato na wa que le ina mablama ni sum taupu maria ta ai le nganga ya matou la lava te fapo il tato tunu u de tulanga matango fie sai ya le nganga ya awane i ule mai se tulanga fa le vesi il tato tunu ba tato matanga ai tino mai a tunu la ole tunu nei no moi malai ole tunu mika pa la no sa vai le tu pa vai le tu sa tele tunu pe America ole la to pa vai pa per in God we trust ole ile tu le mato Fatotua. ta fatotua nga ole ile tu le mato fatotua e kusala ale fakokua e se la msabo ka ke alo la fatotua ale ka ke ta na o sabo na fa vai le tua maria ta e fa vai le tua e la fatotua ngala le ka ko ai fa vai le tua sabo aunque le lo voy a Israel un po' acknowledge la to alo ia i tonu te tato e ui o le lava tato lo de Filistini le to Israel o lo na lu ma fuai o la taua le le salam te tato talo mo Israel ole nu ole tu ya le lau tato e vi fini tato ole tu au tato no fala to fini tu sa vai ya te ye sama maria ole sengal na melu e fini tato ole tu mata ole tu fa vai sama au Israel la ole tu fini fa vai alo na lu na lo lang o fiona le tua ai no puta to pati le o yo tato la o le lu o le tua tato pa le tato ya to la fatia en to oficiale tu ya tato no pa tato ma no pa le pu la mala po le pu la pa lo tele no la maria ya matato to fai ne fi ele tu e wi tele me ai fi ele tu le ka ko fai ya ai me sa ta mo samo ke le ngau me ya e fai tato me fi ele tu ele fatela o ela o mato tai tonu o palme le o makwa kele le so kula fo kele e marwala o feo ye kai yo o feo ye kai yo ka le chi ko nga feo ye mato o foi ni ma o fa lau i tu la fo e pe ona fator voi e sera sai tau tu la po e lo sa walu le sto sanga o palemia
Pero talanga ita mai tu tatu university. I. Ano va tu le ala usi. Mo to pai tau tu la fonos. Le ase si le lipa. I. To se yang ele mo ni su fai kau tu la fonos fu le tua. Ele ma se si. Ora ko ke le ba ku la fonos. E ma quale è ma se come ti li vuole schiena fai kau ku la fonos. Ja. Matautia ia le namea I. o ele no ulo mai la. Ja. Sa oila le upo ale si pesia. I. Ana fa tu pesia ula no ulo. Ia vai oto. O mai ati ate o tau, te ia ko ke le pai tau atu spaida. I. Aia, ai bela lea. Ole apoi o la unga he mai aso lea. Ia sale la tau mawak. I. O la unga he le tusi yoane. Ma o la unga ele tusi muli a yoane. I. Ele mata upo lupu tasi pai upo lupu fit I. oi fai tawai yo lola uloku fai kau I. ya tu mai lol fe ya ula sala tau yo la lau fai lola tala na o la ngati ya to vai asula e fai tau tu si yo ale mata upo lupu tasi pai upo lupu fit I. o tau fai tau wai si lunga lima si o ma lima tu ole uroko ya ai ka si alka me ki la ya ele si ala ngalim I. sepuluh voto sangal tem ya kulola el fechao ala mo le si elo asa mai tem sao ki fai tau wai langal tu si yane le ta mule lo putasi na le lo putu di ma fai o pole se fai o pole putu I. ya moro ngale o vale o lo I. Era fai o na ta tu ta Malo papa, wai koe malo avo umal por kalam. Ya faso foi ia la fiona. Se foi era fiona tete sit. Tos 10 minute o Natale o nei tuna fitu sini au sitadia. O koe malo al koe. Ngon to te le vai ngale ya. Ya na le yo la vai de mala. Ya fa malo la vai la fa sau ngol nei tuna le fi samo. Ya al pesele bolia tua ya lo fa angal fa sau ngale fiona tai sini e mes fol tua ya chilen mal no fano. Ya me se ne ma wa ngol tatu ainga. Ma o ta Samoa vi inga o le tua. Ia nei sine ina i Australia, le tamali i Samoa ia te pa ia le vaililingi mau mo nanu, na te fausia fare Samoa tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo ia i e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po, fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina foi fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lena na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale lei o lea whale. Tamali i Samoa,
te whaasamoa atu lava iai whaasamoa mai. Tala noa I lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua I a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo I Malawa. Te le tau tinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa I a vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua I a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa I a le vaililingi mau mo nanu. E tusile o ko ro fale I Samoa. Pule oe pe whaatau I nei pe whaatau I Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi I roa a wa tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uru ti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o le ngā nuenga, mō whaalabe lave I oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala auto pa I le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Samoa I le polonga na fua ele atua papa le puna vai ola mo Samoa e heita pipi Natalio kua puanga ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafetai no soifu a tau tua mo Samoa ua alo a tau sanga o e o le toi utai a upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua vae manua I le no foa inga ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina e ilo alava o le tautai poto ia solo uloua e taui mai le langi lo soifu a tautua le heita pipi aloia yo whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le whaafetai I minisita umaole maota e le tau whaailo aina awa e ngangana o ngā luenga te le atina e ese ua manui ai Samoa wa tu mapu e ai ta ua I motu
sena tau oloto afu i le palapala e sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai lo finanga lo faatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le whaafetai i minisi tā uma o le maota e le tau whaailo aina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa Kwa tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika Sui fai pule uma o le hei tā pipi Palo tautua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana i manuia E le paufua sena tau oloto afu i le palapala E sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai lo finanga lo faatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Sui fai pule uma o le hei tā pipi palo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua sena tau oloto afu i le palapala e sila mai le atu
tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai o finanga lo fa atau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tailo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Whaminute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tālia. Mo le whaamano I le whetalainga I a lapa kole si le ota. Mo le tātou musika māta ngofie. Whi o na whaalawi loa ai le tātou a HRPP. Ia ina ua tau nuu mai fui nei sini au se tālia. Mo le tātou taringa mālo ua te atu. A o le nganga whaaloalo e whaafeiloa I tātou company mālo si a Duty Sound le ua mafuta mai le whetalainga I le whonga mua le vai maunga. Tō whaamutalo. Talenga I atuna I matia. Lau tō whaafo tō Samoa. Talenga I awa I lua. Lau tō whaafiu. Talenga I le avamua. Ia al whetalenga fo I a le ofo. Le ao tau matawa le tātou Duty Sound. Ia awa le whaalawiloa ino ala na company. Ia tunu e mamao. Ia me se lava Samoa o e olo alala I Samoa. Au nanga mawhamanu yanga I ono anga waa ai tātou uma. Ala le tulu yo le paleni na ia inga luas puntala na ilunga le numero Duty Sound. Tala noa mai tala noa atu se tau ngofie. Whaonga ina fo yo la na upenga tawhailangi mtautia le manaya. Ia al whaonga ina fo yo le ato tupe. La fo fua ai tupe I Samoa. Ia wa ia nai a inga I Samoa. Le marisi lava mau. Au nanga ia ole a sau noa lava ia ile whetalainga ia mutalo. Nganga whaaloalo e whaafeiloa I lau whetalainga le ofo. Ma lo soifua manuia. Ma lo le wholau ilangi maa. Ma lo lava le tautua atu nuu. E mai se lava lau tautua I le atua. Ia e ala ka le sia o ala atua I tapua inga I le atua. Ia ma lo le soifua manuia I lau fionga le tauala. Tai. Tātou lewa o tempo le mua wale a mtanga po yo tātou po kalame le ne fiafi. Ia mo yo no mātou whātalo pātou e whai mastu yo tātou pulenga ma le kampania Duty Sound. Whātalo pātou po I lau o fionga le. Ta pau whāsina tupu lau o fionga tole a poa. Ia whai tā langa o lava le tuia ana vea umalanga. Pa yo lulu vāse lua. Ia ma lo le tau atai ma lo po lau.
ia ai mo ia no tai al tawai mato ma sulu le tau sulunga e pe o te lenga i sa papa vai o le whaponga anga si o tātu utunu ia e mua le mātu whātalo pātu ia pa ia i ainga mo lātu tama foi mo lātu ainga i usonga pule matumua i tu au mālatau a ainga i le tai ma le wao punti pa pe pole moto le palang pulu ia pio ta mātua ma le nofo a mapu ia sua ma le vai panua o mai tu langi sao le mtala o mo ai tu au mālatau ma lau ni sai lua ia pa pe po ia le moto sa ia wa tu to ia le lātu topsinga wa ia ali patoi ma tama no tele ia pa ia lava le lau da mutas o pa ia pa tau toto si o tatu tunu ia mata mai lava le fanga i pa ula ia na uai lo sai tu pu ia se pa ia fili ma politu ia na tawilo ai a manu malo ia me ana pa bua tu lava le tu pa ia lo pa nga luenga le tua tayo e kaisia le pa nga luenga le tu tam sa le langi kolo pa no manu ai mai se ia le amatanga po ia le neto sanga e ton foi le wa mai au na paso le tala le lei ia tawia o se patu pa u se le nei tupu mola ai mai se savalinga si o tatu tunu malo pe po manuia ai o le fai masui o tatu pulenga ma compania de sao ile nei fiafi malo le fitalai lau fitalenga le fonga mua le vaimauga ina fitalenga multalo le faafoga o tofoi le peia lasilasi o le tatou pukalame o le maoto sa moviiga o le atua ia a mese foi tupu mai e o se o tatou atunuu faafetaitele mo le faataunuina a mese foi lou faafilai le aganuu masani o le faaloalo mai le mamalu o le atunuu ia miia le atua faafetaitele mo le talo leu mo le tatou mafutaga ia o le agaga fiafia lava ua faataunuina foi tatou mafutaga ia o le foi tatou tulata le faamoina foi ia o vaitaimi foi o lenei foi masina i le agaga fiafia ma le agaga faafetaitele malosi alo o lea o lenei a fiafi mo le talo pia ise me o tupuina papai telepo ya mantua vo ya malos le no uno hotel para velar ahí ya de tal vo ya tau para la le ya le tau fa nga pa ta ya le tua ya no o malos ya le fo wa mai le ya so tele matu o sa tu pulanga ya le fo da mata ya to tele fa na ya bolanga tu la o nga malanga fa lo ia le alaua maua atu faafetaitele lava ia le gaga na ona o le tele lava ou taleni ina foa atu e le atua iā te oe o le tasi ia e lē lua avalasi ia pe tulaga na ia i matou te lagonaina lava ia o lea lava aso e faitata pokalame ia tau lava ni ai se galuega lo e galue ai ia alafagia le atua ia faapena na faapopoina pelo malosi e tausi ai ia me lelei uma lava e vi'i ai le atua ia mulitalo ia tatou pokalame masani fo ia e mo foi na afia foi po va merta to lo to fale e le fale vai monga po i fataulanga ia pia ia po va mai fale vai monga multalo papai a telefo ia o lo manuia tato a fale vai monga ia matu mai la vai su tato no la li va solo mai tongo ia me se foi tato nanga su tato no vai lele ia ba i pangali ia fa pe po ia foi polo i vaiala ma mota ma manyangi tatu fansana nga yuta ia pia ma le mangoto pa solo tanu nga manono vai ko pa lo manuia me uma toda po o nei po la sa matu mafuta iso matu pa toia ia ole matu tofi la uwa tsunga teina pa tono tanga nga pia le sunga ia awa pista ia matpatu ia inga ia le matu tofi nai le ia so la ta wo va nga le atu le po ia mai lo le o fa tu ia mai le ava se o por pola ina tatu ava ia lo le ia dai te sil pio le ava mo ale tu mai ia le sai do ma de sala nga le mata da tu do e sala la da tu no ia te la na ta tu no ale ia mo ile ia da le ia le fiole por fioli la pionga lo mo ile le tu ma sanga ia ni va punia la va ia ile ava lela na mata to tala nei talanda ya o mala ko to balisi ma ko tia ko no ni me se ko e pa makala ili si va ngola ka ko ke dire ngai o pa makala i tu pe to le po kala ka le
Ia le ua fina le patonu lava ia le patau le ave pe le ngor te maro nai faleata. Ia o lau ftalainga i o le ava mua. Lau ftalainga le ava mua o fetau i le. Ia po lau ftalainga foi le fofonga mua. Ia o le mena isi le fia foi le au fafonga. Ia le o sofa matai umane ia multalo. O le fonga mua lesi. Ia a le ava mua lesi. Ia le umane ia le whanongalongo ato. O taleni la ia pia na matou. A fina le na matou. Pea na whai atu matou te le selu atu au tu langa ia le wasi da fia le mamado le atu no. Ia tu langa o lo whafoe da wtalenga multalo. Ia me sidi le manuia tatou whale vai maunga. Nisi foi ia e nisi me te mana o whala viloele ia o tapo kala multalo. Taito le poa, o anap foi le sa whai ai a sailinga toki ia tatou aula kapia le vaiala ula nei. Ia, vai e foi pitpiringa, pitpiringa tatou toki. Ia le wa to tu lai mai sunga presidente ia vala tu manu. Ia o pepe ia o le su presidente o le afionga ia lo manu vao poeta patu. O le foi la tusi o tu fusa karanita enali. Ia o le te loa o antu na i fanolua. Ia ma le to tere o nisi o vanga ia o tatu foi a o ngama. Ia ma ila to foi ia va ia au. Ia foi mo fiere o le aso na file sa fa ia tatu malai. Ia i nai i vaiala ia i tavusina ia po fusakoi ia le tulang ho le saidinga le yo tofi le na o tatu o le kopia vaiala ulale ia le po mota pena ia ni su fa mo foi su tatu no muta ia fa na tuina foi le o le tau o le la kopi ho le sambo ia au wato ta pena foi le aua tatu no mangang to le fo ia o check to ya ta ia ua na waso ia o malon talonga ia pa iwa pa pona i nai no mole alo mani ia ka to pon mo ia mo ko to tai ga ma su ga iaustema o sto mala o va ga ia o lo manu ia la to e se le malo lo o le pio le mi ta ua na to le po to pa ia tu nei le to te lo isi fo ia o ga yu so ho lo fisa mai si ia no ia o ga yu so nge ka ko mang fa to le po o le fia ai o le mena ka o le fia to le po ia lo mo pe pasini nga malo si mai nga pa no pio lo mo to finga ia pio o on enga wa mo to finga sunga ia poeta ia pa pe kai o mantua o suapana ia wa o on ia le wa su peste ia lo fatele ia tu na vesi ia poi ia le vai ga lo shano ia ma ko ia te taua ia la ka uia ia suapa ke loanga silfian pan vai bonga la ka pau ma la ulo ka piwa ni tanga e fa ga ka la fo o aso ia de la ka pi e se por man yo la tu paso to le fo mo yo po ma ia au ale no ma li tu ma lo ga ti ta pa la e san pa la ia ona diska ka la ke e mo mai ia me se por paso ma su ga ko wa ma para koia i uta po ia o lo te me paso che mulinga ia ngoa po ia o lo swafa i nei to le po pe o ngoa ma wa le sunga ia poeta pe o mate tupulanga le lei ma on ia nga o de ia nga e si le fia le lei ia ko ke le po ia ta to ia me se o spagnolo mo ko la ngolo ia ma ko yo au mai ia ta to vaiala mata autu wai puna le vili pa solo ko pa ko ia aga i uma ia amane to tele la fo e se tu lo pa ko nga le tu ia o ngai su fo yo ngai pa pisingisi o ngai a pa ka fo ye ia fo ia lo tamala to le fo ia le tasini ga va ka o mo rato ia le moto anga a putu putu fakas ia mo po le tiste pola ia a to no foi ole le moto nga pa mo ka ko la kapia to ia mo le como a lua to no wo ni se yo fakas ia so wa ma ia ma le ala pisa ia o kala o alo va ne pa ko anga le tu mo ia pe o ta fa no tu nei ia me se foi ka ni ta le ta wa mai ia pon ma tu pulanga na ia so ia pena le ia o te lote la tu li kupulanga lo te mine ka le lo ke de o ka me ki mutar ia le ko na ma ki pa so ai ia i ku o le ta ta po
ia o to te le awa ia o se foi nei vai te to le po o a fam kala po e ngai o se foi ia tai ma di se foi e sunga ia stand mala to ma po le ia o aso ia fili la fili la ia pe ele ku mama inga ia le ia ta longa po le ia a le fai pe ma nei o ta po e ka po inga sa ia ia o ke lo pe le tasina vai nga fo i o lo ka pi mo ia nga pa tai na ka lapu ia le fo e ta pena ia wa le ko fa mo fi ia so ia o mo wa te mi fo le o mo fa wa ko ke la o matemata o so lo ka bo ia la ka wa le nga ka ko ka lapu ia e le fo ia na o na nga e fo ia na nga ia pa pe nga fo ia ka ko go i mangi mo ta ele o ko ku mamai o sa ko ya se ma to no la li e to fa ne le liki to le po me se ka me ki la lo le anda 18 anda 16 ya le sai tenga final mai awa se ka ko i la li ya e ka mai nga e no ko ya lo ka manga ya se mo ya ko to ya ko se ke ka ko ka tenga me ka ko o le ya pangali ya alo mania ngai ga uma apia po yo nai tu mau le pa kwa mai atu le pa na tu no si vai ya pio le o le ta u le na le ta tu la kapili pa le vai mo le o mai ai le malai soka ya ko la to ya ngai to te ya pio ta sina va na ta u to le po ya o mai ko la le ka mo ya suma va vai o mo te ya o la ko uma nge ya e pe o le ko mau o ka ko i si au lai ki o aso ia fai ia po i o ta mo nga po ia maka mai lu mo eki kwei ka abino mai lo le lu ma ia pa aso lo lu mo le enga alua ku ko disu sa mo pa sa ula lo mo ka ia po ia pe o ka lo nga na sa ia ia te mi po ia le la meni ma po te me fai ia ta mo nga le pa e fili ai po ia ka sa ka ke ia peole kasi nga vai nga tawa ia e o mala pia pak mala nga kwalo mo ide ia mo le foi ro fa anga le a le final le tato pokalame ia wa fo ia swinga to fio tato au tele I vai ala ai ta wa vai ala yo tato o malava I tato na fale vai monga ia fa pena o mana ngai o mai le au le vai ala la na malosi final tato au ia me foi le fio nga ia tamon pepe a fila fiona sa e modelo lo faanga mo oe ya me se fo I le sunga ya on ya me se fo I mosquito ma le tato vaenga ya e le la vai he se temi tato felo ai da te fu se temi tato te mafuta fu sa mo mutalo ya e se mete mana o fala viloa ya le ai ta temi ta ro le ta proclame titi sa mo fa lava pa tai to le po mana tu e fa lo po lava le telo proclame ia manisio fu po ngata tu wa le ne fia ia la ta nga sa lo ta kala me malanga fa lo malo ia fa mo mai ia tu langa foi po foi tu langa fa mo nyanga tato titi sa pe masan yai ai tato ia tu langa masan pa tai to le po na tu ele o to mamau le sa to ta ia tato ofisa nei a le talo mai tu titi lava mai ia le su fu po nga fa la wi lo le tato promotion nei ia yo back to school ale wa fa nga lava ia le vai te mile nei mo tato sim card ia sa mo nei ia le wa mata fa so le va nga le na wa fa ta wa il tato sim la o le sim ba fa nga po le mo tamiti a nga to le po a me se ala mtanga le nei wa le o to ta mo fie ia le te vo le le tu pe fa alu e sa ili ele teira ma ale o ngala le na tatu wa sim le na mo panawa onga e mafaina e fa nga ma e anga ia lungo penga tsai lak fo ia mo susuenga ai fa fo ai fa fo o le pila va nga ta ua le wa amata nei ono le tele o le feedback po le tali mai ala tu no to le fo maria o le palo tatu teira to le fo le pik teira le ye timile nei dentro fa anua na nafi ma toi fa la no le tu le mato prime pado le nale al tatu titi sa e ono pulu ai ono sulu ki ka pai to le fo ia ai ese le luas sulu ki ka pai fa popo e fa nga isi app so le titi sa
e valu puta la ai mau fo de se lau ki ka pai ia mo le pa nga ina le tatu tena ia e se poi le si duas fu ki ka pai pa popo mo si app so ia ti ti sa ia ma va le se lau pa iva to le po se lau pa iva ta la ai tonu se lau ki ka pai to se lau ki ka pai ia ma le duas fu ki ka pai pa popo mo si app so ti ti sa au nei pa vai nga uma to le po e lusu valu was duas was no to valu was ono waso a tele waso volia masa ia ta to e pe pe lo wa pa pe na lusu valu was ia te fio fa nga nei to se lau ki ka pai to le po e foi mister le no na so te mai lo ofisa ma mo ni mai nga fa ta ia o te mo ni atu pa pe tele pa pe ko i fai lo mai ia wa la to wa fa la lo tu langa da sila le vai no le plan na ki sa o tinen fa ngai na te nei o ko tuanga la to fa i download mai ki sa app ia no fa ngai le ma nga fa wa malo fa tai te de lava ia na to fa fonga fa tala mu talo ia e se te mi no mo file tu langa pe na tato iai I me alofa ia ale wa to e fa ma mai fis tu langa wa free no si te fia tato ia tato watu I tato credit masani pe ni swinga mu talo ma fa lava Paktai to le po ia ko le tulanga le na mo silfia le tu ia tau pai le download tatu mai ti sal app le na ia ia ona ia le o le tele ia mala no no tatu plans phone le na ia ia e fa solo tu lava tu to ta la fa solo nga ilunga ia le ona nga po ile mo le teira ono tulanga to le po I te mele lava tatu te me pa ilo ai ia ona este uma ia va nga I fina ngalo ia I le tu no to le po e isi ma I pa nga te da po ile pa nga internet e tatu te da po ile lunga e isi va nga na o telefoni e tia mili po ai e po va nga pa yo na mili po ai pa po o le nai pa ia si na tele tatu pa lo le nai lunga ia e ma fa yo na e so ta I pa po Olo ia tatu simile na iai pa yo na maua e pa yo na vil fu ai ia po ia tunu mamau ia o tasile na vai na taua ia e pa yo na fa nga simile nei malanga fa lo malo fa te de lava ia tatu watu lo I tatu Sky TV mal fa lava mutalo pa taito le po o le tulanga le panga solo ia taito pitu le simile nei e mi se fo yo ta longa Wai atu wa tau pa le tonu mai le awa anu sila mafiti ilistini la aulea ulu kuai. A poila ina ona ilo la vea tatu atu le po. Ale wa ia ilungo tatu Sky TV to le po. O Sky TV ilo te mamau ia na ta alo ilo tatu au. Ia le au tatu piti wali ta ua leo le Sky TV le nei. Walu su iwa ta la male iwa ta la to le po. O le tau le na papi ai tatu Sky TV. O le kulanga le leo lo ia tini le nei a pai so tai mai ia la tau pai tatu ofisa ia papi ia I tono sfuru waso ai avavea o le tolu le fai le lima aso to le poa ia le mamalo da tunu langa le la tatu o le tele tele mai ta longa le ngata fo ta longa tele ia au lo ta alo Europa ia mese fo ia au masani we sila ma Australia ia ma Afrika ia peole o le ngale na tatu Sky TV ia o le gonoa ia peole Sky TV ama ne lo le pave na fa la ulo ma tomi le vatsu iva pale iva ta la papi ai ia no atu le o ta mai papi malanga pa lo ia o le vatsu iva ta la ai a latu no mal papi inga lo winga la tau a to lava iva sumriva ta la amutaro ia o le vanga le mande pa ponga le tunu ia se I manilo pa pio le vanga le masani ta pa la wilo to le po le masani ana matua ta longo tu pia te lo ta vai a suyo pokala e fa tu ina le tunu man nei le fa pi na va su iva I feel installed no ia pa po ia a wo ye pu fuanga pizza ia li fu le pate wa nga fu le pate in le po wa pa pe na le wi go su fuanga e mo lo le lima ta pa le o pi pa voi
se ana i loa e whapi le vai te o le iwa la o le iwa whapi na le valu iwa o le tau le nā i le masina ai tongi mua le noinga la o whainga atoa ia le se whapopope ai se lau valu suma le valu tala ia e whai o mai vaenga ia maranga whaaloalo ia le lewa mau atu i e whatau whina le wafo le whafuanga le maro le atunu i e whatai tere la tātu e whalawiro mai tātu GPS whamamonu mutalo taito le poa ta ua GPS o le vaenga foi le i me lo anga i ai le mamalo le atunu ia e ni so ai no foi na malanga mai le so na nafi ia o lo wate foi atu New Zealand me as na o na malanga tuala o le ta ua le no ia wa atu ai pa ulo ti mua to le poa wa pasi le wala to le poa ia wa to ti tia o lunga i mamawa tu lisi no o le mela le ta ua GPS to le poa o ta si le vai na foi na so tai melo ai se vai me mata va di posa o mele ya di e ta ua la le na ele ngata GPS ai me teska mo ia matua manino ame wa na foi mai i lo ai ngare se la mai ona wala de mai ona wala ton wana ton wana na i lo le se la GPS o le tulanga e tau fai so soani ai le mamalo le tu ia a sao la ta vale ia pe na to so ta ia tu la telefoni polo ainga pa mole ia e fai manu yo fai manu a wala ta tu ki o mai le wat ta danati ko ia a tupu mo fa le vela ia te le pa ina ta wala GPS e fai na sefi ai ta to mo le mamalo le tu no malanga fa lo malo fafte te de dava ia tato se ia tu tato at pa tupe muntalo mo fa lava pa taito le foa atu pa tupe tasi le nei o fo i o nisio o vaenga fo i leo lo whaasala wina titi sao e ai le tūlanga fo i lea o le ate le sao mo le mamalo le tunuto le foa malia da au temi le nei o le lumana i le matangi linga lalangi to le foa e le temi te le toi wa ai se le te le toi wa ai se le ni watau whai tu umatupu i tono telefoni e fai e lau pātau, e titongi e lau pili, o te minei le whaina titongi e lau pili o le vai, ia pape nā fo e lau cash power, mo le pili o le mōni, ia o le tasi nā vainga tau, ai a lafo mai fo i nei to le poa, e maua nei, whaina e paso i lau wainga, paso ai pōni, e fai fo i o i tai au, ia fai fo i na tala, ia lau se leni, o le tūlanga e tau fai o sefi, a le loa ia lau atu, ia e mawhai o na na leilo tupe na tot ai apa ye leilo na telefoni ona se na tupe tot e le le ta para uno mai ko pa le na yele ato voi le sa di no ia o le ta u le na ta tu a ato pa tupe le mai cash to le po ia foi ana la fo mai nei mo nei a pa pe foi la fo mai nei ona ia ile account lo a inga le INC o le National Bank e mo fai ana o mai nei e tanga to le foi te wele tupe e voi não tupi o apa te foi fai ni no nga tupi foi ia lo ainga pot papea ia o le matai a papeta tu o ainga o le numera le matai tau fai la fo mai le mai cash le click x ma le Western Union ia mai le no tango le la fo i lunga tatu i le tono tatu account fo le tono le tupi ia na o mai tau fai access o mai tangata ma o tono pape voi le wa o mai sa panga ia ale a foi se tasio tatu ai mai stadia ia ana mo la ngala na at fotupe ia mo de mala na tino mala fa no malo pape te de lava ia tato se ia tu langa lo ia tato falo loa me se lava i de faleolo le lava lele fala lo me tu langa me se tato office e pia man fala mutalo pape o le tutau nga vale pe apa pe tau no mai fodolo le valmo le tutau nga vale na yelta to kiosk ko tisa le tutau matau pito lumo le yelta to ofisa pe fata o lo sim kai pata o lo telefoni pe ko tala ele se leni i faleolo o yelta to ofisa i vai tele mo vai mea manu se vai nga le marketi a le ofisa au tu ta to o lo le savalalo le luki fa le plaza ia o lo mawai ta to ofisa le na yepinei ia o tatou ofisa i savai lo ia le ofisa le marketi sa le longa
alo pisau tu Frankie Salonga ia malitele vaenga le tunu o lo ye failoilo po o tātou pisinisi o lo iai le whaeloilo titsa o nai whaia na e afi iai ia mō nisi o vaenga le au nanga. Tasi loa tonu, paina vili fua pe a whaiwa yellow simkan, po le ono walu lima, fitu lua ma oi wha ia whapea nai te vili mai isisi telefoni a ngā e tātou kompania titsa o nisi o vaenga. A eni me po i fia manino tole hoa, vili tasi tonu. A eni vaenga po i leo lete fia vili mei whafo, o nisi o telefoni tu atu titsa vili le ono walu lima fitu lua ma oi wha ia vili iai so tai iai te whaile tonu a e koi ni vaenga koi lele ua le mata watua tau whaile tonu wa tatu service ia ele o ia ele puata mwhainga pa ia so tunu ma nei ele vili le tasi lua tolu ia awe iai ma whalau ilo iai wale ta ua le vaenga le na a o na o atu le ma fa mau la to ia se va ko ia pa de ton ia to no la to la for i meli pe so ta ia el to telo ta to ti mo ma to ko ia anti ko le on ko pe support i i po te tasi ma astas e mo foi ona vilia to oi ia ma tau foi atu na ia mo se so so ani ia mo le malu so ta to no ma nga fa lo malo ele fapenana ko men mai sa rai fa me telefona e ono sfuta lana fata waila na sim a to le lady masina to o fa nga thank you i de titi sel fa tai tele leva le ai fai ma a me de fina ngalo de tunu mo ma wina me o mai e te fetala e mutalo i da uta o tu vanga mo ni mbuli ta fata tanwanga ia fa la wilo mai ta to fata malo lava hotel e me se foi fata malo iai o nanga ta to titi sel wa foi le sila fiel au malanga atu nei fafo ata to ia wa foi le fa lo te leino tato titi sa ia nga foi mo la to multalo tai mo si fia ia ona pa ilo pea ele titi la nga fa tai fo e te lo paten malo ia me tu pa la uno me se amo fia nai fia mo le vayas mo ya so luka ia no me tasi si va fire pa tai le fia leo talene ma kutu ya klea ia ole nai il si vafi ia e lata mo si fio si vafi le fo au ta au de pili ia le na fa fi ai a mata whatsa fa fi ai le au si va mai e America Samoa le maluali ia te ia ni si o alo fa fi nga ia in lai le fa ka sa itakuna Pela sa papi na ai la wafi na ina ia la ngo na lo mo ai la lo to te malo le tunu ia manesi ko yo alo pa na o le so lulo le fifi so lo ia ko tatu o nanga de tano a titano tu stala ia a le so tofi ia o le show na no me tasi le lava o tau a po ia la ko pe na ia e vatsu limata la ia ai o tele malo le tunu o loanga e tuai o le aso to na i o le na i fo i tātou o nanga i nā li tau mesina a Island Resort ia le fai po i ona fai la tau fifiu show ia fo le show i Salitonga i mata tupu ia pape na fo i le Sea Breeze ia o tele o nei a paten manoto le foa ia alo i le tātou o nanga to le foa ia mese te mea wa ia kemile nei o tāua le vanga le momoli mai ale ngā whaakai ia inisi fo i lea o le sa o mai mana nofo ai ia ona o le au nanga le tātou kompania kitisa ia momoli e toila ngā whaakai ia o le gano a pape ki a ngai mai pesili po fea ia se whaikan malo o le tātou kompania ia lono wingo nai sa o lau fifilinga male ngā whaaloalo Malo, ia, le ua i ulta whatatanuanga, whafunga fwoi mamaru le tunu, ia me se fwoi tūlanga lo longo pui ali mai ele tātua tunu i tusa i tūlanga mea lofa, ia me se fwoi whama maavenga, pe ona whetala e mutalu, ia na ele leo, whai ele leo tole fwoi, whai ma whunga tamu moli fwoi, tamai tai in mota, ia ainu, ia me se fwoi mamaru, mātua fwoi o ta māmati nā, e whaasino ane po kalame, le mota Samoa, ia e momoli e toile whaafitai e ta ele o mātou loto e whaafitai ele alofa malanga leo le atua whaua wino pēr lau teimi whaavanoa mai e wāwhoi tūlanga pio nta whaaso hai ia alofangi ele atua teimi o tōre tā mawhtanga whapena ana so swani fwile atua e whainga malanga atu fo i a whaatani mai le
tausi me no faalo fa manuia tu foi tausi a wa foi a tulanga tapu inga foi o faiva ia fa pena foi ona la so taiao la so malo lole a matoni Australia mtalo ia e manuia la foi ngal venga wa foi le anga ia foi fa tino foi ngal venga masani le vai aso mo tausanga taitasi ia e fa manuia foi le tua e tulanga foi ro e tua foi me to no le pale vai bonga tato no i fato ia manu me se tato no tele vai ala e tornete multalo ia te fa soifua maru le tunu ia mo moli mena ia lo faanga nei ainga me se foi le fiona sa ia tan mon pepe Palo papai. Ya, mana tua se te linga i fiolongo ni. Mango le tuolo le sa nga mata mo fio la fio nga tapa pa sina tupu. taira La fio nga te po. Ya, malo foi mo tatu pu kalambe ni. Me ia fiafi. Na to lewa tatu pe nu mai foi si ui. Ya, mo mone tuale nga fa fatai. Ya, nga o te nyuma pa wete no pa lele. Ya, ya ta tunu nga fa pa nga le tunu. Ye le ngona ole. Ia upo e masani ho ia tolo se wa so fielele ia e mau fio ia ona le sau nga mata mo fio pa so pa to ina ia la ngo ko ista pa u la ngo tu ya ana avia malanga ia pa ta lo kwatu mo to mo mo ia tu nga pa tai ini si pa to a mo ta tu ko kalambe nei il ta tu compagnia di sau ia mo ia tu nga pa pekele tu se ko malanga longa mai tu se ko lo malanga mai fa mo tiute pa la o ainga ia whapoiponga sa whai mas whanau ia mo moni le ngang whaftai to tele o tau sa whangaina tātou aunanga ia mātou te mo moni le ngang whaftai whai musui o tātou a laulau mani pulenga whaftai atu le ia o taitai o Ikarisia mese au auna le tua ma no kua Ikarisia whai wai fia i tu fia o Kelope le ngata i New Zealand ma Australia ia ma Hawaii, Australia, Amerika, ma nisi o waenga o Pasifika, a nisi samo nei, ia mo le whaonga ina leo tātou o mnanga. O le talo lawa i le tua, ia, tātou sia ia, a e fo ini waenga wa le te mali, a nisi fo i le tātou whasoa e le nea pia vito le poa, whai wala avade kutala, ia lopa whamangale da ona whatawa. Ia, manu ia tele lua vase, lua to le poa, mese le pionga al tausala pionga ai no ya malo faftai mata watu al telo wa ese ma ne o lula e telo isi ka to po kalambe e telefo ya po o tele meta wa ya la nga ile to wat to telo wat ma na pa lo al tano ile tu bo lu malos bo lu malos ya wo ya ina ya polo motutua ka holo pa ta o ko ka usang fo ya no fia o me ka wa do ya o foi me fia ya mo ko na ngo ne tu ya u ya li lo vai sina man we tele pulenga man companhia tiksau tal so for vai as fo lo la male malo si al ne fia fi pa so po ya so ia mortalo Wato e luas fulu minute o natare o le itula e valu i sini au se tahalia. Tātou po kalame nā mal tātou titi se al malosi. Mori el whaaftai tele lava i le te talenga i a mutalo e me se fo i le pulenga tātou titi se al. Le fionga i a asuao Dennis Williams ia e me se fo i le fionga i a le au pepe. Sunga i a Christu i a mare mawalunga o le pulenga titi se al. Ia ona o le lango malo si po kalame mo Samoa vi ingoli atua mo li fo il whaaftai tele lava i paanga malava mo Samoa o e olo o lango ina tātou po titisa e ala le tulu yo pale ni ona ia inga luas fulu tālanga i lunga whaonga ina fo ele atatupe la fo ispa mo molim sele ni Samoa ia vi ia lava le atua ona o tau tulu yo pale ni ona ia inga ia o tof so ani mai fo ina tātou po kalame pe ona ngā pāti ai talenga ia montalo tātou te ngā lulue whaala wilo tātou titise ali aso sātai tasi manuia lava whasausaunga nei po ia te o tau uma ia a o le vi inga leo le atua mori atua i le matu whaatai malo whaanga tau whasausaunga talenga ia montalo malatausi male ai ngāli e meso paanga malava titise Howdy! Hey!
Te sumal fa minute ona tale o le itu la e valu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifuan tapena ina le kalesia katoliko mai si ufanga i fale la tai. Peo no to sila sila ma mai moa mai ai. Ia e wha malo lava i lau wha sau saunga nei tūla le fiafi le o tato o mai tato pokalame muli muli. Ia o le wha taltanoanga ma le superhero tato pokalame. Ia. Tau wha tali ai la tato superhero to le a foa. Ia ai le au mai lau piano se ta ia. Ia talwai le o mafuta mai tato hero. Awa kau ngalo atu lava wha manu yanga o asa soifua ma asa whailonga ino ma manu le atu nuu le masina a mata o nei tau sanga to le fo. Ia o seki seki mai la ia le tato le fionga i le whaipule ia po le superhero tato pokalame. Ia ai mo oto o malawa o ena soifua mai le masina nei o Januari o le asasa muli fo i nei o nei masina. Tonu fo i to tele o tau sa soifua mai nei masina. Ia i fo i na iau tamai olive sa soifua mai nei masina o la tau masina whanau nei. Ia tamai olive pitsili na whanongka lalangi ia waion ta vita mota le mana ia woka le loa po o fia i nge yonga kausanga ai na whanau le iwa spon maltasi le tasi ia wha o le mea le ma wai mo meo ka meiki fo ia se anga o mai wa ingi kinga ia e mei se fo ia a soifua ese ia sa whanau fo i le oi se woka le ro por kasi vai vakasi ia ai whapea fo ia Jennifer tuinga mala ia soifua mai fo i le tasi vai valua ia ai mei se fo ia le tama malo malo ia Reverend muli anga telesoti ia le sa whamanuia mai ia na ionalo whamanuia to fo il tato pokalame i lona aso soifua ua fitu se fuluma le ono tau sanga o lona soifua le masina nei o Januari. O te taritono iai fo inisi o paanga le baota sa movi ingo le atua sa soifua mai nei masina tau ia ina ianga le e mai se fo ia le grandson o Filomena ia Hosea ua ono na tau sanga. Ia o lea fo ia tusi mai ia Vitolina Petronila Taefu ia e whamanuia mai fo ia lona whamanianga my daughter's birthday ia lona o lona o le asa soifua lao siona tamai olive siona alo teine was fulu fitu o na tausanga nei masina ia e whapea mai fo ia lua timu ia o langa kama titi e lua o lana tamai titi wa lua o le aso lua se uvalo o Januari. Ia whaamanuia te lele atua ia te o tau uma le mamano le atunu i tamati na. Ia e mei se foi o uso tua ngane ia manai whanau pele inua soifua mai o lato waso masina whanau le nei. Ia whaamanuia le atua ia te o tau uma maua nisi tausanga stele mo o tau. Soifua i pea nei la langi ia whaopopoina pea i le atua. Ia le fia ia te otou ia whamai ia Vitolina Petronila Taefu ua luas fulu ma le 5 tausanga o siona alo ia tauia ina ianga leile atua whamanuia atu ia te otou whapopo nisi tausanga stele tau te fia ai lungo nei whunga ele o tāpena ina o tātou atua mo tātou taifo i tausinga mātua ia te otou, ia ua mafua ai. Ia me fo i tausinga nai whanau ia te otou mātua, ia ua mafua ai o na maua nei tausanga i tele, tātou oli mawhia i pēr. Ia o ropeta, ia whapea mai o tō wha ia 2 miliona, a tōlo na fitus fulu ono tausanga nafi solo. Ia tauia ina ianga leile atua,
ia nua miliona ia toi whaopopo nisi tausaga stele ia soifua i pea ia ma anga leile atua i tiu te matofi ia ua whaapaleina i foi o tau i nuu mawhioanga ia wāli tausinga o nuu ia whaia pea le tau le finangalo le atua ia te o tau a o soifua i le neila no langi o whaingatama le tele o puapua ngā ia o le whamtalanga namo o tau umalapa e mei se fo ia so whailonga ino le mano le atunu te le fo inisi tu whatasia le sakalameta o le whaipoiponga ia sanga whamanuia le atua ia maua pea le whianga le iai ma le whialofani ni se fo tu whatasia i le whaiungo nei vai aso o tuana inei ia whamanuia le atua ma ia fua tele le niu maua pea le whialofani mai le atua pese lea mo tau waso soifua ia au mai le tātou insinia se pese e whaamanuia atu ai atu tau i tau asa soifua mai se fo i asa o whailonga ina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia to wasofana, Manuia to wasofana, Manuia to wasofana. Manuia la tua. Manuia tele aso soifua ma so whainonga ino le mamano le atunu o le afo i momoli atu alo whaanga le uso i alua timu au wa atito ia isi o na alo o loo au maui New Zealand ino na aso soifua. Pese le o tapena ina tato insinia ya Michael e momoli atu ayo mato lo whaanga.
Toe whaminute o na tāleo le itu lai walu I sini au se tālia. Le vi ingo le atua sa tapereina le kalesia kātoriko mai si umu. Mumoli atua ia lo whaanga mo tō malava o o wasoifua mai nei masina o Januari mai se lava le tama marolo manu ia Reverend Muli anga tele soti fitu se fulu maleono tausanga o soifua ia mai se foi ia le tama le talainga ia nua miliona wa mai solo fitu se fulu maleono tausanga o soifua vi ia le atua ia ona o tau tele nei tausanga o fua ina I le atua fitu se fulu maleono oka ia whaatai lava I le atua I lana tausinga lelei lana tausinga matangofie ia wafu ai ona whaapopo ina pea le tele o tausanga mo tau soifua. Ia rea tau whatatari atu le inu, e whai ama toi le lo atu le ata le tato superhero, te laina ia le puli. Ia le tau whai tau atu ia le komeni a Marisea Abeau, pia whaatai mo whaamanianga mo le whanau, sa atu whaatasia I sakalameta o le whaipoiponga I le astona e sifunu ma le madu. Aso mua le aso sifunu ma le manu, masina le nei, ine nei tausanga, ia whaafitai lama, luna winga po o le vai aso le na te anei, le na tu whaatasia ai foi ia na ialom whanaua a Marisea Abeau, ia le atua, ma lo lava le whai whanau, ia wa whai foi na mea sili, ia talitono foi e toi mawai foi nisi mea sili, ia ona o tu whaatasia lava o whanau. E ala lea I sakalameta o le whaipoiponga. Ia whaatai foi I le lango mafuta mai tātou pokalameta o le fo. Ia a o whaataria pia la le lano kupurehiwa. Ia e fio mai mato e fio hatu. E fio mai ia to e fio atu ia le sistemi pongi sa mai o pongi sa atu ia pe tu langa na ia o fa purina tato te tonu fo ia te mi pisi le fio ngari ia devo ai tu lo wa o so seki mal kamaro I enu ia le wa fio mai ia me sa ia sa fio atu ia lo fio mai ia le anga whaanoalo e whaafenoa I la wafionga ni superhero tato pokalame la wafionga I le ani I whaipule o le tumalo whaleata numero tonu ke le iloa I le fonga whetalai po le ale mea lenga nga whemo wai I alo tumalo a uma whaleaka wha whaleaka wha la whtalainga le ala I le pule ia po la wafionga fo ia whepulea I matawheo tupuola tu au pepe le ala I le manua, le ala le auloto rimoni ayafi, ia fa malo le soifua maua, malo le fo lau I langi maa, ia malo fo I mo le usui o le fono I le vaiaso te anei, sa mātou tapua ia tu lava, ia fa tai fo I le atua o no lotele ma maafau faunga le lei, fo a ia tu pea ia te o tau, ia a ofeanga ia I fo I ngase a pati. Anu, I fina le pat me tatou il me vena lei no dua pat me o malo la vai do fiong le hero nga paralo ni fiafi la fiong ta mata al mauta yo nga inu ya me foi la fiong ta sina telefone dai da mai do la il ni fiafi yo ele ko kele nga ka fai per ke mi ele me o luai I la ei ia malua lau fo fia malua malo si mai ne fiafi ia fa malua tu lu te vala mai le kinga kai vai kele kai li palo lo uso matapeo Danielu pa ko fa ma vai ke mana ni la ko angile le va veau te fo ia tu Australia so na fatua ma fa nau e ala ke la mela ko fa ma ko ma ko kala mun muri foi la tu ia tu la tu ole ala le ia ma la tu lo so mai lo wa le ma pale
me wa ta to ko kala min ne ya wa ma lo fa tai ma lo la so fo ma wo man lang ni ma ya ha me fo ia pa ia la fa fongan ia ka to ma tanga ma tan ia fa ma lo na va ya so en fa mo tute mo na nga luenga Ma dia la. ta so ta ko ai mo tu tanga tanga mai fo ini e tu lango iai pe nga ma lo tu ta to tu nu ia to la fo mai nu ia enen fa na ngalo ta to fa mtalanga mai la mtanga on to go ia la kese ya tu lo ya so e mo le ya pa inga ni le stofile mo Ma dia la. o man tua la tala mai ya le mata al temi ana so le fa vai ya temi ana na mata fa ngata mo ta o mai le so le ta tu va vai le ala o mai le so na mata o fas ese ta pi ale o mai le so past 1 versus past 2 ama ta pi ia le merna le o ia ni vai tau mo tau wa le vai ason tene ma wa le ko sai ai le palmeni le tulua ina ua tapo ia le tunu ma e betala tangata e la tercera wa fe tangata na lunga te miliana Ioi. ele eu ia sa mo atu o pe o poloka la wa o pe ko viki hole le te mio ko ma pa mo ko stand yo le tunu mo ko ngopo mai e va vai ti ni pa no longo le kio o le al me o la tu le al me o la o ia i ka tu fenga malo ele tunu te ni Ma dia la. ma le tua la e se la no fo nga tanga e se fina ngalo le tua me bo mo ta le tonu pa ma oni o le tua e lo te fa tu mo sa valinga ma nei fa ta usa o mo tua ta le tonu mo fa ma oni lo o me mo lava le fina ngalo le tua le tu Ma dia la. a fa ko tu le ta to vai mo ta to ma ta to la ngona le otia ma le mafatia ia ai mafu anga me Ma dia da. mafu anga me le ala le ai ma na tu e ka tu e uma pol no le on sa i ma fa tu Ma dia. ava ese le potol tanga man fu anga ese tanga ngalo le tua ia pe on ta to va ai ne ye tu lango ye li vai ta ia al meta u la solia ua ko i manuia ma tile mu la solea Ioi. ia solua ele mai mo mai ele sunu ma tapo mai ia ele fa pe ngata i ngata inale ona ye fo fuanga me tau fa tino ile ha iluma Ma dia la. la solua lava ia ma fono uso al palmeni ma mesa mato matau ma ai ma tartono la tu ia ele tupu la solea ele tupu la solea ia after ye fo ile el tapo inga so tato wotunu o ai tsalton sa talo malava ina ye mawo stof ile mo le taya male aso ia tal fa le tu ai turanga na ia after fo il tomata i palmia ia ama se fo ia le tato tomata i tai se on ia tu le epo ia fa pe fo ia le fo tala i le taya ia o tato ia o me malava i musunga le nganga ile aso ia ao melai fa solo ilum ia o ese ho ilia le tato matau malavai ia o te mi ho la tu poina me ia wai o le fa solo lava le tato wakti fanga le fai ia le o le tai wai pe ya o ma tu le si va ia a foto mai le si va ia la pe o malva mo ia ale Baik banget. Le sa oilan ma to otustusi. Fa ma to otustusi o le fast 1. Fai pele ma le fast 2. Ia kula i mai ai loslo.
Le tulanga sa ola pai dau fiunga hero. O le wa mo le ngo fo le banga le. O le ngo fo la va o le black and red vai fia be e fu uri mai. Ya la uri o fu mu mai. Wa o ko le pai pai. Ya, o fa nga malo black la le we ka ko gaming ai. Ya la sa fa mai ko le red. Este ma wa I ole unga tau. Tatou tele I mafofo winga. Se me fa piola tu mai. I No, lua o malpa maun. E ia le me fai ele tua. mo I le. Tatou nunga atu tua ele o sa o la me le matanga ni. Na die da. Mai le matanga ele sa. E ia le me tu. I Asa le isa tatou nunga o te me fa pia. Lele tu le mai peni. O no wa o to le fo mai ni. I O le tino te fa tu sa mo. I Malo. Tele me ne tu mo tele ku o pa tu ka. Tu ma tele ku o la. Pe sa mo ale wa mo ka me ni me. Ale me la le. Ai lo ale ma tu o por tu kilo sa mo. I Ini solo ngane le mo ila wa I upu o tala ma me fe la fo. E tu ma wa file mu. Ma dia la. No ile tu no ua. Lo loto la na to fa ma mo e ma na por ki. Awa ile me ia. I tata I nei mo tata ha solo mo. Alla kala mo mo ane fa pe ma ya ma tu. E sare mele tu pusa mo e se me kale mo pa lo mo. I Alo mai ho ko na causa mo. Ama ko mai ni. Fole file mo I Pule fai ma ko fa por ki para ko fa talanga me fai e le tu no le fai la ko me masang ele se resi ele per me tu puni fa ele na ka ko resi ya mo ka pe limpa ai ku lo ye fa resi ya mo I ala upu mo me fai o ti fo le na le ole a tausa mo ma Ma dia la. resi mai nei fa mai sole ole ko ka fa o fi ma fai ni pe ale se no ku I e oi e se ala fai nga malu ia me le fai mo le a fia le ku ai o no file mu o tanga mala tu me fai o le ala ve file mu sa mo o le ala file mu to na nga le tele pa ti ba u le ku le ma ala va no fo ia fai ku le ia mata I e ma ko ala ha e o asa mo lai mo I le. sa o se la sa nga fo ma o te ngota Pagano fa por tukia ma fenga ma mulanga. Ale tu ma wati le muye fa. Me ka o le la lo finele. Pa tu anga ale ma tu ta ma ta I man ma tu kan fa fa. Tu wa ta to su file mu te ni ta so wa ba. O le ta wo lunga la bo le ta mo moe ma le o le ta pi. La ma fa su ta usanga le me ta fe nanga me le ma lo sa mo ma fa su ta usanga ta lo. Le ta pi ele mana o la to to pa le anga ma vai mai tu va ko mo tua o to e ta vai fai ta to ia pa le anga ta to min ta ki ngai ngai pa vai mo sa mo tu mo runga ri mo sa mo ta to ta mo fai la ta to si de mo e mo ta to ai le mea le mo le anga ilu mana Ma dia. awa e bon o fale lo ai ma ko le me ku ai awa se mo mo le e tala fa so pitso samo o tai tai e ta to la ta to te I tu la fa o le ko o le ale mo le democrats majority rules I me al ta sento tele o le ala vale le sa o me o to le ai a fo to tele ale la to ki halo I e ne se ta to la Nanga me ni fa ia ma me a woto te. O fa te kala no. I O sa te. E la o me au yento te. A pinga malo na fiti de tato. Ia. Mai e na titi on fa fita o fo I te lo isi to inga pinga malo. Le fo e na e fa nga isi te mo la la. A pe o tanto ta to I fa te mo.
ia e tino me tu le wa tino sa lo to le ia tau tangata ia pa ona le ia o tangata ele no mela at the end of the day o tau lunga ia me uma o tangata ele no mela o to tele tono palmino e o la tona te ia mano yo le au a toa le male fa vai o malo sa mo ma tu la o penga malo i tato ia pe te yani la ia le ta tawa e tuni ia ala te ta ia ia me man kapini ia le te se numela ona la o le te fa mo mai e pe le ia ma to le si tu e ia te tato feranga o le motu o ido so ta inga pe ta nga lu fantastic mama a pe o le fai lungo le va fer o le man ba man ta to lungo la to o le chapi pi tu al mesa le ta nga o fi ni me va e to ma to o mesa tu ai o le me ana tu ele fa ta winga to fa ma moi ma dia la ele ke mo wa fo ia le ta no ia al mela na le fa ta ia pe me mala mala o le ta fi le tu va termine me ta tu la tu awa ana ye se tel no ya la udi mal vanga le tengo pie on ta no mal ya matoma ia mo o le von fa sta lo o le von ave se lo fa mo lo malo Allora la vedo un po' le capi ma tau ma tu ile tua ma dia il tempo che fa tau no ma come va tu ai le ta foi là il malo no può awali ma ko ni kama kila ki hoi tu la na le la ma fa ta sama te na malo mai ke tau ono foi que foi ma sto mo tu udah nggak ilmu nak ilmu pengar papel malo ma dia la ele faz eu na pele fa nga ya ma tu pe tal se ngai malato ya ai au me e si awila tu mo ku nga ya na audio la tu e chai ma tu eu dia mo tu voi ma polinga fa por ki nga fiu fa si deva ma dia la tenga malo ni la tu ada una balsa kai ile tu balsa to fino e tem a nunca calnou a tupa alo sa ili mane tu ali kapiti al termine nei ro tam fai tu so e tanga moni e ale kapiti a veces tanga tu vai a veces tanga le fa maun a veces tanga ta pelo ma dia e ale ta to vai le ala no vez e tu lai mai tanga fa maun le ala o mal termine o vesing ala tu mau tanga ma dia la tu mau wa nga ko la mi tu le mai ba nga ye do le u ta mai la tu wa le ko pisa wa ma tu ta la u na la ko le ko se ta pipi wa ma le pele ta pipi o foi va nga ai ya le ka tu me ko no ele lo vai mai ne mo la fa foi ma tu ya foi assim ma tu la tu le pa foi e fa tau mo fa se ngo fi ya mai le fo i to se lo ma to ni le mo poi la vo ni meu tu le mo ya oni meu to ata to vai le i to no par minu sam ya ai ole me fa fta ye passo to sanga ya ta te passo te te passo to sanga tu le meli kapiti pena sa mo ma wa nu nga la va me o yesa mo to le forma ma wa nu nga me la ya fai me ni fono maro patas fai me ni fono como ro le o fui o le lua i pasifika o le lua i atu nu pasifika o fai e te lo mo o le foi na le tel no
pe mai le tua me ni fa Italia Samoa o ma tua la po e mai on fa pa ku Samoa e tu po ai se tunu o man fo i mai Samoa tau le vai e vai ile se me la ke i tatu a fa o le fa nga le tua tatu mo tatu tanga ni vai ta wa ile o tatu o stata ila o stala le ma to pe professor le a como professor le a sofou lau e a malau tu stala ia sa mo lau story sa lau pa ia onga ia le fa ma vota fa so fito sa mo le ia mato o la to le fa ma mo te lo mimi o le amatua tele se tu si fa pe mo le pacifica mal commonwealth ama tu la ni l'experience me le po le mo ia sa mo pa ni ma la fa onga ia onga mo inveske nga me fa pene Now, Kenya, me kala ngaka mo fi. Almela le, almela tupu mo practical experience, ma solutions ma me o wala fa i. E koso tu le mo fa halu ia o fe na malo. Ai me ku le mo. Re fa mo mai la tu. Ma e al me vai tau ko so lo le malo. Ala mo kwa nga la mo tu si ne mo ta ko uma. E me sera ku pula fa ia. Ala so la ko nga malo. Ma le kelo pula o kelo vai ma fa vai o le fa fa ngi vai tau ni fa ngi ale mela le le o test el kelo pula ko sai ke mi le kula ma ma dia da e ma foi ia pa pitao ia ma fo fa ia inga ia soala kule ma fo ni pa pitao Aka kuai la mai la lumana. Ya ale we. Mana tuale. Tulang al se mo wa e penga malo, mo si e penga malo. Ba tasi va lua ai va li. Pe na nga ma fu al telo tu la fono ko na falo mo tenima. Ele cha pipi ina ia create ina ia. Fa ina ia mo penga malo mo ku. Ba fo ia fa fita ni mo danga itu. Ba fo ia fa fita. Ia la fa ia kula como ia mo tu ia tu la pon mal fa vai le o mai le so pi le musa mo ana mo lo que no fa vai mo ko so fa vai ia le folo ko vai le tu le ngala ia le tu le mo e ko tu na i tu ia tu la fon o le ko wo lai mo ko va vai ia e ku la ma ko nga tu la mai ia ko e foi ni sa fita bo ide ia ore vangane piona ni ai e langi atu pe moto sa movi ngole tua ore fainga malo ni nei ore fainga malo soli fa vai soli tu la fon ia ne fa wa le u fa fonga le maro le tunu on la soli tu la fon mon leva na tau ave fa tuanga de le al malo ia ala tau tala mai ia lava ia sa va bali tu la fon mola ai le ola na soli tu la fon ya fa tai fo ile pengon te sili male ma malu fo yo tama de lo fa pena ma tina i tono tato HPP ya lo tau si al fi de bu sara na le ai o to finale lo fingo le hero ya fa pena ai o ve vesi de tunu ai ono le yo le fa tuanga finale de al to ina ma me se fo ile ma malu le HPP o lo fi le bu le tunu al me mo ya yo wakakanga fafo man mafala. Yo to tangana. Ya, ole ba ia tu na mato I fafo. Fa mo atu. A pe wa o va e to tu hava noa. Ele swaki do nunga tu la fono ave from snong. Ya. Ko ya na bi mo I sana. Wa le la ma tu tu noa. Ma tu na. Ta to va ai. Ke pure kan falta to va to ta to ol va pa pa tua tua te lo tu ye to e ma tua ta no lo si na ma tal maro el paso to sanga de over paso ta va ye le se fa fi ta de yu mo ye poi a tu le per ti le to po I ma ye ko ina pa to ya le tua I fo lu sa mo fa to mo yo la wali se sa o pule ke mimi pa to ya le tua ya
ka mo to ina kai min ngai le kule mai ma wa va to ina ko lo ko ko fa mai ko vai le matang mai le matang ai men kule mai o le fe awa le ko ina le fi le mu ia la walunga al fi le mu awa a fisa men ele ta ki fi ko ai da ka ko ina ma ko ka ko le le ya mo ko ke lo ka ko ni ma ko ma ko apu fata ta sanga i tono i le tafi i mo le meu tanga te tono tangu mo ko ke le la vole ole experience pero le no ale mas tiene ni ele ranga na ia la walunga te ni o pola tinu au sala tai tono uta mo se ra la ai mai ma to te ni a me mo ni la vai ata to va vai el mele pele me samo e me toale make sense la e me toale ala ya ta so vai o ele tu sai pulanga fa nga malo ana to ni sila ma ustari o le bana au da le fa rule se mai não ele fa pa foi da ta to la i nga ta to tel ba pa o pa to ele ko ele fa na tupu le me se va na o ko ku fa kasi o ko mo se si vai inga ia ma fai da va ona ma mo tau futebol na tau estou no parlamento mas que é ao parlamento kasi ada na la na ban la na se au tu pole pau tu la pon ele me fai la ona pas tu la pon ya le ya que no me la pas tu la pon alem fai la na pas tu la pon eso fue malo ia o me número kasi no o tau lo na mas tau lo pa ma apel parlamento ona ole faction ole no tau pa on tiki pa to oi ma o te mo te fono ga mo ai pule ole pau tu la fono pa vai ai ma pa ta mo ina ku ole ana ele mo fai la va tiene ona fa alu pa per malo ma dia la ole mo fai e te tau ona fa la sala ale o mato ole tu la Adira. Ko ai tuni ele ai ma se ranga le tula to bi foi mai. Na le mo fa ke ele. Ole ala wa sa fa pena to wa nga mo mu ale ole aga ia. Ya le o aga ile la to. O ai tonu fast. Awale ka ko ai kwal mi le ka tiro ka ka mo mu si va nga ba i kai mu. Ia ali si va nga le o fu di pe ko sa mo mai. Ia le la ka vai ko i ia so. O fa sa ko va nga le el malo. Lingi ia ole aga la coca con ori vai no man to lo mo fa te el to te le to le ia tal to no al va to la itu le o la to fa ta el curia la coca no ese ala to va va e pa ki o curia se o le va ma va to la ia te no ai no o ni ngoa sa wala wala matolia le wa wa afala le ngole o le fasi de fa si de fai ngol pa ki o fa e si la fia la o fio ma le li fai pule ma lo a fa tai mo sa no nga matango fi a la wa uia mai tau ma le fa no longo ma titi lo fo ele ai ma se si o va nga le tau ia se nga ma wala ka o loko maa ma le wha mawalulunga mea ia whai. A o le whai luma o le mamalu o le atunu. O le sila atu le mamalu o le atunu i winga fia kangaka. Winga wha mawalulunga le whai mai le fono usu o le atunu. Ua kakaunga o e malolo uma. Kaonga ese ma le whalefongo ua le anga le whalefongo. O e whaalelei. Ai a fio aku le fio ngal kai sili mal kovae nga wha au au. Ai koe oi kua fai ngā pā loka leanga. Po ai a whai mai oi, o lako pā ki le un whale tonu. E o la la tau e whale le, ma o ese. Wale, e sa o ai le mala au ale koe inga fo i le o sa o ai ala ia la to. O ese wale angan ngofoa. O le mea tonu ale e mai kaua kuma le whaangoa ngoa i winga fia ka ngaka. E la halu wale ia whaapenge i whai ngā malo spulu ma le lima. Ai ka pua i lua fulu ma le sfulu ma le vālu. Wale lua fulu foi. I wale ko i eisa mea o iai.
Wow, wala ko umaya, wala ko solier ku la fongo. Le anga opango ka mea. Te doa le pisiri sa o la vai da o fianga le hero. O le mea ea, e le fia, e se fia me le tofi pale mia. O le mea ko ngwale nga. Ia, o le fia pale mia, me le watupu mai. Ia, tato woi tofinga. Wa la to talaia na fai de temin tu la e mai e fole chapipi. Ia pe fole nga mai o le fia, e se fia me le tofi pale mia. Ia ale wa ye o malama le tunu me tonu la le tangata o mbusu e se me tofi ale tofi pale mia. Ai mana o fa wa tofi pale mia e se awala e mana to la to ia. Le na mai le la fo le fon fitalai na te le dia ina se la fo e finale o le fa to tuina malo. E fa fen fa na to nga mea finale la o fiona le hero. E ale la tato se e disi tato mata upu a le wa umana tala no al to ina te le mata upu ia. não foi isso. Eu não foi nada para per malo. Ele me faz. Eu não vim lá. Esse chão, o na ia se me tudo vai a nem por isso olha. Não, esse não foi tão, esse está passando não ngam chão. O ele ficou no papel matou, a matou vai vai. Lá o matou vai o todo lá no tudo. O rule of law. Ele está lá no foi matou. Ele está no foi. Então foi se meteu. Lá mata muita tal. Mata mais tu no limite no o tá, momento que nós no caminho. Mas se tu não ele está nele o já. Olha sabe não. Ele faz tudo bom. Não lá. Ele foi no raio. Maneira. Então não faz. Esse está não faz fia mesmo, então faz ir vai só Neymar. Tem lá também. Esse não era na position. Não altala. Aí a moço olha então tela lá olha. A faian estou lá fora. E olha o ele, tu lá olha. Jangan tela lá olha, tu lá para pena. Olha o que tu fala com ele, olha o que tu fala com ele, foi meio lá. E tu lá fora não ia meio que matou. Orang vinga, ele matou a hora que ele mas kula fora com a capila. A hora que ele pe fai fo ele a maga o fai ale maga ola ko pe control ko pe ngala ko. Ale ko so inga ko ma ko nga ko. Ai dem fai lan fai fa pes fai malo. Ai ko langa yo le na tato le ko ko ya. Ele fai foi esse no molo. Bol matou vai fa fai. O ale la mo tal no matou. Mo ai ele me tal pena. Tá on fai. Le matou te mata. Aí ele vai mo te no fai. Aí. Ele acha que o tá aí. O ale foi o telefone foi na meio mano, ele fala muito. Ele foi uma patativa pé. O fanga aí papel para mim no Samoa. Ele foi na ale foi vai. Fai moni ia ana saunoanga ia saunoa so o ai ia sama vali tu la fono. Ale ana le me wale fati no i lol tu la fono tu langa le wa ia la tau pati. O tu la fono ama le me te tau o na fai pe a moni an saunoanga. Fa ka ape. Ko e o i kua le akungu. Ko e fa ka ape mea. Tato wa mene o tu le mai ese ma na ia mea. Ese ma ria mene to. O mene le ka ngo ko ya u ia male. Lo fa sta ya ile tua. Ilo fa ile tu langa lo fa tu ma lo tele le. Ese fa ma on le tu. Ma ria da. Ata ko ai. Le ko o ko mo sa valinga ka ko. Le mengi. Ele me ngata ile. Kaila e lua so tas Maria la tono ala o ye fa linga o avaku le fa ma nginga ali manu o le sifa pu lo fu longo lo makako le po tono ala wal kwala o ru ku longo fo fast ana ba velo tu ala tai o e mo le ai e don't have yo fa kai wali mo mi mako Maria la fa kai o bisa mako o la wali o fu longo mako era fa iro mako fon ako e yo nga ya misiri magu
Alto tele o mali ko fo o pele palota to ave le tunu o I lava fi mala ko ia o ila ko nga e so le ia ko lo ko le epa al matu ka mo si o me mala malo ave lo ia le finangaro le al matu ka to yo ila tunu ka ki o mo ni fa mo ni ma me ko mal ko yo ila ko fili mala tunu ka ma le pisa o ka ko o ai lava la fili mala tunu a o ko a ba ko ka a ba ko o fa tuna ia ni kari ai o ka le ngai ni o le mu para ko yo mu le ala ko o ko ngai le le me le te min Malia. e ma o ma tal o ke le fa le ko ngol malo o ko fo ile tunu ko fo ile ko ngol fili mala se venga ia man Mike. tu le tanto lunga na wa ia ma di ko ro ma tu ele o se na ngalo le auta si va pe kasi e ma ku va nga pongis alo wa le loto ma di sio ma tu Mike. fa le te fo ile tu al me la le ko ya ko le ko ko me o le poto no wale le nga ma di o se ka mi ho ile o tu Malia la. poto no wale le ko ko le ala e mafua nga faila tala le ia so uma ke mai la kana ole mafua faila kala le ole maliura tamtiti le e to e fango uma me ke pasa o mel Maria la. le ala u ka ko wa vai le la tatu wa vai el fata wa la o pa por ki pa nga ia ma tele a mele kasi man so ho le mengal mengi ke ia o fai le san no la cha este mo le ta mo fai so sa le me wa sui a fa kingo le fa msino me ngi la u ka mi lo na me le ko mo me Maria la. no minga la lo ko pe ar fe au le mai to e fo I le tu Malia la. mai le tu no kai ya lo ko ba ia Maria la. ele fa pe ia me ia mo yanga me o mai fa wale ala hoi nalea lea o ke talamoa ka mo kui e koe mai ele a makanga ma ele o le whaamasinonga me o lewa kong whai lewa kong whai lea ka kuma wa ai kong mili maka a koe i ngau wala au mata lea le whakanoanga lea a mulpola an losa ma le kiole o nisula Maria la. maka le ye mai whaarongolongo ia ia ngā mo o tau ke nga o whaarongolongo ole mea maho ele mea ni I telefon mai no ole tu sa le tele tonu ata ngata ni o le na bali westa mo diti Malia la ba. ale tele tonu I fa mai ole pungi e mi tale o leo ma fia me ya o ma ko sokan oka e tonu mo fa po sa ai mai le tu ma ho ko Malia la. pa pe mai ele ka le yushi kusa o ka filo ma le pere na sa fo ni no taki o pe o ma le pere o ver pu no o ti me ma la o ma pa wa o ma le pere pa oka solo amu o fa ma le pere o ka si ka paki ala mo ka ke lokwa ile misalo de Io. pale mia le ha ko la tala da so te ele ai e silima e fa fera mai o silima e mau ia fie me ma fa walo le fast ma le me o lo ku ma lo ila tu ilo mo se ma ai mo le va ma ko io la col fasa o ele la via pera mai ku la o ia ale la fa lo no ke ja ma ha lo fa lo so o ka ko o ka ngi o le ma ma di weta Malia la.
Ale fa mai wa mo ai la uni mo ko ko le ale ko fa mo ko lo o lu ke o fo ri ka ka mo iri o te mo ko ala ava ko ni la le o te fo le fi api la ta talo wa le o ke lo fa fi isi me ama ilu ma au mai ma kisi ko mo ko fa le ko mai ma ro mai ia ma la ko mo e ko o me o le ko wa isi me e ke avo i mo ko mo ri isi me ma ka walo ia ngaro sa me ma dia da ke ko fa wa mai ko mo ri o le ha o fa ka o ke mo ri nga fo e te tau la o ke e mo ia ri fai mai lo mo o implication ia nga ka langa i fai e ia ka wa ki so ava va lo mo ko Malia la. e kaunga koso ko mo famsingonga dia langa le o le wa kala ngoi i le famsingonga dia ia o le foi e mai ko kong ia ka wa ia e ka kaunga fai mo dia ngai e koso ku kong fa ali e longa mala le fa ali me de maro de tunu ngau fa ngongo lava mo ngau fa ngongo ma kwa e ser mata upu le nga ku di la ko e fiebe e ser mata upu wala langa mai pe e fodinga mai a ngai mai au tenu no fa ma fo fa ka ro fa ya oi fa ta ya ma ro de sa e ma ro de sa e ma ro ro ki a polori yo o la fa sala ole mata pu tele le ni le tu pe ko e fa ka apel pal benge pe le ma ka pu nga ai se ha me de wona langa mai ole mata pu e do fa fita le tu ni ba le fasa ma le fasa ole mata pu le vole ma fa na ru ma lo ole spu fuanga pe men na le tara no ai le ala mai nei fa pu mai pe fodinga mai wa nga ile mata pu le na sa no ai ya finale ya muri pola pi wa kam fai ka ia ku i de mta pu i ai ron nga ya ale lo wa dia de vai hero maron sa ya pe fa ka le tu eu ka ko tala non fa so ya chau ia o te le o te pole o se me alo o pai le tu le na ha fa ma lepi a ver ni me ko inga o mo kwa ma ya va la se mo ko pule al no ka ko va ai ke mi eu mai ma fai fa sno alo ke solo fa pe mai ona mo ko mo ria pa eu ka fu fa ye o le ka fa kan a pe o solo la se me o le ke ni fa le fa ya fu nga ma me fa ke o le fa pe fa le fu nga lu nga le o no ko lo fa okay, so le fa le nga am ka ga nga le lo mas gaming ska mas gaming ska ia marco mai kai palmia bo fai la como o ale fa pe mai era fa mai e le o ke ma fo o le mo fa we ia me mo nga va nga la se no la u ba la ko e o ese me wa lu ga ia la ko por que mala ko me fa ese ma va el ni me wa o ko le mai ma ia se nga malo mo ide de ya ole kasi da vaina ya ole wa ole tusi le na tawa wa le wo man tanu mai finale sa tauna be ese ya fa walo ono tu langa na ye le foi wa sa no ina tu langa le vo vinta to tar no ina ai al tusi le fa pe sa tau te mai tai palmia ona tali tusi de le umala to umala be tusi de ya an mele te ofo ai ia fiambe ole le tali mai o fiambe i menei ole mena le ole ala meta una fai tato kaunga avet famsingonga o lava o famsingonga na mai va ngali tonu ole afa wa ya le sol fa ba sol tu la fono ai fito so ai solo io la to manatu finale pe fo na mai ole umbia na toso ole umi finale fa se de tonu ele fai na fautuaina le lau fiona fai tu si vang fa fai fa tau lona anga i lo famsinonga
Ia, pe on tatou talo fa soa. Ia, ele fa pe o mano tatou vang fa fai ele fa pe fo ele matou tile vanga ia. Ai ore timing, ore timing talo fe ngai fa tino ni tau. Le tulang lelia. Ia, pe on tatou talo no. O lea o le whawhtai le tu, o lea uma lea men tatou whawhtai le solua. E o suinga malia lea vaenga. Ia, e whai vaenga. Tūnai, i e mātou ma tatou wawai po i le mea tara whengai, ma le taini whatino ai, ma le awala e whai ai. Hea ia te au ia, ua, a ngā fo i whatatia ma nawa ia sol niwa ia, o leo tatou maua isi vaenga fō, ma isi ma whaufonga fō. Whatino ai? Mai, a tātou te no sani tātou wawai o. Ko lāre ngā luenga e whai parni. A whai rola e leo whai isa ngā luenga. Ia, tālu whengai runa whai e tātou. Awa o ia le tō le luenga. O ia le ape sina whai ngā melne. O ia le tau o nā, whai sana fōwhanga i melne. Ala mea hole ia mātou. O le misa o. Ma kola kei mi pe o so no se pulu ala go foka ko e ke wa fa ngar pulu mita ala mea ia o so tato e leo se kei mi tar fe ngai ma ia sa o fa unga fa tato a o tato se va o le e no fa nei tato ala mea ia nei tato ala la te no Maadela. Malam. Ya, ale uma leva yasu, bertulang lu tulai mai. Ya. Lewa amata leva su. Ya, o mato e fono, o mato le foma. Papo, tilo, baba. Pa ame man tofo. Ele se está no me mata mo. Na. Ele yun, e tu fatas que na haleta. Eu não tô falando bem ele paro. E mo ia inga ko la fio e palo e le fio fai ala e lo che la ko la il meton a to telefono e fai ta fo ia la to mo fai puli wa ne e como que mo ya e sta wela to wa ai mai tu langa ni e me ta on fai wa o le soi me o la me la ko ko palo ka le o la ko ya ni fai Kulanga la ia le su wala le fu i. Ya me la no ia. Ta to ia. E me foi la to fina ngalo mo va hotel. Ina ia sa o al meta tu tanga ia. E to vola se le fa si non ngai fai nei maro tato. Maadela. E fu ile sa o le advice e fa to ngana mai man me nga ia tato fina. E fa pena foi la mele ku le mai. Sei mil nei. Awai te kusa pela no al malo. Ale ase se ko ko fa ku la foi e fai ngai role le fa ko ko ele loa a pe ale o waru fa pe ale ka kau al vele tau ala ele foi se la fo hole se le fa tu ina ele kai ni la ho ele se so o mela fai se va ganala o ngal fa to se va se tu po en ka o ko fe bo wai ma o fa pe o mangisi manis o fa ngo firo le fa tau no va ala la vola le ki ki ko ma to le tu fa tasio ma tu fa tai fai pu le tu fa tasio le termine wa le ma ko ka ofisi ma ko ki ku pe au ya la ut pe ko mo fa pe ya la pa loka a ka fa pa loka la u le ma pa loka ki mo ki au ki au mo ko ele ven ka ofisi ma ko le ku al mengi ai o ku fa kasir ke mingi fa tai le ma to va fa fai o ku fa kasir ke mingi e ama ko o le langa le la ngi ka ki o lai ia o le langa le ma le o le au mar po e mo le po ale ka au ese me la inquieris dis fai pu por que le me ka ki o la me va langa ka ki ri ia ne vai tau ia pe yang o karango ale ama tau te talo o luna so talo sang folia te o mai leva ia sta to vai talo ia tai
i se whaiunga tau on whai ia mo le file mu mo le anga i lumo le malo Samoa al me moni lava ia o mo kwa mo mia Samoa in kai ya lo fa mo mai lo fa foi manu Maria me moni ana teni o mo kwa kele pa ko mo le we Malo. Ya, pio matapu onga na sa fatatari ai le tunu. Ya, mese fala tu langa le na fatatano ai foi de te mai tai a mulpola no losa inu pokalame le ale fasa. Ya, langa le a fia ai lo fionga. Ya, pio le ala na tawa ya na on sidi pe o fa fonga le maru le tunu. Ya ne wa tadi tele o baenga. O tele o baenga le ia nei ya lo vai lumar fam snonga. Ai pe ia le media. Te tau ana mo dia fo ia le tamaita ia mulpola. Wa mene o le ai la to te lo le o tati e numar fam snonga. Ia le ala vai e fai mai lava. Ia te le noa po ali e pesidi e tu langa le o matua mafia fia le ami tonu le tu la mai la o fingon hiru. Ia Ole mele este ma wa le mea. O lo fa si miskale o le. Mo o lo ko songa o le ma fa ma o ngi ka melang ki o fa ka sa fa singo o lo ia. Ma le ke ma ka ngo ngi ka fa pea. Le me fai. O ke le fai fo se melanga. Fa pe nga mo me ka fa nga ma le nga ka o le vanga. Ma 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 fa nga ma no. Ma e pele ya ku ya fa walo. O fie me le fas iloa me mongen anga isia va ngoa e loka pe modia ya o le va fai e fa wala o vele me fanga ka fie me va pe e le ese malo se anga fa wala mo le palmia e ka o fie modia nga e ka le ese me pe for me le kupu ya la ut e le ese la malo se anga ka o fie e mi fa pe la le su nga o le o fa fie su ka o malo ai nga le Mo kwa fiu fa mari inga leo. Ele me pena lo moni ma. Ele ka ke lo ka ke karango ai ke lo ngame. E or ke mi e fiu leo so pasika. Pasika. O fa ko ese si finge volen ka volen ngo fa benga kaval. Ale o mga bella ko fa ko senga ye. O mo fa ko senga ye. E sa oli ye kaval. Ale ala na ka kong. Kanga kangi. Como é? O leva le que pese kupia. Fa se ngong. Ai se nga fai mo se kwa ko la fi. Ai se a. O fi mo mo. Ai se nga kolo la kurva misinon. Ai se a. Ai se nga mo mai se mi o ofisalo ia kamalea le fai fast, le out fast. Le fio ka e male fof kalai. E se nga mo mai kama pa kare o se mi. Ano ngo le mala ko lo mela la fi ai. O silinga. Ai se a. O mela nga. Ai se a patotu. Ale fa me su la mi ko ngole ka ku ngufo. Le ala o malepe la ko vai. E ala o malepe la ko vai. Ia se ilo ia. E ku wa ia o mengi. Ia e o malepe le ngi. Ai ole am kwa malepe le pe. É uma família. Mas ele pele ko ka fai ngaka. Olha mas le pele mingi. O mangi família não. Mo kwa male pele pe. Eu. Male pele pe. Eu. Nangai ko le forma ngo. Aka ko pa vai ke listen to. Anga sao ngi me ka ngi la ko fa un ali ke. Malia la. Anga ko po foi kai meu fenga malo fa un ali fa ko i me la. Ko fa ko i me la fa so ki ngoli si miska. Me ngo ia. Ko pa pui. E ko sa ma le mele fa so ki ngoli ska. Ma le mele fa ko sa fa so ki lo reputation. Io. Ya lo me wa ko fa so ka. Ko sa le. Ele se me le la pi ma mais. Ele se me Mo ele dei. Dai ko fa ko pese ka ka. Ko fa ko pese ka ka. Wa fa ko so ka ka.
walau faafia e kagaka o a'o o le kakafasio kagaka mau'aiga le u faafia kagaka ia o ma kuaka le ko'u o a'o gauki ai le sikamikiki a ko ke lo lua lai au mar kamihiki ke lo nganga po fela ia era mo ia lo ke lo nganga le e le nganga o sinimia sinimia o le la ku siro po la ku se ma ku le ngadi yo ale ngai ala se me le fai kau anga o lo leo e kau longa o leo e wa lei miska le kusida la ya mur polar kusida la ya la ku umar kus kau do leo nga o le merkus mor kau sing o le fide bu na ngai de longo maria ya ma ko pe o fa nga kusida wa ki dia nga o nga kali kongu kanga ka fa pe mai ya la ko ola wa ia fa kau fa longo e le kusi wa leva fo inga apia i lunga ole i upenga ka fa ilangi le kusi nga mai kai e pe ia le kusi fo dinga fa pe ia ka inong e ke wo ka sese fa pe e le ko manga o mia e ma ku o ka mai kiki nga ko kau kalangia le mali o ka mai kiki o nge ko kau kalangia le am ka ia ka ino Aya kia ula, a whai sa o upu i ar kusi, a wunga i koe kau karangia, lungo winga. O mga o mia, mai le kusi le ka vai la un? Pa wale mea le ngau keloa. Ole mo kua i morianga i moriai. E mo kua ngau ngala la komeneng fau mo ia kia. Malia la. Ngā kongwa. Sa au mai komisinga leo leo. E wha mangaku ho e kako. E le o molia i le oki o tu au. O le molianga o le whaunga. O le whaunga le pelo. O au ngā oki e tu au. O le molia. O le whaunga. E la uli mai la tau nei. O le pepelo. E kuai e kia o le oki skamhiki. O le au ngā koa ngā le whamesinonga me le whai. Kongwa. Le ma whai e whaua. O nga se fe mais se fez me fa pea. O pui se fez se a sala fa pea, mas o kula fo fa pea. A wa oi pa uia. E pa o ngo o pe mema fa wa. Mo e ma le se la me le la wa fionga wa la me fa o e sa no. Le foi la wa ali mai i le sa no nga moripola. Nga o aku leo e ka fia mai ia la uli i le so lo se ufa. Ai koe o mai leo e leo. Longo minga o makua sori kula fongo o lava o ngei mea uma. I o fea, a ngā saula se leo o se sika ngā kafo. E makingoa la mai ave. Alami wale ave ai. Ia. Ia lea. O lea kalkongu sa e fufsuna inga ia malpalmia. Makulang wake sa o rua taona ave. Ia. Ia i foi le va fero lo i lo ka ko nga ngor kirisi masi da so so ai. Mo ia la i le fai longa ko ka tu la ponu. Ia ai o skula nga papea. Ko ia vela vanoa. Ia i le vai nga. Ai sa le kaula ia nga sa mo ku pose me papea. Ia o le va ngo fo. Se fe ka fo se tato o tunu. O le la pela ko inga fo ngai leo. I lo ka ko ai tanto. Ia, ala ia le nganga ngai leo. Ia, por ka le ave fa ko kuang o le miska. Sa ia. Ia, le ngalen ko kuang ka sa o leo. O le aso la le. O le alo kai ro. E ka ngala ko le ko lo fisa leo. E ka kai mila, le aso le la sto. E le ko ko sa no. Ia le anku po ia. Ia le ko lo. Ke le mera u fa le vale. O ala nga se ia le fa le sa lo fa sa longa. Ele la lo langi mo ka pe ngai o manga ka ko fa ko te ves Malia lava. E o ka se fu la moria ia le ama le ngai mo mo nga ngai ka. Ia fa se ngai ka. Ma pu fu nga mai o le nga ngai leo. Ala sa fa leo la to fu va fa lo right. Va va. Ia ka ia hero fam ngingo me tu langa lea ma pe tu langa lea o mar po nei e mala lei o le fam snonga lea lauli o le fam snonga o faufonga na fai ia ma lato faufonga ia na fai le fai fam snonga le fai da sofa
Ale mele ma de mai ma lo si tangata nei. O le maliu tu au. Le la mai nei de tu si le kina o tu au. Le mai fodinga mai ai. E o le parembia. Po le alber wale mai se tali le parembia tu si le. Le na ma to si dingia nei. Le anu ala ngari tu si le a wale bana mai tu si le a le boku di lola audi de fa langa longo vinga o le faiva fo la audi i ma to wata tonunga. Il tu si le. Ada tu si dia. Ele oke le lo inga po ele ai ma se fai ar tu si dia. Ele modianga la uri de temi nei. Malato nei. Ole tu si le tinale pi tu si mai olantamba. Mana ta upu. Ole pe ta ma fai vinga le link mai fa tau le maliu tu au. Ale ai. Ole mele na fau va nga le moi. La to fau nga mena ia mamlama le tunu ia umal pone ia mamlama le tunu ese mea ia pe o tu langa na ia mamlama ama na mo fia fo va dar for vai aso o tau fale anga la to mele na fai fina le mul polano rocha o tau fale anga tau tai tau le leia mana tua o le man tau lo ngora mea ai tire lango iani na o io tangata ho le tire pulingi meu cara pelo mo cara fa valia se kuro au fai pe ale pe o mo watu man tu al ke miro na den sau ni pa election ai fai mai lo mal procala mer kam ki nga pio ska vole fa mai ye valia ai fai mai lo mal procala mer fa valia nga ma sa ma ku ta wo lo lunga ma ka o mo ngo ma me umai sa wo ko ma fa sa la ngala uli o inala fa makaido on fight case ni o aru moku lo ye mele lo va ku ele aila ele ngi me pelo me fe me ka ya la wa mo ko me nga ru nga me ka mi ki sa fa pe o au nga o ki es ka mi ki ko o pa ko wa va ko fa nga ya i miska ye ko o vai ku lo ele aila langa ra maki e malo ainga ai lese me va penku mo ma fu ai lo o walu lo fai lo mo lianga ka kan ma dia mo sa mo lia lauri yang u fai ka fa langa ke mo pe wa le fi ko mengi ma ila ko ma ma le o como morich o lingo o ya la ko ye lenga wa lo fa lo mo lianga ka ngai makalo ngang so mai lo men le o fa unga o pero mo ko fa sa ka malo sa e sa ka malo sa lo pe lo mar ko ya ya se tema ko lo se me ale nga ko lo mar ko ke pa sa uni pa lo ka hoi Nang le temitono ana le no pesiri tu ai i lau fioma. I le vinga tu langa le aina tano mai o lai fata tari le leo ini ngisi information about wa e de ka le no si sa out lava le no fofonga ina tu foi e mato mo ni maundi Australia le fata un mamena sa faila ya yungi le mena yungi yulai au kuso se tema fai nga palo kala kiki alia i mer melea nga toru le masina na o ya toru le masina dena fisilingi ai tau ofe lunga po kala me ina wa saule anga le ya se tema dena tali tau ofe pe amar toru masina le terminal va tu espole ai piki mai ya le afina le sambuet peila tu langana le mata mai ai na toi la ngan mata pule la ofe hero ia man to hoila ele ai mas ka ka ngoya sa mga pisa mai la makanga ngi me anga o maliu tu au lo filo kas ma dia ka pa o so ngi me sa mi lunga le o nga ko lo filo ko tonua yo ka ni ka ya emel ka ka le ngoya sa mo pelo ngi armali nga sa o sa mo ko no sipi ngalo ako ko ka le ban pa e hore le nga kalau mau dapat lama kan tu ni, angale saur kamu le sambil malang kamu ni mau. Ini masih me o mengi kulai mai. Nei masih me.
ai so po o sta ka man mo mau a ko ku fa ka se mai ka o mai ngo o miska le sa o mala uri pi lang lang a o mo kulia le o ka o mala ia le ko ki ya Samuel ku le man mo mau le ka o mala le nga o morianga le ma fu o ka longa me ma dia na e ai ma so kanga o kanga ka ngi mali o ku mo ile de wa o le fo le ro mali ku o ro fo kas ele lo disse de ka Samuel ai o lua filo ko sa ma me ke le fa fa le melia ka o mai ka ko uma ka ye ma dia na ole mo la le mo dia ya o ma leo me ngi a ka ngi leo por fa un le nga fa o Samuel uma la ko ngi ma dia o ya is kam kiki ele ai mo se me ele me so ka ngali okio o ele foi le fa po nga ok o fa un o pero le ma ko le ma ko ba uma ko sa sa mi lunga le ke ko nga ba ko kai ya la ya ko lu fa ka ka yo ko le po ya ko le video le la se si di mamai ale fa mo le ke o ka fa pui fa mai ya e ko le sa ona la kala nga malo yo lo mai ya la o ke po la ka wa uma la uri nga fa o le ya polisi me finale mole si la fia la vale au fa fonga be se la vale le mamaru le tunu de la to te fa no longo pe me ne po kalami o me mo mboa fa se fa tata no anga la vale fiona te sili me le fiona le hero ya le pule e lungo le moto sa movi inga le tua e ai tai mi e o itangata nei ka kipi ngai fa upunga finale ona sui do la ia le i mele fa pe mai o le ala lava na fai atu o le ala lava na me fa pena ia au ne to popole sa moa me tau mai au ne to popole o le pauler pokalame e mau umai lunga ia me umana patana roina e de ai fose pokalame e sona tranoa i muta ku e tranoa mele pe ia le tranoa ai o le minga lava matalanga mo le mana na ummo tato au to te popole e fiu lava lava ngale o e ka kipila to video ia e koe ka loka ia la tō pēa awe whamastonga. Nanga le mau tato video e wha mau aire whainga le whamatalanga me o manawa. Pea tō langana ia e whinare lei fo i mole mana ma le whanongolongo le lea tunu. Au tō te pole o le mau uma tato video. Nanga le o le mele mata te waa ai e lau whianga hero. E o kipi me sau whamatalanga whinale. Na mai lo le wha se e le tunu. O le la tō ngalwenga tele na le whainei. Pokalame o mai al whasa. Ai ngalo ya lato e koe loka ya lato te me avel famstonga langa baku uma video moto sa movi ngale tua e fa mau ni ai e o ka kipi e tan fatetai o ainu e se tala inu na fai ai o kipi mai mai ku la lo disi pro kalame e foringa mai ai wole anga ainu e fa pena uma me na fai la o fioma e o ka kipi mai foi nale ya ai fa ai fa ia na la feta la ia laudi fa mai o ma sa ma pupulo tino ia ngalo laudi o e mo o mali fasia fa nga mene o mali fasia ia na fa nga pepero o le mela de tauna fa sa o sa no nga laudi o le pupu ma sa no tino au ai ilo no tino e ele sin muli kar kai le sin muli la wo fianga le ia le hero ia bato sin muli ia le aso fa nganga le fliskia ma isa maili dena alen koe ku waskoingo o lo fa mai ese matono parmi o ai fa ka o le fliskia o ai fa ka o isa maili fai o tata ko Amo ia ka le fole. O mea sa uli tangata o iana. Paftai e ia uma foi le pisina matusenga. Ori el paftai. Ano faftai tere lava i la wafionga le superhero tato pokalame la wafionga le fai pule le ala le pule ia po la wafionga fo se pule ai matafeo tu puola tu au pepe le ala manua le ala le au noto rimoni ayafi
ia mo le tatou pokalame nei tu la le fiafi a le ia vatua se whaafitai o te poli atu fo i whaamalo lo on sa sa o le lei lava le saunoanga lea sa saunoa mai ai fo i stasi o tamā ia te au ia pe mai maue pe ana whaapea e vavea e le finangalo le ala le pule se ikari ia kuai ia le tautalanga ala uli le na whaapea mai ai wa masa e saelo na tino. Ia sa te tau ia le ala le pule na tu i lunga i tari atu a o woti o pepelo. Ia e whamalo ai tuai le on sa e o loo tapua i lava le mamalo le atunu. I susunga i whaafea ngai ngam whantua. Mai se o ta mama tua matina matua tupu mai o Samoa pa angan mo Samoa vi ingo le tua. O lo talong tapua i atu ma tala sia fo i la wafionga. Tu sai manei tua inga o lo tua ina i po i oe. I o le fo i sa e sau noa mai aso taluai. Ia whaatari atu na i o tamai o live ai o mai u whaifusu anga makamaiki wa lau fo i lo fasi o tangata. Ia e le mama mai le mani e fo i mai le whaalongo nai o walo ia mes fo i o ainga. Ia e malo lava le onasai ale o tātou baba ai. Lea lava ua wavala mai ata o mea moni ma le whaamaoni. Ia e iai lava le taimi e o lea lava le tuai. A iai lava le taimi e ilo ai. Le tangata moni sa maliwa i fo i sia alo le atunu. Ia ua tangi mai ala lo na awa. Tangi mai le tunga mau palpala no na toto. Ia po ai na fia ai nei alo le atunu. Ia o whaamalo na e matu lo on sai la wafionga le li whaipule. Ia ai mori atu whaafitai mo tatou mafutanga. Tawia ina ia ngan leile atua ma wapea lo malosi. Ia mai se fo i lo tu mau pea i o winga anga le leima le alofa i so stangata. Ia e sanga vi ia i lava le atua i me te lua whaia ma le fionga faltua. Ma ua fo i o whina ngalo le lei ia a wale usui o le tatou fono vai aso. Anga fua nei, ia o tae au ni matau aso malolo. O ingo le aso kolegi kai au. Ia ma tapua i atu le fontanga. A ia manuia fo i whainga malolonga nei po le fionga faltua. Ia Sharon mano fualo. Tatou toi whenua ia i fo i le leva yaso. Lo fatu ia Sharon. Io whanau noa tina o le ai ngai. Ia o tāpena hoi tai atu e fo i sea ma whanau. Ia sila ia mea whapene iwa. Ia lena u tō whaafonga mai lau launga lena whai. Ia lea kali mangi ngore malo le meo le. Oka ele po longa o mako ulu valele le wengi. Pases. E lea kai lea. Le mea le whengi sila mauskari. Le visa le wasi i maurunga. E lea i se kalaka koe whai. Lea lea whai kula ukala whakusa. Whai le o lima se rau le visa. E aluka kai New Zealand. A whaila e varsu wafe sa moe e whiroa i New Zealand kausanga. Mauma, i visa ia. Whasu milionga kupe i New Zealand mau. Hea maku, a whaila o vakur varus furu. Uma koka kai whiroa i le vangi i e kongungi i rua. I ora kai lua sena wafe isi kausanga. Maria la. Au ngale koe kongi umaka kau kupe ame i New Zealand so soangi mai e. Kai mese alofa. Almesa i yasu. Sai mon multiple entry. Mo hol fa e kon ko sanga yo nga. Iyo e. Ele was single entry ya. Lo nga fa kon nga ko sanga. Fa kon nga kon ina limo sera kala. Ole mo ka ma le bu fa ya ka ko pega ko sa ko. A fe ka fa nga pa anga me. Ila e ka ngi ai. E singa lo nga maru fa. Maria la. singa ven Se me yo ya uskadi. Wa ku fa kaska ko ma ko uia Asia ma ko nga le Middle East ma ko ele kele ka fa lave fa ko fa lave mai e ku fa ka se mo sa to ta mai tu no sa mo nga lu se la wa me ko sitting ale mai ni sida mo ska de ngi mai fu ele ko ngi visa ko ka ho la nga chat ko visa mai ni mo se la ka la ngi sila se vai na pele le Afrika ko le fa o le so sangi ai ia ke o ko mga kayo mai fo le mai ia ko u fa lo ku pe ma so sangi ka mai al ko ka ko he ma wa ia le le a fe ke alu le e nga pa le ia ko sangi
la makanga o fa un kausanga ko pala ko ati nai mai ala fa kanga mo fu mea ngai sa ka makula kuskupi ele ka ko nguye ala lo le ia ka ku lo la masa mo ku ngofu o ya inga makula nga fa pe e sel ma wa ona mea na le ele ka mo fa sa ka ko malo i ka ka ni pa le lo fa fa mo ku i fa mai e pa le mo sa ma Maliela. se la mo ku fo ko la langi le fa ka nga sa mo o ia e le gi vise mo mia ke mga kuwan mo ka bidonga e Europa malau konga kemi o pule na vale ka kero fala i au konga ke le ko ele ka li ko passport bo nga ro ko fru ala ko alu ke le ko pa la langi ka li passport sa mo le mo mingi visa ai o ngi passport ka ya ni sina mauskaria ele karia ese ma ka ale ko vai ni yu kala fa solo ko ka asa mai karia se amangi e falangi o ele ko ka pasa o passport o isau ne mo mita nga me o ko ka Europa sta mo pa pega ka ko nei pasifika mai ka mai ku se va ya sa bonga lu se la ku afika e ko ngo fu ngali karanga ka po ni do ala ngo fu masamo ali la fa te ko ka ko na fawa sa no hero ana me wole fai singa vengan malo na me wole fai singa vengan malo e simbe ta fia ale ko wale fongo o bilateral talks Richmond fongo ali va ko kai kasi kai duka a como sila mauskali o meange e ka ave fa mo meange ya o mela ngale ka ko ke ara ko la kala ngol o tu langa le wingi ia pela mai fa ko pasa se yo se fa le nga ko fa pa ko o la so lulu e ma ko kai ma ko ngofu nga yaso se o la so ngo e ma ko ma ko pa se fo e ko rua fe kala nga ko yi so ye pa se ko rua fe e har suinga o ma ko pa se mo o vai lo ko nga pe ka e ko e ko ke ya kai vera le ko ape ki mangi sila o ko le fiti e wi sa vola ele ya ida ele va le fiti e wi sa ko la unga lu mo le sila va pe aki pi ai ga yo ki ga ko samo ya ile ya e mo le ko le fa kai kele ya te orua e ma se fo ia le pa ia o le tato maftanga fa fo mai ia ko ka po inga le o ma ko tar sanga ia a o fai va pea ia le malo ma le tunu ia le fenga malo ni vai tau ia ele ai ele fa pea tato tele masalo ese me fa petu una tato ta de tonua e ia fa fenga ta maru tau tu le mai ia ele se fa ia foi la tato a tato te talo pe il file mole tu ma lan ta ingai e tai mai matou nei ia a waso tato watu sa moa o se atu no ma wa e la mona tu le mai tono il pasifika ma va do poi marcelo atu no la lang ia iro no tu langa iro na ti nai ia mona tangata ia mona tu no tu le la vai e pita ia o meu tu le mai ia la ngona fa no no ia e tato tau fai talo wa ima fo ango me uma ia leo tu le mai i swing of nga malo ia vai foi le tunu o al mele na pese e swing ia le la uva ia swing ia leo mai le tu swing ia ala tatu tal fai talo wa pena tatu tal no ala vai achar mal me tu foi Maria la o te ia tatu wa vai pola se me tu le mal vai acho alô e fa mo tu lava mo tatu nga lu e tatu atase tatu tar sanga e tu o no ina le tu o tatu o tu Maria e nga fa vai papa o tatu te le ula gia le Maria fa nga no so fa tatu te alo ai
Pi o me le tal fe ngai. Fa ngaro suafa mo tato le lei. Ai le moni fa mauni. Upu tato te tau tala ma mea tato te faia. Ia. Ai fa fa. Tu la mo fa. Tata si mai fo mo pia pi tato fa ka no fa manuia le tu tato por kalam. Fa sina ma lo fio ngale. Ai no urta mai mo ta ma sola taria mai. Ma tato o nanga. Ta ua ko tato o nanga. Ai la. Le tato vai o ti ai lai tu. Ia o ese tu le si tu, ese ku le si ku. La o fai ka si va ka lo le si va. Ah. Ala na tu ma wan mo to sa mo a. No le tu. Ele me sa wela mata. Ia o tu langa le. Ai la hona pa pa sai mo nang fia. Ele ngale au le tu se me to tele. E au me fa. Ia ai mo ni tele ni fiafi. Ia amanei vai aso o rumanai ia na faiva mo ni tuti. Ia la tato filo i pea mtala no ia le tua. To faso i pua. So i foi ia la fionga le li fai pule. So mal fitu minute ua te ai nei le tu la iva i sini au se talia. Tato por kalame nai nei ia fiafi. Mo li fo i fa malo mal fa tai. Le mafuta mai fo i a o fata tanoa mai tato hero. Ia wa fo i nei tato to FCD o lo ofi FCD ngi ai. Tole foi se me toi fi sau no de la fa mo pokala. Ya o de tawata. Ya o menang kawaka. O fa me nele hero finale ya o le ala wa to fa va yasu mon meu tup. Ya le mela wa tup terminei. Ya le wa nei media fasa o pongi laudi. A fera media e o da fia me. O le tato va ai le tu langa le nei. Ya, emana ia foi se eu foi fia mesmo lá tu vai enga mo moldeanga bede sei te sit. Eu terminei. Ia as comida de lei vinda le mas finale te e tu pepelo lá uli mal lá tu vai enga le fai auto. E dai o me mo ia na. Te kai ninguém wa kau ko e fo i kua e o fai ngā pānoka. O e ko e o i kua o la tau la wa ku e pi kut. Ia e ngaka ngai no. Au la tu ma lava media va enga ia. O fasa. O lea la wo ne suru lima fie me ma la to minsta. Ai aru la uri ma ave ia la uri kaudia. Ia me la watu punei. Wa aru fie me ma ave tamiti poto. Ai aru la uri ave tamiti tau whare tonu. A lea la wo ne tato media fasa. O longa lango tamiti tau whare tonu ma fawhau. Ma le ni manatu. Ia ai kuka miki poko. O me la ele tu le ata o le tu o fulano uri. O ki fai ngoi ngale o fulano uri. Ia tau tu na mato. Ia olo vai sko mi de lei fatu tu ina. E mai ele sai to story o to wa terminei. Na o pepelo ale fasa mala uri le la fai. Ai le sto deu. Ia mena sa fai atu ai. Ia lo mo me terminei. Ia mo pala ai mo simbi de o ia fiembe. Aja. Vai olo e fiembe ai pi. Pe o tu langa nei. Ia malo fo i le fionga ia sula le mafuta mai, vai ka puai mai, ia malo lava sula Daisy tonga tuki ia whamanuia lava le atua i whenga malo longa nei po, mes fo i le whaletua ia vi la wana tupa i ta ala whaftai ia vi ki ofu ki le koi moe sori moe kama ki au. Lisi mea inu. Te di ropo tau te sesi tato vai ngai sa moe a lauri. Le toi rua aso i te toi nei. E mo mi ai lana sau i lon tūlanga whena le ainu. Nanga o mene, me o mawhatu la whono ina. E le se mea tau tala foto le fuairi e velu matu la whono. A whapela to te whamalua tu la whono i Samoa. E whamalu tu la whono i Australia. Ia la solofu varu le o mai le whate tali. Ia la solofu rono nei. La solofu fitu taia. La solofu varu loa le asolua. Ia a o tu roa le na. Ia ale a whaafonga mai fo i le sunga lauri. Ia poleari si langa e le tu mama ina mene ia. Whapea lauri ai le mauai ia au ton mai pea. E le ngaka whapea lauri o Samoa nei o Lau sunga pai pule. O Australia nei i tini mawhaina e mero wha Samoa na e whai e atunu nei Ia le ova ma le ova le oso le ulu o le whewheke ma le au mai ai Australia. Ia nara ua whaanga Australia au ton mai pea. Ia nara so whanonga mai le kango a ton mai pea yo. E se anga mea kuluku lai whai Samoa e se Australia.
Entrali ia malo lava tapua I mai ate oto uma atal tonu ma to oto stusi lungo apio folinga fa tai ma futa mai fa manuia le atua I to fanga nei po fanga malolonga nei po mes fo ia lungo le tato YouTube to fa ia lapa kodisi le ota le fa to fa mai ia manuia lava fa tai lava lapa ia po watali umai fanga malanga kodisi le ota ia male tausi ia lava le atua lunga le tato YouTube ia fa manuia fo ile atua I fanga malolonga nei po ia inisi o mafuta mai tono fa fanga nuenga pui o tau ia au le atua Whainga tāo ngā ruenga, me se lava le au ave pasi, au ave loni, upa, taxi. O ha uma ia ta vale o lo fa foi le maro le atunu, ui mai se lava le ave pasi pasi la popoa fo ie ave pasi la popoa fo ie pasi la popoa fo ie Australia le fe ave ie la kulisi. Ia le la ie le fitalenga ia nga fo pula salua telemos, ia manuia la vanga ruenga. Ia fa manuia fo ile atua I whainga malolonga le mamalo le atunu ia au na le atua mfalitua me se fo I o tamama tina matua tupu mai o Samoa manuia lava whainga malolonga nei po ia maua fo I se aso malolo fia ile aso atai au ia fa umai fo I nisi whaiva manisi tiute ia mata fai o se fo abito ia le matala noa tu lava ia te oe ia whamanuia lava le atua alolonga nei po timu au wa atito I me se oto uma lava ia ai fa soifua ia Samoa ai ai fo I se tala ua le tautamali I Samoa I lau whaafonga anga nei po le mauta Samoa vi ingo le atua malana o nanga le fionga le tapau whaasina mai se lava lo tangata ia e talo atu I le tofa mangalonga I le tofa fa tupu mal tofa fa tamali mangalo ai le au nanga mo Samoa vi ingo le atua ai manuia le po fa soifua ia Samoa